Ɛtɛmɛ ɛ te diɔ̱ɔ̱n. I̱ yɔ bia lat kun ku tit bia ku ruac lɛ wunu. Ko ca lath ɔ la ca lath kä ŋa̱t ca lath kä media. Yeah. Ɛ ruac lɛ wuni. Ɛn ɛ banɛ dɔlan banɛ tɔk. Cɛ gɔaa wal nɛmɛ ɛn ɛ cäŋ kä ŋuan kä pay ŋuan, right? Yeah. Nɛmɛ appointment kä kɔn. Ca kɔn lo̱k ɛ dhɔl ci ben päk cäŋ ɛ dan kɛ Saturday ci wä. Ti go̱r ɣöö dee question dee answer question mi ci kɛn thiec. Kɛ kui̱ ji̱ käny ɛn ɣöö ji̱ käny ɛŋu mi tekɛ jɔr jɛn kul tekɛ title te nhiam. Nhial title cɛ lar ɣöö nɛnɛ, what make the ji̱ käny keep apart from each other and why? Because there is no room to continue writing thing. That question is enough, but everything bɛ cover. Ɛ jɛn mi naan ti thi̱n. Ɛ question mi gɔaa ɣöö ŋu mi keep, ŋu mi jak ji̱ käny kä ɣöö bikɛ te gööli. Ram mi dan ɛ bä kɛ question ɛ gat mi cɔal James Tut. Tëëkɛ Europe kɛɛl kɛ yɛn thɔŋ mɔ. Cɛ go̱r ɣöö jɛn ni cɛ kɔn go̱r kɛ kɔn gua̱th mi bäär la kɔn jek ɛ ril na. Mëë cɛ ben kɛ Saturday dan cɛ bɛ lar ɣöö gat bol ɛn go̱o̱r yɛ. Kä gat diɛ jɔɔr duundɛ ɣän ɛ cɛ bi lɛ päl walɛ bä lar. Ca cu welcome ca jɔɔr ni gɔaa ni bi lat cɛ cu lat cɛ lar min go̱o̱r ɛ bä lat te bi kɔn ɛŋu mi jak naath kä ja bia te go̱o̱l kɔn ji̱ käny gua̱nh diaal. Kä dhor kɔkiɛn mat kɛ te Lɔw kɛɛl, te ji̱ Pangak tekɛ kɛɛl, te nɛy ti la cual kɛ ji̱ Bentiu bä tekɛ kɛɛl. I̱ yɔm wa duɔ̱ɔ̱r wä da̱a̱k ba da̱a̱k kä Märkäni. And then kɔn wanɛ mɛ ba kɔn ben cɔl i̱ Gaa-jiök Gaa-jaak la ɣöö la kɔn rɛ̈t kɛ däär. Kä dhor kɔkiɛn ca kɛ cikɛ raar rɛy däär. Mi wa duɔ̱ɔ̱r mɛ wä nööŋ banɛ ben ba go̱o̱r ba da̱a̱k bi Gaa-jaak duɔ̱ɔ̱r thop ba Gaa-jiök duɔ̱ɔ̱r thop bi kulɛ wä la gua̱th da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ bi̱i̱ kɛɛl ci rɛm mi te kɔn kɛ buɔk ni da̱ŋ rɛw. Kä nɛy ti kɔkiɛn tekɛ buɔk kɛl kɛl kɛɛl kɛ kui̱c mɔ. Go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bia lar mɔ guiy ɛn. Cä ku jiök tɔ̱ ci nɛy bi luɔ̱k go̱o̱r ba kɔ lar kɛ wä gat ka̱ny jɔɔr ni bi gat bikɛ ben bi wɔk ben banɛ mɛ banɛ lath kä ɣöl. Mi wee wa juɔk bi cien juɔk kɔn na ruac thi̱nɛ. Ba ruac ɛmɔ ba ben clarify kä ji̱. And then kɛ kɔr inɛ di nyin ŋuan cikɛ cu ben bä cu contribute bä kɛ lar ti kɔn ɛ guic kɛn kɛ. Ɛn jɛn ɔ tämɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn raan ni ŋäc kɔn ŋäc ri̱w raan diaal ɛn nɛmɛ question ca thiec kɛ kɔn ji̱ käny te kɔn gööli. Ciɛ jɛn ɣöö ci na bä raar mäni ri cieŋ ni thɔŋ mɔ. Te nɛy tekɛ ta̱a̱diɛn. Rɛw de cikɛ thiec ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mi la Gaa-jiök cɔal kɛ ji̱ käny kɔn banɛ cɔl Gaa-jaak. Kä kɔn diaal kɛ min ŋa̱ckɛ thi̱n kɔn ji̱ käny. Okay, mi jɛ nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ kɔn dee nɛ min guic kɔn dee nɛ guic mi nhɔakä ni kɔn ba na cɔl Gaa-jaak ŋa̱t i̱ gaat ki̱i̱r kä dee kɔn cɔl gaat ki̱i̱r. Kä nhɔakä ni dee kɔn cɔl ji̱ käny, dee kɔn cɔl ji̱ käny. Kɛ answer cɛ kam cɛ jiɔ jɛn thil mi dee cɔl kɔn gaat ki̱i̱r kɛ gaat ki̱i̱r puɔ̱nydiɛn cɛ ta̱a̱diɛn kɛ tuɔɔk kiɛ kɛ paak. Dee cɔl gaat ŋa, gaat ŋa kä kɔn ni wan mɛ. For example, ni jiɔ mi cɔal kɛ dee gaat kɛ ji̱ dhɔaar cɔal kɛ gaat Bol. Kä jɛn ciötdan kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la cɔal kɛ gaat ŋak. And then dhɔr in kual cɔl pet, in kual cɔl pet in cɔal kɛ ba kɔ cɔl ciɛ man ŋak kɛ ciɛ man ŋak. Emi ala group. Ciötda ji̱ käny ciɛ ciöt mi jiääk. Kä ri̱th in na lar yɛn kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca na dee cɔl ji̱ kä cä jiö ciɛ tuk dee kɛ li̱eŋ dee wal. Ca kɔ lat kɔn gaat dan jɔk ti ŋuɔth tha̱a̱ŋ kɛn jɔ̱ɔ̱r ca kɔ ruac ti nɛy kɛ ko̱l i̱ ruac kɛ nɛy cä kɛ kam example kä can kä but la cɔl i̱ thar jiath ci ga̱a̱c. Ɣöö thar jiath ci ruac kɛ nɛy can Kä cakɛ ruac bä diɛ dɔ̱ŋ i̱ ruac kɛn wa kɔk ka̱n kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Laarɛ jɛ wä nɛnɛ kɔn cua nɛy cua lɛ ji̱ käny kɔn ci nɛy ji̱ käny. And then mëë cɛ laarɛ cɛ thiec kä kui̱ la ŋa̱a̱ni ko jɛn. Nɔmɔ la liɛŋ ni ka di̱t kä cua lɛ wä nyɔk mi la liɛŋ jɛ kä dimɛ lɛ wä Gaa-jaak. La kä rua käp kɛ ni kɛ gaat ki̱i̱r ala wä cɛ cu ŋic bä. Kä nɛy ni kɔ̱kiɛn mi cɔl Gaa-jaak mi ci liŋ ram ɣöö tëëkɛ ram mi ruac. Ro̱l gan ki̱i̱r kiɛ ruacɛ ro̱l lɔɔkä mi ca wee gaat ki̱i̱r cɛ lot i̱ Gaa-jiök lot i̱ Gaa-jaak. Kɔn ji̱ käny, kɔn ji̱ käny lat jɔ̱ɔ̱r cual inɛ wut mi la cual ŋa̱t ti kɔn ji̱ käny Gaa-jiök ti ba kɔn cɔl kɔn ji̱ käny. Ba nɛy ti cɔl nɛnɛ kɛ gaat ki̱i̱r. So ca wecdan ca da̱a̱k already. Kɛ dääk mi dɔ̱ŋ ka̱n lat kä kuec kɛ jɛ. Then mëë ci ruac mɔ mëë ci kɛ lar cɛ jiö jɛn in cu da ji̱ ka̱ny ɛ guayɛ bä gua̱ndɔɔŋ thi̱n mëëdan. Gua̱ndɔɔŋ mëë bee la ɣöö tëë rɛy kër bee kui̱ ca̱ŋ. Cɛ wä kɛl, cɛ wä kɛ interpretation ni kɔ̱kiɛn ciek bä kui̱ ɛn lo̱k. Ko mi lo̱k kɛn ciöt ji̱ käny kɛ jɛ ɛ number 2. Number 1 a kuay cäŋ. Number 2, wanɛ nɛ jɛn puɔ̱ny nɛ jiök mëëdan mëë cɛ di̱t. I̱ tëëk ruaadɛ mi ca dɛn ɛ gua̱ndɔɔŋ ɛ närɛ. Mëë cɛ di̱t cuɛ wä luɔc cuɛ yaŋ cuɛ wä käny cuɛ yaŋ wä gɔny. Kɛ gɔny ni kɛ käny ni. Ko mëëdan thilɛ wä go̱o̱ny ci na go̱o̱ny ni ka la kany ni duɔ̱ɔ̱r. So wa cɛ wä go̱o̱ny cɛ wä kä kany cɛ yaŋ wä cɛ wä thiec. Cɛ jiök gua̱ndɔɔŋ gua gatdä ci wä ci yaŋ mɛ ci thiec kɛ yɛn ba wä cɔl ji̱ käny. Nɛmɛ kɛ la reason kä dhol Gaa-jaak diaal mäni di̱t kiɛn mi lo̱k kɛnɛ. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi da̱a̱n lo̱k kɛnɛ mi lo̱k thieekä kä Gaa-guɔ̱ŋ kɛ wut i̱ wä cɔl Gaa-jaak. Kɛ thääk wut mi la cɔl i̱ Kun Ki̱i̱r. Nɔmɔ kä Kun Ki̱i̱r jɛn ɛ gat mi tɔt mi guur thiäŋ. Nɔmɔ cɛ gɔaa, it doesn't make sense. So wanɛ mɛ kɛn kɔn ca nɛy dee wä cɔl ko jiök gat mi tɔt kä gat ciek tɔt. Wanɛ nɛmɛ mi ci jiök mi cɛ yaŋ kɛ wä gɔny. Ca wä ka̱m yaŋ mɔ kä ca kɔn cu cɔl kɛ jɛ ɛ kɔn ci nɛ gaa ci nɛ ji̱ käny kɛ ɣöö yaŋ mɔ yaŋ jiök kɛ. Thilɛ thiäŋ thi̱n kä thilɛ wut mi la cɔal kɛ Kun Ki̱i̱r thi̱n. Ɛnɔ. And then at that point mɔ cä dismiss kä ci la jal lo̱k ni yal ni jiök nɔmɔ ci thuɔ̱k ɛ kac thilɛ yaŋ mi ca gɔny kɛ ɣöö mi nhiamdiɛn. Wut mɛ cɔl i̱ jiök Ki̱i̱r ɛ gat mi tɔt. Ram mëë dan ɛ rɔm kɛ kɛnɛ däman ni nyaŋ rɔm kɛ thiäŋ Ki̱i̱r. Jɛ ram mëë ci kulɛ duɔth kä wi̱i̱ gɔal kɛ ci gua̱ndiɛn ci li̱w kä thiäŋ puɔ̱nyni jɛ ram mëë dam nyaŋ. Mi luni ɣöö bi gat i̱ cop in gua̱a̱mɔ te gur yɔl i̱ thiäŋ tëëk te thi̱n. Nɔmɔ ɛ make up ciɛ thuɔ̱k. Min dɔ̱diɛn cäŋ i̱ da̱a̱k ɣɔ̱k mëëdan. Ɣɔ̱k mëë da̱a̱k kɛ kɛ ram mëëdan nɛy tëë ca dak ɛ jɛn jiök kɛnɛ wut la cɔalɛ ku la wal ni diɛn ni jiɛɛŋ. Mɛ ba jiɛɛŋ kulɛ ben moc kɛ ɣɔ̱k ɛ kun ba kulɛ ka̱m thäny jak. Bɛ kulɛ wä kuɛn. Ba thäny jak kulɛ näk ba na kulɛ cɔl kɛ jɛ kɔn ba kɔn cɔl Gaa-jaak. Kɛ kui̱c mɔ thilɛ mi ciet nɔmɔ. Lot do̱r ram mi lät mɔ moc ni kɔn kɛ riɛk thilɛ yaŋ mi ca gɔny jiök. Kä gua̱ndɔɔŋni kɛ jiök kuɛ thilɛ yaŋ mi dee dɛn bä. Ki̱i̱r dhaadu puɔ̱nyni ki̱i̱r cak thilɛ jɛn yaŋ. Kɛ ɣöö kɛn män kɛ da̱ŋ ti la ka̱m ɣän ni jɛ kɛ tet kɛ ɣöö nyuɔɔr kɛ ni jɛ. Ɛ gua̱n ɛ ŋa̱t ɛ gatdi. Derɛ yaŋ kulɛ jiäkni yaŋ naan dee kulɛ ka̱mɛ. Thilɛ jɛ nɔmɔ jɛn ɛ make up ni jɛn. Nɔmɔ ca number 2, number ŋuandiɛn kä ciötda ji̱ käny. Lar tha̱a̱ŋ nɛ dhɛ ki̱i̱r ɛ ɣöö mëë ca kak rɛy kër. Käny dee raar rɛy kër ca yɔ cɔl ɛ käny, käny raar rɛy kër. Nɛmɛ käny dee raar thar ca̱ŋ kui̱ ca̱ŋ, nɛmɛ käny dee raar rɛy kër, nɛmɛ käny yaŋ. In käny kɛ, and then ci gatdädiɛn, ci dholädiɛn cɛ bi riet pan bä. Cɛ dɔ̱diɛn jɔk lo̱k ala number diɔt, number in ŋuandiɛn. Ɛ jɛn number ŋuandiɛn jɛn mëëdan kuak tëë kɔn i̱ ku la kuak gua̱n di̱t ni ki̱i̱r. Ca kä tɔ̱ dhɔr duany ku jɛn ram mëëdan i̱ lɔ ki̱i̱r lɔ li̱w tëë dɛrɛ. Mëë ca kä tɔ̱ dhɔr duany cɛ thia̱k kä ɣöö ba kuak tɔ̱ ba kä da̱a̱k. Ci gaat da̱ŋ rɛw cikɛ kɔm lan ɣöö kuak ba kɛ da̱a̱k. Ci nääri yɛn kɛ jiök i̱ ba kɛ da̱a̱k, but ŋot gua̱a̱th tɔt liep kɛ mi tɔt bä ben bä la̱r yɛ. Wa nyaŋ ci decision ka̱n. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ kuak ban kɛ kual, cɛ thiek kɔ jiök kuak ban kɛ kual. Kɛ kuak wa kɔ da̱a̱k kɛ dääk kɛ bɔth mi ban jek thi̱n. I̱ wa cɛ cu lar in dho̱l mɔ nɛnɛ cua kuak cua cu kual, mëë ca kuak kual. Cu ciöt bä cu yup bä nɛnɛ ɣöö nɛnɛ ba yi cɔl i̱ ji̱ käny ko cia kuak kur cia kɛ ben käny kä cia kɛ naŋ yɛn gaat nyiëëdi. And then wa i̱ kual kɛ kuak thi̱n, wa thilɛ jiök thi̱n kä thilɛ kun thi̱n. Nɔmɔ jɛn ɛ ŋa̱t ɛ jɔc tɔr, thilɛ ŋa̱t, thilɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t, thilɛ puɔ̱ny, thilɛ thuɔ̱k, thilɛ rɛy thuɔ̱k duundɛ ɣöö history mi ci gua̱a̱th dee bär, thilɛ ram mi gaakɛ kä tin lat kɛ bi thuɔ̱k bɛ lɛ ŋäc wä jɔc. Kiɛ bi ram rɔ moc kɛ thuɔ̱k dee mi guicɛ. And then kɛ kɔrɛ kɛ the last point kä Kiir kä bär ji̱ni kɛ da̱ŋ diɔ̱k, da̱ŋ ŋuan kiɛ dhiec. Wa jɛn Kiir ɣöö ba cɔl ji̱ käny mëëdan maybe dee wec. Cärɛ ram mi ci käny wi̱c kɛ ciök kɛ da̱ŋ rɛw. Wa Kiir cɛ käny wi̱c kɛ ciök da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö cuɛ ben, cua kam nyal, cuɛ Nyakuini cuɛ näk. Cua nyɔk kɛ käm Nyabor, cuɛ Nyabor nyɔk kɛ näk. Then wan mɛ ca cɔl gaari jur mɛ cɛ käny wi̱c kɛ ciök kɛ da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö cɛ nyier cɛ kɛ ben näk, cɛ nyier ɛ kol tëë kam yɛ la män kɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn bär ji̱ ni tin kɔn tin tekä Kiir tin lat kɛ nɛy di gööl. So cɛ ku jiön ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ ka thin bat mɛ cɛ lat ciɛ thuɔ̱k. Nɔmɔ jɛ ri̱th ɛn dan min la min lo̱k jɛ gaat ciɛ gua̱n dan ɛ wä cakɔ bi cɔl ji̱ käny ŋäcɛ. Cɛ ku jiön ji̱ käny min dan lut ji̱ käny ɛ ciöt dan kɔn ji̱ käny ɛ la wä ciöt section ɛ, I mean ciöt clan kä kɔn. Mat kɔn diaal ɛn jur ko te mi cɔl kɔn rɔ gaat Kiir. Rɛydan tëëkɛ jur ti ŋuan, rɛydan tëëkɛ ɣaak ti ŋuan, rɛydan ɛ ji̱ gɛy ti ŋuan. Ala wä thuk tueli nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te dhori kɔn ŋuan kɛ tiam wä ni gaat Kiir pa̱nykiɛn. Kä ɛn thok duëël mi te kɔn thi̱n. Nɛy ti cien tɔ̱rɔ mi wa bo na rɔ cɔl gaat Kiir kɛn bi kula ŋa̱a̱ni. Kɛ cikɛ gaat Kiir. Bat kɛ ji̱ käny. Ciöt a ji̱ käny a mat kɛ mäni thɔl kɔn, mäni juac kɔn, a mäni jɛn kɔn. Bat jɛn kɔn te kɔn rɛydiɛn cikɛ gaat Kiir kɛn. Kä thɔl kɔn kɛ mäni rɛc kɔn, mäni pi̱i̱r kɔn cikɛ nyin Kiir. Kɛ nyin Kuɔth bat kɛ kɔn ji̱ käny, kɛ nyin ji̱ käny. Pee dan ba cɔl nɛmɛ ɛ dhɔr ji̱ käny. Nɛmɛ ɛ lɛn ji̱ käny, nɛmɛ ɛ kir ji̱ käny inɔ. Cɛ wee jɛn dan mat, jɛn mat kɔn ca dee woc ko jɛn ciöt ki la ɛn dan thɛɛr ram dee loc ba kɔn cɔl gaat Kiir. Ɛ thilɛ mi cɛn mɔ. Cua yu lat kɛn cɛ jiö temɛ bi kɔn rum kɛ ben, bi ben kɛ juɔkɔ. Ɛ jɛn dan in ruac kɔn thin in mɔ. Ɛ ŋaŋ nɔm bi kä dhɔl Gaa-jaak. Ŋaŋ nɔm mɔ cɛ ti thin kɛ 8 tini, mäni 9 tini. Cɛ lɛ cop ni 2000 tɛ pa̱ny ŋot ti thin. Alo jɛn nɔmɔ cɛ rɛ mi ɛ jɛn moc kɔn kɛ gek kam ni kɔn thilɛ kɔn maar mi gɔaa. Kɛ Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. Beside kuëth la kuëth kɛ Gaa-jiök, kuëth kɛ Gaa-jaak kɛ jɛ. Lo̱k kɛ jɛ kɛn. Lot ɣöö nɔmɔ jɛn dan go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ti cien tɔ cɛ wä jiön te ɣɔw ca, ci ɣɔw ca ɣɔw mi ɣɔw ŋuɛni. Gaat ti wal ti di̱t ti kɔn ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱k yɛn a dee yɛn stage diɛn dee yɛn nyɔk mi ku yɛn use kɛ ɣöö min di̱t ni jɛn jɛn ɛn. Yɛn te yɛn kɛ future. Run mi lɔ kɔn lɔc ji̱ mi la kal kɛ kɔn ji̱ kuany lual thuɔ̱k. Banɛ te nɛy kɔ ken la cuŋ kɔ kɔn cɛ wee tëëkɛ kɔm ni la tɛɛr kɛ kä te kɔm ni tɔ̱rɔ la go̱o̱r kɔ unity. Mɔ wä yɛn wä daak ciɛ kɛ ta̱a̱ ku la tɛɛ kɔn ɛ yɔ can wä rom kɔn duɔ̱ɔ̱r bi naar wä ɣɔc kä thi̱n bi naar wä gɔany. Ɛ nɛmɛ Gaa-jaak nɛmɛ Gaa-jiök ba duɔ̱ɔ̱r naŋ ɛ tɛɛt kiɛ ba naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ cɛ bi gɔaa kä kɔn kä Makal ɛ kɔn la kɔm ni di̱t ɛ kän ni ciaŋ kɛ wä ŋuan kɔn kɔn section mi di̱t. So wä jɛn mɔ dee cu pek ni nɔ, jɛn da̱a̱n ruac kɔn thin nɔmɔ either bikɛ ben kɛ cik wä ben kä kɛn tɔrɔ kɛ ŋäc kɔn min da̱a̱n in go̱o̱r kɔn kɛ ŋäc kɔn mi lat kɔn ɛn kɛn dhɔl in kual ruac lɛ go̱o̱r kɛn. Kɛn kɛ cu up now. I don't know. Jɛn mɔ dee ruac dee pek guɔmɔ gaat dee mɔ run bial guɔl. Ya, ku kɔn wä kɛ dit ya, thank you. Kɔn guɛc kɛ ni lo̱k kɛn. Rep jɔwdɛ, rep jɔwdɛ. Okay. Ai, jɛn dit nan bi kɔn lɛp ni Sudan. Ko ruac kɔn kɛ history dan kɔn Jikäny. Ŋu cual kɔn Jikäny kɛ jɛ mɔ. Jɛn ni jam nan ruac kɔn kɛ jɛ. Ɛnɔ. Mi la rɛw dɛ, ŋu mi ci kɔn rɔ dan rɛ mat kɔn Jikäny. Mi la diɔt diɛt, ŋu mi la da̱a̱k kɔn, ba ji̱ Bentiu ti ŋuan ba kɛ mat kɛ, kɛ ba ji̱ Panjal ti ŋuan mat kɛ, kɛ ba Lɔw ba mat kɛ, kɛ ba kɔn Jikäny ba kɔn ba da̱a̱k rɛw. Ai kɛ mi, kɛ gɔɔydɛ, gɔaa, ɣöö nɛnɛ mi da̱a̱k kɔn bä, bi kɔn, ba kɔn moc ti ŋuan, bi ni pek kɔn, ci ɣöö da̱a̱k kɔn Jikäny rɛw. Ban ni kɔn Jikäny Yieth kɛnɛ Jikäny Wɛth, kä kɔn rɛl kan tin da̱ŋ dhieec. Ti wa kɔn leny ni Nuɔri diaal bä, ti thuk ni Nuɔri ti kɔ̱kiɛn ti tekɛ Bentiu. Wa kɔn leny kɛ kan ti kɛn kɛn. Ɛnɔ. Kä thuk ni Nuɔri ti kɔn in te kä Yieth, ciɛ mɛ dee Lɔw tekɛ Jɔk tekɛ Awär kɛnɛ Lak tekɛ Rɛw. Tekɛ dhieec wä kɔn pa̱a̱m kɛ bä kɔn Jikäny. Ɛnɔ. Luɔn wä nɔmɔ bi ni pit kɔn gɔaa kɔn. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi luaŋ kɔn rɔɔdan ɣöö bi kɔn te influence a ba te ti ŋuan. Ɛnɔ, jɛn kɔn la wi̱i̱ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ mɛ ja̱a̱ŋ mɛ kɛ kɛ kat ti ŋuan. Ɛnɔ, ɛ kä cikɛ na leny kɛ ŋuan. Ma dääk kɛn rɔɔdiɛn ɣöö bi kɛn ti ŋuan bi kɛn ti jek. Ɛnɔ, mi tëëkɛ mi bi ni bi mi bä mi la da̱a̱k kä kumɛ wi̱c. Lon ɔ bikɛ la tɔ̱ ti ŋuan kɛ ŋuan kɛ nɔmɔ guɛ jɛ positive ciɛ negative. Ɛnɔ. Ai kulɛ wa negative wä mi wa use ti jiäk na ca use la wä ŋa̱c mi lat kɛ. Mi lat ɛ wä dee kɛ wä la kɔn Gaa-jiök la kɔn Jikäny ɛ da̱a̱k ɛ Gaa-jaak kɛ Jikäny ba Gaa-jiök kulɛ wä cɔl Jikäny. Kä ba Gaa-jaak wä cɔl Gaa-jaak. A jɛn kua la lar jɛn tämɛ nɛnɛ i̱ Jikäny lany kɛ Lɔw ku la wa käm ni Gaa-jiök. Ɛ ɣöö Gaa-jiök kɛn wa pa̱a̱r kɛ Lɔw rɔ ba ku lɛ wä Jikäny lany Lɔw wä. Ku la Gaa-jaak wa kuɔc go̱l rɔ wä cär kɛ clan mi tuŋ jɛn. So mi mat kɛ kɔn diaal kɛɛl, mat kɛ kɔn diaal kɛɛl. Ci ti ca lɛl kɛ 1940. Ɛ wut i̱ cɔal i̱ Ben Fisher. Kɔn Lɔw leny kɔn ni kɛ rɛw. You know, leny kɔn Lɔw ni kɛ rɛw. Ku mat kɛ kɔn diaal, kɔn Jikäny diaal, Gaa-jaak kɛ Gaa-guaŋ, kɛ kɔn Gaa-jiök. So bä jɔɔc la wanɛ leny Lɔw kɔn ku la kɔn ba bä da̱ŋ la Gaa-jaak ba kui̱ wä kɛ la dɔ̱diɛn kä ba Gaa-jiök kɛ Gaa-guaŋ ba bä cɔl i̱ Jikäny bikɛ ben cɛ rɛ kɛ la dɔ̱diɛn. A jɛ reason la wanɛ leny kɔn Lɔw, Lɔw ca kɔn leny kɛn. Mi mat kɔn rɔ̱dan kɔn diaal. Ɛnɔ. So kɛn Jikäny ku toŋ ni kä lony dee yueli. Ɛ wänä Gambɛlɛ. Ɛnɔ. Ci Gaa-jaak ci Lɔw kɔn leny. Ɛ bɛ kɔn pa̱a̱r kɛ. Tëëk mi ca lat cäŋ yɛ ɛ gɔɔy jɔɔy ɛ gɔɔy na. Ci ɛ gɔɔy jɔɔy yul gɔɔy nɔ. Ɛnɔ. Cɛ wä tëëk ɛ scientist mi ca lɛl United Nations. Ɛ wä Lɔw kɛnɛ Jikäny. Wa Jikäny leny kɛn kɛ 40,000. Ɛnɔ. Tä Lɔw ɛ 660, tä Jikäny kɛ 620. So lɔn wä Lɔw ci kɛn kɔn leny ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. La ba wä la kɔn wa cɔl kɛ rɛw. Ba Gaa-jiök cɔl i̱ Jikäny. Kä ba Gaa-jaak cɔl i̱ Gaa-jaak, ca cɔl i̱ Jikäny. So a jɛn reason dan min la wa la kɔn Lɔw kɛ jɛ. Ci Lɔw kɔn leny wula kɔn cɔal kɛ rɛw. Ɛnɔ. Min la diɔ̱ɔ̱diɛn wä ri a kɔn lar gat Bol kɛ ni min la di min ni wä ku cɔal na Jikäny. A jɛn a cɛ naŋ kä my history. Wä cɔal na Jikäny bɔ wä Kiir bi kä can. A jɛn ni cɔal kɔn Jikäny. Ciɛ kɛ te kɔkiɛn diaal kɔn mi kɔn gat Bol naŋ kɛ nhiam, naŋ kɛ nhiam, a jɛn ni naŋ kɛ naŋ kä my history. A wä cɔal Jikäny kɛ wä Kiir bi kä can. You know, kɛ wä Kiir mi cɛ jiɛn kä East, mi cɛ wä kä West, cɛ White Nile, cɛ wä thaar jiath liɛc mi ca wä naŋ mi ca cɔ jiök bi ni mi nan ca ŋa̱t ŋa̱c. Geographical ca ŋäc la wä i̱ puɔ̱ny ca ŋäc kan ca. Ci Kiir la wä bi kan ca. So mi la ben mi a wä dhol mi bi ni ba wä i̱ bi kan ca. I̱ bi kan ca wä bi kan East. Ai mi ci Kiir mi dee gan mi na la wa ca wä Jikäny ca. A jɛn guam bä wä di kan Jikäny ti. So ray a la gal pur kan nyam a jɛn bä naŋ mi jɛ, a jɛn ca naŋ mi jɛ na bɔ. Ɛnɔ. A kɛ wä nɛnɛ i̱ ŋun la tha̱a̱ŋ kɔn wä nɛnɛ i̱ kɔn ci nɛ Jikäny, Jikäny tɛn. Ɛnɔ. Ɛ wä nɛ bɛ tekɛ kɛ Gaa-jaak kɛ Jikäny bɛ bä tuɔɔk kä mi canɛ ben kui̱ci. Cɛ tuɔɔk mi ta kɔn kui̱ci. Ni ɛn täämɛ te ruac thokdan täämɛ ni te kui̱ci kän yɛn wäär mi liŋ Gaa-jaak kui̱ci mi yɛ liŋ lo̱c Jikäny. Ŋän cä te kɛɛl kɛ Jikäny ti ŋuan ti la ji̱ kuecieŋ ram kɛl ŋäc tɔm mithɛ. Ɛ lit David Makuei Lat. A raan ka go̱ŋ kɛ an cin duk kɛn an ji̱ lin ɛ Riɛk Macar Mɔɔr. A la Nyakumɛ kɛn kɛ cin duk kɛ gaat gua̱n lin ɛ an ji̱ lin. Kä kɛ wi̱ni mi kɛn kɔn cɔal i̱ Gaa-guɔ̱ŋ, cɔal i̱ cɔal cɛ wä Gaa-jaak ɛ ciɛ rɛŋ, i̱ cɔal i̱ Gaa-jaak ɛ ciɛ rɛŋ, cin duk lɛ. Kɛn i̱ cɔal i̱ Gaa-jaak kui̱ci. Ɛnɔ. Kä word mɔ cɛ appear wä nɛ tëë dee cɔal Gaa-jaak. Gaa-jaak jɛn bä kɛn bä liŋ wä yuɔth jɛ kä yɛn Jikäny di ben kui̱. Kui̱ da wi̱ni mi cɔal nɛ Jikäny bäth. Ɛnɔ, jɛn cuuri cɔal nɛ kɔn diaal Jikäny. Lakin muɔ na wä clan ni, luɔn wä Gaa-guɔ̱ŋ ni Gaa-guɔ̱ŋ ni bäl. Gaa-jaak, nɛ cɔal Gaa-jaak wi̱ni mɔ ciɛ rɛŋ ciɛ dhulɛ, kɛn cɔal Gaa-jaak. Kä nɔmɔ ya bä lat kɔl a ba wä thiaŋ kɛl, gat wal cɔk bä lat dhol Jikäny. Kä dee wut leŋ mɔ dɔ̱diɛn, wut thieŋ dɔ̱diɛn bä mi kɔn ben ɛ one day. Bä cɛ bä lat bä wä nɛnɛ, ɛ surprise lɔŋ wä nɛnɛ, i̱ bi thieŋ wa Gaa-jaak kui̱c mi. Ku thieŋ kui̱c mɛ tɛn kɛn kɛl Gaa-jiök Gaa-guaŋ kui̱c. Ɛ Tɛm ruac ku dar mi bä raan thiaŋ a tɛ kiɛ bä raan bi ka̱ny kui̱ cieŋ kiɛ thiaŋ a tɛ bɛ bä lat kɔn jɔc kɛ wä thieŋ kui̱ cieŋ tɛn ŋɛn kɛ gaa jiök kɛn gaa gua̱n. Thilɛ kɛ liŋ kɛ gaa guɔ̱ŋ kiɛ gaa jak at all kiɛ ciɛ rɛm. Bi ben tuɔɔk kui̱c ɛmɛ kɛ wä mi cɔal i̱ migration. Ɛ mi la na ben ɛ mik. Ni ɛ kɔn tɛmɛ yal migration tɛn ɛmɛ. Ci lɛ tɛn thuk duël kɛl gua̱a̱k kɛl. Ji̱n dɔ̱ŋ bi wä te rɛɛdu yɛn ɛ lɔw. Dɔ̱ŋ bi wä te rɛɛdu ji̱n mi ji̱n Gaa-jiök bi wä te rɛɛdu mi ji̱n Ji̱ka̱ny bi wä te rɛɛdu yɛn ɛ raan yɛn ɛ dɔk kiɛ yɛn ɛ leet. Run ɔ bi yɛn run ɔ kuay wan mɔ bi yɛn wa thuk duël kɛl cɛ na thuk yɛn. Ko ci yɛn wä te gua̱a̱k kɛl ɛ ji̱. A jɛn ta̱a̱ migration nɔmɔ ni European ni mi ku migrate mi wä kä US mi dan jɛ te ya di na mi Italian wä jɛ cäŋ kɛl wala ni mi German wä jɛ cäŋ kɛl mi ɛn bi British wä jɛ cäŋ kɛl kɛ French ni. Ku ci kɛ rɔɔdiɛn ɔ mi ku ci wä kui̱c mi tekɛ kui̱c mɛ tekɛ dhorikiɛn tekɛ thin wal wä. So kɛ mi dan ni ca waŋ mi ci na wä wuni mi cɛ tɛ ni la wä cäŋ la wä ji̱ mar ni. Ni tekɛ maar bikɛ wä jal kɛɛl. A jɛn ta̱a̱ la jäl ci ko ci kɔn migrate kɔn diaal ŋi̱ kɔn jal la jäl kɔn lɔr ci ko jal jɛn kɛɛl ci muɔr wä tɛ ma̱a̱du kiɛ ram ci ji̱ muɔr kuɛn kiɛ ram ci ji̱ mat kuɛn ram ci wat kuɛn bikɛ wä jal jɛn kɛɛl. Ci wä thuŋ ka̱a̱c raar wanɛ mɔ kä yuɔr mɛny. Asa ciɛ Gaa-jiök tɛ nɛmɛ. Jäl kɛ kɛɛl kɛ ciɛ Waluak, ciɛ Waluak kɛ Gaa-jaak kɛ ciɛ Cany kɛ Waluak Cany. Kä mi ji̱n na kui̱ mi dan ci kɛn ben kɛ Gaa-jiök kɛ ku guɔ̱r kɛ ni duth dhor Waluak kɛ ca kuɛn bup thiör. Bup thiör bul bɛt. Guur kɛn ni jɛ. Ɛ tämɛ kɛn Gaa-jaak ɛ tämɛ kɛn ciɛ Waluak ɛ. Kɛ Gaa-jiök ti koku ti thil ram lat ɛ ti thil ram mi jiök mi ciɛ jɛ ran jiɛ Waluak cɛ mi jiök ɣän Gaa-jaak. Bɛ jiök jiɛ ɣän Gaa-jiök. Kɛ ɣöö ŋu jal i̱ ci ben jal kɛ kɛɛl mi dan i̱ ci na mi jiɛ na ci na mi guɔ̱r watkiɛn. So mɛ dee lar inɛ dee lar i̱ wen inɛ kɔn kɛ kɔn ci käny kɔn diaal ku ŋuan la ka ŋa̱c kɛ kɛ original homeland. Ku a i̱ jiɛc kɔn thi̱n i̱ ben ti cual kɛ na di män tämɛ nɛm cual kɛ na ji̱ käny thilɛ wään mi cual kɛ Gaa-jaak mi cual kɛ ji̱ ben ti ɣän tɛ. Angelina i̱ dee mɛ ji̱ ɣän Gaa-jaak, Angelina dee mɛ cal kɛ Gaa-buɔ̱ŋ mɔ i̱ dee mɛ ji̱ ɣän Gaa-jaak. Ɛnɔ mi jiäk i̱ raan tɛn ɛmɛ. Bɛ cɛ i̱ dee mi jiök inɛnɛ inɛnɛ mi jiäk ji̱ ka̱ny cɛ mi cieŋ cɛ bi jiök i̱ ŋän ɛmɛ lɛl ɛŋuän thiaŋ lɔ la cɔl ɛ thiaŋ. Ɛnɔ so kɛ wä word Gaa-jaak bɛ ben jɔɔc ɛlɔ̱ŋ, bɛ ben jɔɔc ɛlɔ̱ŋ mëë can ben kui̱ cieŋ. Thilɛ wä Gaa-jaak wala Gaa-jiök wala ŋu cual kɛ na i̱ diaal i̱ ji̱ käny. A jɛn mi dan dee mat thin nɔmɔ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ɛ wä word ɛ wä nɛ buɔk tɛ kɛ Gaa-jiök go̱l ti cual i̱ ji̱ käny buɔk tɛ Gaa-jaak go̱l biɛ ben a pier ni can wath ŋuk can ɛ ŋuk. Nɛy te kui̱ ji̱ mänä mɛ te ruac thok nan tämɛ nɛmɛ tin te kui̱ ji̱ tämɛ nɛ. Kɛ ji̱ käny cual in ji̱ käny cam cɔl ɔ dee i̱ Gaa-jaak, Gaa-jaak kɛ minority kɛ gaa kɛ ciɛ ran ciɛ dhul a kui̱ ji̱. A kɛnɛ kɛ wa tekɛ raar bok cikɛ tekɛ mɛny. Mɛny nɔmɔ te Gaa-guɔ̱ŋ ni thi̱n gɔl na Angelina yɛ mɔ cal kɛn Gaa-guɔ̱ŋ. Mi thiec kɔn te i̱ dee jiök ɣän Gaa-jaak bi jiök ɣän Gaa-guɔ̱ŋ. So jɛn gua̱a̱r nan dee mɛ dee mat thi̱n nɔmɔ. Ɛn ɣöö ɛŋu mi ku kɔn ci kɔn nan kun nhɔk jɛ. Ɛn ɣöö ci na liɛ nhɔk jɛ nɔmɔ cɛ lon ɣöö ci na maar. Ɛn gaat Ki̱i̱r kɛ gaat wut ɛ kɛɛl kɛ diaal dieth ni Ki̱i̱r. Mi lar wut i̱ cual i̱ lar wut i̱ cual i̱ pal kɔŋ a lat mi dan wut a lar wut dieth ɛ baŋ kɛ cut. Kɛn gaat Ki̱i̱r da̱ŋ ŋuan. Dieth kɛ Ki̱i̱r kɛ cut ɛ. Wee cäŋ ni nyaŋ ɛ a lɔ dieth kɛ thiɛŋ bä dieth ni Ki̱i̱r wä gaat Ki̱i̱r ni ji̱n Ki̱i̱r ɛ kɛɛl. Luɔl a tham dee lar ɛ yɛ ŋän ŋak yɛ ci ŋän ŋak thil i̱ gat joŋ dee lar nɛ ɛ ci ŋän ɛ ji̱ ka̱ny yɛ Gaa-guɔ̱ŋ. Ɔ ciɛ ji̱ ka̱ny yɛ thiäŋ thil thiäŋ dee lar ɛ ci ŋän ɛ ji̱ ka̱ny yɛ Gaa-jiök kɛn diaal mi bä kɛ Ki̱i̱r kɛn diaal kɛ luɔl wä kɛ ji̱ ka̱ny. Ku Ki̱i̱r jɛn bä ka̱ny caŋ kɛn diaal kɛ ji̱ ka̱ny kɛn diaal. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi ɣɔw bi tekɛ kɛ ɣöö nɛnɛ wä na bi nɔ kɛ nyin politics. Ɛnɔ kuni yɛn dämuɔɔr mi ci yɛn lɛ gua̱c bä. Kä politics bi ram mɔ cäŋ cian, ram mɔ cäŋ cian a cäŋ tëëkɛ lɛt mi ciɛ ma wuni mi. Ɛnɔ tëëkɛ history mi tin bä lat yɛ. Ɛnɔ tëë gaat bä lat wi̱i̱da ti di̱t mi dan. Tëë la wa nhɔk kɛn mi̱eth ɛnɔ. Ɛnɔ kɛn gaat da̱rä wä tɔɔ. Cäŋ kɛn ci wut kɛn yɛ yieen ɛ wä dhɔt däman. Ɛnɔ cɛ däman wä jek cɛ tɔɔc cɛ ci nhial diaal. Cɛ kuɛ wä dueer kuan cɛ ciek däman thi̱n. Ci ciek däman wä kam dhɔriɛn, dhɔriɛn na la cɛ rɛ ram nɛ mi la dɔth mal wä. Cɛ kam ɛ thil ɛ mut. Ɛnɔ cɛ ciek wä jiök mi wä kam dhɔriɛn bä wä cam mut di. Mut ɛ mut cɛ ciek wä thil ɛ ŋa mut. Ɛnɔ i̱ gal bä ri̱n ɛ kac yɛ yak. Ri̱n ɛ bi kɛ yɛ wä ɛ kɛ yak. Mëë ci mi ɛ thuɔk nɛ yɛ wä tɔ käth kɛ luŋ waŋ ɛn cɔw cik ti nɛ i̱ gak yɛ pan ja̱a̱m mak kɛ gat cik kɛ tɔk kɛ diɔk. A bi duŋ ni yɛ thiec ku cieŋ wulɛ wi̱i̱ ɣän i̱ ruam ɛn ɛ ruam mi bɛ raar i̱ ka wuɔr na kɛ wa ɛ cieŋ mi jiök i̱ mur ta̱ mut kɛ mi ja̱a̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ ta̱ mi ri̱ŋ thiaŋ kɛ leŋ. So wanɛ mɔ cäŋ ni yɛn gat cik mi ci yɛl bä thee dip lɛ mi la yɛl ram mɔ wä ta̱a̱ ram mɔ wä ta̱a̱. Jɛ ta̱a̱ tɛ kɔn wanɛ mɔ min tɛ kɔn wanɛ mɔ ci kɔn rɔ da̱ liŋ yɛ kɔn ji̱ känyɔ. Ɛ politic. Ɛnɔ ku politic ti ram la complain wä ŋak ŋuɔn ɛnɛ. I̱ cɛ ŋa la ŋa buɔk la ŋa buɔk bɛ ŋuan bia guac bɛ ŋuan bɛ te cia duŋ bi nɔk. Ci wä na ci na gat ki̱i̱r kä ci wä nɛnɛ ina ci na ji̱ käny ɛ politic. A jɛ rɛ no̱o̱ŋ te diaal tɔ. So ni ba luɔc yɛ. Bɛ riɛt bɛ gaat kulɛ ben. Ɛ wa kɔ bi kulɛ riɛt a nan mi nɔɔn thopä. Tɛmɛ te kɔn kɛ dämandan kɛl jɛn a kɔn kɛl wanɛ mɛ kä ram kɛl mi te kä duɔl kɛ cäŋ kɛ dan. Ɛn gui yɛn ciöt cɔalɛ Nyaŋ. Nyaŋ ram kɛl dhol te kä Canada. Kɛn ji̱ käny te kä Canada kä cɛ thääp. Kä ji̱ käny la kuäär kɛ kɔr gua̱th mi cuɔ kiɛ ŋuɔt thi̱n man tɛmɛ. Lotdɛ bi yɔɔk mɔ gua̱a̱th ɔ ben bia cuɔ ŋa̱c bä ram kɛl kä dhol Gaa-jaak, which is te kɔn ram kɛl tɛmɛ mi ci ben kä kɔn. Bi gua̱a̱th ɔ guic ɛ yɔɔk bä bɛ la la̱t kɔn yɔɔk ci wa kɔk riet. Thank you. Ɣän ban wee wä. Kä bi dit, ɛ bi dit luak, ɛ bi dit kɔŋ. Ɛ bi dit kɔŋ, ɛ bi dit kɔŋ col bin la tëë kɔn kɛɛl i̱ ciaŋ. Okay, ŋa̱c, ɛ ben ɛ thul mut dɔŋ. Ɛ thul gal ma car jɛn. Ca lath cäŋ ɛ nɔmɔ nɛy diaal ŋuan. Okay, kala ka jɛ. Yeah. Oh, thank you, thank you, Nyaŋ, Kuäär Nyaŋ, thank you. Jacob Nɛɛri Juba, ɛn Gamɛr Nɛɛri Juba. Gat Kual Nɛɛri Juba lɔŋ bi dit. Min di la di ran ɣöö ruac ni ci lat gat bol ci lɛp gɔaa lɔŋ kä ci Kuoth kɔn wä luɔth. Ala wun ni ci update gɔaa ko ci ni nyuɔth kɔn wan ciɛn. Cɛ dee fall in short ni wun ni ti kulɛ thiec duŋ cikɛ ben dee gɔaa ni jɛn. Mi ci kɔn tekɛ ram kɛl yi kuäär kɔn ben cɛ ku gɔaa bä tɛm. Lɔt ɣöö jɛn gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r lat kɛ jɛ kä yuɔth jɛ ni diaal. A bi nɛy ti bikɛ cuɔ̱n in kulɛ ŋa̱c. Ruac bä mi jiran canɛ lat mi thaar kɛn kɔn bɛ ri run nɛmɛ kɛ 224. Pay Panyani. Cu kɔn schedule ba kulɛ kɛ pay dɔŋ mi ciö bin pel. Kä jɛn mi dan bi la bi ruk ruk. Kɛn bin gɔaa nööŋ a tɔm a thok mi dan jɛn nööŋ a nhial gar ŋuc can lot a jɛ kɛn mi. Ku jɛn fuel up along a commander. La wut ni dan jɛrɔl, cɔl ŋuan kɛ dɛ kɛn lɔw. Wutɔŋ. Wä nɛnɛ ji̱ kɛny. General Wutɔŋ, Wutɔŋ Liɛl. Wutɔŋ Liɛl ya, ŋu tɛɛr ko̱r, tɛɛr kɛn ko̱r go̱o̱l mɔ. Kä ji̱ Pangak tɛɛr kɛn ko̱r go̱o̱l. Kɔn lɔw, luɔt mɛ ci tuɔɔk kɛ ca ci ri nyɔk kɔn mi wee ben man rɔ kɛɛl tɛɛr ko̱r kɛɛl. Cuɛ ku ciɛ challenging jɛn i̱ kuël ben challenging wee kɔn go̱o̱l ben la lät. Well, mi la na kula gɛy jɛn. Tin cɛ la ri gar rɔ tɛ wanhi kɛ. Riw ŋuani diaal di lar nɛnɛ tuɔɔk kä Ethiopia along most of them. Ci wur mɛ ku yɛn liŋ mɛ cɔl thar jiath ci Gaa-jaak kɔli kɔnɛ bol mɔ Peter. Gɔr kɛ nɛ kɛ Ethiopia. Ɣän ca wä jɛ kɛ 2024. Mi a cɛ wä Gambɛla ni cɛ jiɛn cɛ bin thi̱n kä Gambɛla. Cuɛ bɛ lat ɛn nɔmɔ cɛ jiö thar jiath. Tɛm ji̱n kä Ethiopia kɛ di luäk kɛn dhɔl i̱ kɔn i̱ ci gat i̱ kɔn ti ci moc ci lo̱w yow. Tɛm gat bol tekɛ thi̱n kɛn ko̱l in bä ti kɔn yɛl yow dol yuac jɛ kɛ jɛ. Tɔm mi gɛr yɛn mɔ. Ɛ wun mi gɔaa kä kɔ kä society ta. Cɛ jiö thar jiath, cɛ jiö ti lat ti wurɛ ji̱n thilɛ kɛ mi bikɛ naŋ thi̱n. But kä ji̱n cia ram mi ti̱i̱t. Mɔ dee na nyuɔn ti te yiɛk thi̱n. But diaal ti kɛn diaal cɛ jiö mi cikɛ bɔk ji̱. Bɔk kä wun cɔl i̱ can nya jiö. Te ta̱a̱ tɛ kɔn ku can nya jiö la duɔr kuret yɔ exploit kɛ duɔm dɔŋ. Min di ku lar history tɛm cɛ rɛ cɛt. Cɛ rɛ cɛt tɛm cɔl i̱ can nya jiö kɛ can dak. Mi la dhol ci ji̱ ja̱a̱n, but cɛ kul wä pi̱i̱th ciɛ waw. Ti ŋuan la lat kä ni mi dan mi ni duel gɔr wini mi kä rol buini kä Addis Ababa. Ti ŋuan ti ci ram mam di̱i̱t mi cɛ kɛ dal lat. Anyway, sorry, ci yiet bä cɛ wä dueer kä Khartoum kä mal ɛ ca wä lat mi dan. Mi ci gat mɛ cɔɔr kä gat ci kɔn. Can ni jɛn bä dhɔl diaal jɛn bä kɛ ben moc kɛ min kual cɔl disagreement mɛ kɛn iwä thil yɛn. Ko met ni ka dis ci ni wä gɔaa. Then mi ci na bin jiɛn ka dis. Cakɛ ben tek piny na wä kɛ resettlement ci Bol jɛ dhɔl jɛ wä naŋ raar. Luɔt wä ni nɛ ci rɔ diaal ci kɛ rɔ wä kɛ duɔɔp tɔŋ. Cua lat cɛ wä nɔ wä ciɛ jɛn cɛ jiö ji̱ la fall short. Lar jiath go̱o̱r lat kɛ diaal ɛ kɛ sɛn mi completely. Thil mi cɔal i̱ Ji̱käny di na kɛny nɔmɔ mi cɔal i̱ creating problem. Cɛ ji̱ lat kɛ diaal ji̱ nɛ ran mi cɛ wä thaak kɛ dɔ̱ŋ la lɛr jɛ kɔn cɛ gaak ji̱. Bia lat kɛ thok ba thil gua ba wä lat thin. Wä kɛn dhol ni nyin tian te la gaat kɔn kɔn kɛ ŋi̱i̱c man kɛ ŋi̱i̱c jɛ kɛ ji̱n. Ci dhol ŋuan ci kɛ no̱o̱ŋ duel kɔn ram mi wi̱i̱ kɛ lat nɔmɔ kɛ liŋ ti ram biɛ liŋ ram biɛ lɔ. Ciɛ mɛn dama na tuŋ yuak na tek Australia kɛ tek America ma nööŋ jɛn tuŋ yuak kɔn lat wanɛ. Ciɛ kɛn gaat ti kɔn ti kun ikɛ nööŋ ti kun ikɛ gɔ̱a̱r. Luɔt iwä nɛnɛ bikɛ misleaded. Mɛmɛ cakɛ pɛl kɛ pɛl i̱ cakɛ pɛl. Mɔ kɔn ben kiɛ ti lat Peter. Ɛ kuc ji̱ wi̱c cieŋ kɛn rɔ daak lɔ. Kä jak mɛ kam ni ji̱ ŋɛ kulɛ kuɛn ni jɛ mɛ dan kulɛ rɛŋ. So in term a mi dan ar kɔn bin ni jɛ. Rɛw di story la ra chat ti mi ci dhɔl kɔ lat mi dan mi a cua kulɛ lat ni gun gal kul. Ca wä Gambɛl nɛ mɛ i̱ wä ci bɛl gɛ mi te ŋut te ŋut ni wuli gal dhɔl gal. Nɔmɔ ciɛ thok a kɔl pɛl kɔl pɛl ni ma lɛ ni ma pal yɛ cuarɛ ni ni wä kɛ bɛr. Wä kɛ bɛr kɛ wrong story. Mɛ mi cua pal jɛ thin. Ti cɛ tɔr ni tɛ ma dɛ kɔn wan ma go̱o̱r kɛ ban thɛr ŋuan ban kɛ liŋ. Ban kɛ liŋ ku ram mi di̱i̱t ji̱n tuk jiɛŋ ni kɛ ji̱n tuk gɔy. Mi ci gaat mi ci kɛ la thok. Wä kɛn pɛl thok ma yɔp a wiat tuk diɛn la ti gat mi la ri mi dan ci kuan ni la ri. Gat ma yɔ la ri la wɛ liŋ ani di kɔn la duɔr di. Kɔn mi wä kɔn jakä jakä wä kɔn jiɛn kä thuɔk wä kɔn kä kac. Cɛ kɔn bi naŋ. Kä history wä ni jiɛn kä wä. Tɛm thi ran ben tiɛw tɛm bɛ kä history ji̱ kɛny bumɛ ter dɛrɛ lat. Kɔn kul a kɔn ti ŋi̱ dhan kul ben pɛr more than ji̱ ben tiɛw ti cien kuɛth. Kul kɔn ti very sensitive ni kɔn ka thiec. Yɔ mi ji̱n wek a bi wä yic bä. Ko canam te history dan gola ko duɔr mi jɛ naŋ 18 years mi jɛ naŋ 1 kiɛ 2 century. Kɔn tekɛ 200 and something years tɛm Eastern or 300 years. Ci kɔn dor dɔŋ kɔn ci America ci dor mi kɛn kä Pangak kɛ bä kä Bentiu. Lo dor kɛn kä Pangak kɛ bä kä kɔn Eastern Nuer ma kärɛw. Ci kɔn dor dɔŋ ci dor mi. Ɛn kɔn ti jɛ ti di go̱o̱r banɛ thar in banɛ kɛ liŋ gɔaa. Banɛ kɛ liŋ gɔaa. Kä kɛ history ni jɔc ci history ti ŋuan ciɛ duŋ ki̱i̱r mɛ thil ram dee kɔn mi jiök ti ŋuti. Yes, Peter mi da̱a̱n bi ŋak bi yar lɔŋ kiɛ nyaŋ. Di lar wun ni nɛ ci politic cɛ rɛ mat kä kɔn. Kä politic ciɛ ji̱ kɛny. Wä ji̱ nööŋ. Wä ji̱ nööŋ lɛ bi ri ci ni. Ku ɣöö ba i̱ Gaa-jaak cɔl i̱ ci nɛ Gaa-jaak kɔn i̱ kɔn a Gaa-jaak tɔ kä bi gaa thiäŋ wä kɔn i̱ kɛ kɔn i̱ ci nɛ Gaa-jaak kɔn thiäŋ. Ti diaal bä kä political arena mi te kɔn thi̱n. Ciɛ kɔn cɔl kɔn ji̱ kɛny ni kɛ nhiam. From 1960 wäni kä 70 wäni kä 80. Bin ni kä 19 ni. Ji̱n mi ci rum bi bin explore ti ɣöö ti kɛ ji̱ kɛny kä ti kɛ Gaa-jaak. Tuɔɔk ni kä jɛn SPLA. Rɛ kɔn thi̱n cu Riɛk Macar jɛ bi dɔs. This is where cu Riɛk mi cu Riɛk kɔ expand lɛ mi di̱t. Mɛn mi guic yɛ mi da̱k kɛ 21 state Gat Macar. Cua da̱r yɛ kam ni wi̱n yɛ kam ni kɔr yɛ Gaa-jaak wä cua nan kui̱ ko. Tëë dee lar Gaa-jaak cam yɛ Gaa-jiök. Ni la nɛ kɔn pa̱nykiɛn kä cikɛ Gaa-jiök kä cikɛ Gaa-jaak ruac ruac. Kä ji̱n la i̱ bin kuɔk wä ŋak mi lɛ ri jiäk la ŋɔaŋ la yɛ nhɔk. Last year in cä lat kä ŋa̱t kä Clubhouse danɔ. Cä na jiök gar dhol Bentiu, dhol Pangak, dhol Akobo, wuni dɛŋ wuni yɛn a dɛŋ ni kɛ 2020, kɛ beginning of 2025. Bia wä Gaa-jiök, bia wä Gaa-jaak, cä kɛ jiök bɛ ŋɔaŋ bakɛ nhɔk thuŋ kɛ time bä bin. Kɛ kɔn mi cia ni jɛ kɔn two state bɛ ciɛ duer. Kuɛn ba Nuɛri yɔ wakɛ da̱a̱k ca bil da̱a̱k ŋuan ba ni ba ku da̱a̱k la bakɛl. Ko bi yɛn te ŋuan bakɛ tɛrɛw. You gotta get a job shooting top. Cɛ jɔ shooting ni ko yɛ la ya lat thin ni mɛ. La lɔwɛ. Kä lat ji̱ Pangak. Kä lat ni kual cɔl yi Bentiu. Mi ji̱ ram mi ci te kä kɛm mi dan. Ɛn ka̱n tekɛ kɛm la wee ŋi̱i̱c na kɛ kɛm ŋi̱i̱c tɛm ŋi̱i̱c na. Mi yɛn wee nyieen nɛy kɛ Gaa-jiöl kɛnɛ cuŋ gɔl bi Gaa-jaak bikɛ mat kɛ thuk Nuɛri diaal. Bikɛ nyieen Gaa-jiök rɔɔdiɛn. Ɛ ti thok nɔmɔ cɛ nyuɔth ɣöö cɛ kɔn da̱a̱k. A lo̱ da̱a̱k kɛ kɔn kɛ tet ɛ Nuɛri ti kɔŋ. But we are falling short ci kɔn bi nɔmɔ kɔn ti kuan cɔl ji̱ kɛc. Well, wee ben kä ko̱r history are there. Ci Bol Bol lar wanɛ mɛ ɛn wee mëë dan kɛn kɔn ko̱r tɛr kɛn kɔn ko̱r kɛn mɛ bara mɛ bä kɔn ra thar yiër. Mɛ kuc ŋuɔ kɔn yiër kɛ rɔɔdɛ. Rɛw de kɛ lɛ ɛn ji̱. Ŋɛ ŋu dee kɛn juɔc dee rɛ buɔ̱m. Pay naŋ ba dee kɛ cop ba dee rɛ tay naŋ ba. Kä ni di kä rial kä gua ba wi̱i̱ ma jur. Ana ma pen kɔn can ɔ gui̱ny ni kɛ lɔw mi pay kɛ yieth tɛm kɛ ko̱r di̱i̱t. Tëëkɛ distance kä tha̱a̱ŋ nath ko̱r ma wanɛ. Kä ŋu ca lo̱ŋ ni dee wä ko̱r. Ɛ land grab, wä land ca land ni ca very fast land. Ɛ ɣän kɔn politically. Nɛ mi cɛ kɔn wä nööŋ kɛ lo̱ cɛ na da̱a̱k. Ban mɔ kɔn kä right point. Dee kɔn ŋa̱c lo̱ kɔn thil mi dee ji̱ kɛny, cual kɔn ji̱ kɛny kɔn kä ci rial ji̱ kɛny. Thil mi dee wä nööŋ somewhere hell, then wä ba kɔn cɔl ji̱ kɛny. Thiɛŋ mi cɛ wä kɛ ko̱ la wa kä Gambɛl mi cɛ wä thiec. Aŋu lo̱k yɛn mɛ yɛn thiɛŋ kua lara. Ci gat kɛl jiök gat yak cɛ jiök mɛ lo̱k ni mɛ duŋ tit kɔn. Kɛn Gaa-jaak diaal thiek ni pal yɛn Gaa-jiök ca ni eliminated. Ca ni cuɔr idiɛn lo̱k thil ni buɔy ci ni pointless. Bi ji̱n wi̱i̱ kä Thudan bi wä mi̱th kɛn wi̱i̱ ni. Especially ni cɔal ni kual cɔl ci ca̱a̱ny kɛ ni kual cɔl ci waru thil a dɔm ni wi̱i̱ ni mi ti. Bi ci nyan tɔt bikɛ wä nyɔk jɛ bikɛ jiɛn yɛ kui̱ ni wä kui̱ mɔ kɛn wä kɛn a jam kui̱. Bi kɔn thiëŋ thil ni voice. I̱ yɔ bi ben ɛ Gambɛl ci ni bi nyɔk mɔ bi kɛn overcome. Ɛ jɛn kuɔn ni tara ru. Ɛ nyiɛŋ mi cɔal kɛ nyiɛŋ ci rɔ mat jiök. Ala gual ci rɔ mat gaat guan di lo gual ni na. Lo do kä kɔn ŋu ci ni di cuɔŋ ciɛ ma de nyaŋ. Cä kɛ jiök yɛn ɛ cia bi luäŋ kɛ lat kɛ nɛmɛ ca la rɛy lam mi dan ca kɔc yɛ cɔl Gaa-jaak yɛn diaal kɛ cia tekɛ zun mɔ. Cia mi kɔc Peter lar tɛm ba̱ny. Gaa-jaak deri Gaa-jiök ŋuan kɛn Gaa-jiök rɛy Gaa-jaak. Ram kɛn mɛ liŋ kä bɛ liŋ kɛ special nyaŋ dɔŋ ti wan kɛ te nɛy ti piny. Mi wi̱i̱ kä cie läŋ. Wec la liŋ in cɔal i̱ Yom Diŋ Kɛɛliw. Kä kɛn in kual cɔl i̱ ci kual lɔ ca̱a̱ny cak ni. Ku kɛn in jak Gaa-jaak ɛ a pek in ci kɛn ci ca̱a̱ny tekɛ ciaŋ mi jiɛ ci na pɔr in riɛn lɔ. Tin cɔal i̱ ci in do̱ ko̱l thia̱a̱ŋ wi̱i̱ cɔal i̱ ci ji̱ gɔl dol kä ci waw kä ci ca̱a̱ny. Mi ci jiɛɛny wä kɛ nɛy wi̱ni mi. Bi tin kual a liŋ i̱ ci kual a kä nɛy ci kual a rɔa. Kä ci nyi ja̱a̱ni kɛ Gaa-jaak kä kɔn ci waŋ. Ɛ kɛn tekɛ nɛy dee wec inan kual cɔl Mandɛɛŋ ni yɛn a liŋ. Kä tha̱a̱ŋ in kɛn gua̱ndan kä min kual cɔl i̱ Bɛ̈cti. Tɔ̱tɔ̱ kɛ Gaa-gua̱n kɛ gat kɛ Gaa-jaak. Ɛ tɛmɛ kɛn nɛy tɔ̱ mi wi̱i̱ Gaa-jiök jɛ Gaa-jaak. Bi jiäŋ ti cɔal i̱ Ciëŋ Diɛt kä Ciëŋ Lo̱ny. Ɛ kɛn dee kä kur math kɛ ŋut dee kulɛ jiɛɛn kä kur. Mi kulɛ wä Ciëŋ Diɛt kä lɔ kä dɔrɔm. Kɛn Gaa-jiök tɔ̱tɔ̱. Palä Gaa-jiök mi wä thuuth. Kɛn ti jɛ tɔ̱tɔ̱ ni mi canɛ kɛ lath kä table. Kä dee tɛm ci rɔ cɔl Gaa-jaak cɔl kɛ rɔ Gaa-jiök kɛn gua̱th aŋrɛ wä tɔ̱. Kä mi ci wä ciɛ mɛn kɔn cuɔrɛ lɛ bi yɛn. Ci raan dee mi lɛ kɔn cuɔrɛ lɛ lɔ kä ci rɔ a gua̱th an gua̱na. Yɔ Gaa-jaak. Kä ca Gaa-jiök lo̱k lo̱k dee cɔl. Ɛ ɣän ni kɔn ci kɔr dee mi cɔl ban rɔ da̱a̱k tëëk ci kɛc ciɛ min kual rɛ gar bolum dan. Ɛn ɣöö bi can wä kɔn ba kɔn cɔl gaan ki̱i̱r kä gaat ki̱i̱r. Kä what about the rest? Ciɛ ɣän gut bɛ ɣän ɣak. Te ji̱ na ithin te wuthin jɛ ni ku ki̱i̱r lar ku can bi ni dɔɔr ma kɔn diaal ba na cɔl nɛnɛ gaat ki̱i̱r kɛ ci kɛc. Thilɛ mi kac raar gaat ki̱i̱r. Ɛn mëë cä wä mëë thaar wee ci gua̱a̱r cɛ duer kɛ itɛth. Cä ruac ɛmɛ Peter cä wä jɛth. Yɛn ɛ ben ku yɛn Garbol. Cɛ ni lat kɛ ŋar dɔ̱ŋ video dɔ̱ŋ yɛ guic bä Garbol. Mëë ci maar ɛ jiɛc. Cɛ ruac cɛ na jiök yɛn bä mal bä lar gaat ki̱i̱r in di̱t. Kä bä lar gaat ki̱i̱r in tɛn. Ci wit ni mëë lar yɛ duŋ kat wi̱i̱. Mëë thok ruac cɛ nyuur cɛ jiök ŋu lar wä gaat ki̱i̱r in di̱t gaat ki̱i̱r in tɛn. Cɛ jiök cieŋ gua̱n kɔn Gaa-jaak ci kɛn go̱r bakɛ cɔl Gaa-jaak tɛmɛ ni muɔ̱ɔ̱n. Aŋu ëë ci kɛn ji̱n go̱r bakɛ cɔl gaat ki̱i̱r ni bakɛ cɔl gaat ki̱i̱r ni tian. Cä jiɔ banɛ jiɛn kä Jikäny, banɛ jiɛn kä Gaa-jaak, banɛ jiɛn kä Gaa-jiök, banɛ rɔ kä Gaa-ki̱i̱r dia̱n. Cä jiök a kä 200 years a ben kä ŋuaŋ ciöt bä ŋuaŋ banɛ bä kɛnɛ tɔl. History cɛ tɔl. Ɛn di lar ba ka ciɛk ni bɛ jiök ni kɔn. Teni thiak jɔkdiɛn kä thiak kɛ kɔn gɔ̱a̱r. Kä di̱t jɔkdiɛn kä di̱t kɛ kɔn gɔ̱a̱r bä. Ciɛ dɔl ëë ca dɔl mëë ni ti dan dɔl ëë ca cɔl gat cɔl gat wec. Mëë ci na ric bi dhol ka jak wec cu mëë dɔl ka America. I was very excited personally. Ko mëë ci Bol Kur, Bol Kiir mëë ci wä thi̱n, Bol Kiir yɛw. Cu lɔ tɛth lɔŋ ko Bol ca jɔc kä banɛ diaal. Ruac i̱ ci ruac kɛ jɛ. Mëë ram kui̱c boys Bol Kiir, mëë ram kui̱c mi der Bol alat. Cuɛ tɛ, cu nɛy ti ŋuan cu lɔcdiɛn cuɛ tɛth lɔŋ. Cua wä thɔk mɛn wi̱c mi ca wä play. A bi wur di̱i̱t wee yɛn ram mi yun ti ni mä thi̱n wee kɔn ni kɛ kɔn nɛy ti kɛl lɔ. Kɔn gaat ki̱i̱r ni kiɛ kɔn ji̱ kɛny ni kɔn kɛl cua nhɔk lɔŋ rɛy ca wä la. Ɛŋu mi lat kɔn mi jiɛ wan mɛ tɛm kä ca liŋ kɛ tɛm te kɔn kä live. Dɛr na wä yar mɛ wec. Kä mi lat kɔn mi gɔaa mi dee na lo̱k dɛr na wä rial kä mɛn wec. Division tuɔɔk kɔn rɛɛkä a jɛn division ci na wä yar mɛ wec gaar. Kä go̱o̱r ɣöö guic kɔn a ci division mi di̱i̱t kä kiɛ kä kɔn. Kuɛ la ciël ni ku la laŋ kɔn ni di kual cɔl kɔn gaa jiök ti personal ni kɔn ɛ wiar tiel kɔn. Kɛ ni di kɔn lɔcdiɛn kɛ car ni ŋu dɛɛŋ na ciɛ nyaŋ ci kul thi̱i̱k ni gat kiɛ ni daŋ tok ni jɔk. A kɛn ni kɔn kual cɔl kɛn duɔl duɔl di jak kɛ ba jak kɛ ba. Ɛ ɣän di lar ci lɔr tɛth lɔŋ. Ɛ kɛ ɣöö ti kɔn nɛ kɔn ti ŋaŋ ni mi ca ŋak pan ŋäc ɛ wan mi cɛ kan wut in cɔal li ca maŋ kulɛ nɛn. Cua kulɛ mi dispute bɛ ca bi lat ɛ kɛ ɛ mi däk na lɔŋ ciɛ Sudan ni däk Sudan ni wä jɛ kɛ nany nany kɛ ni di kɔk ni di kɔk lɔŋ. Thil kɛ division tɛ kɔn ti ka jiök ti ka ja. A division ti kɛ kɛm ni kɛ ni ti rol buny. Ti kɛ kɛm ni jɛn wee tuɔk thin alɔŋ. Thank you very much. Ɛn luat bɛr nyɔk kɛm yɛ Garbol. Bi ku lead bi yɛ naŋ piny bi gat bi tam te te riet te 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 ram te bi nhial te bi nhial. A jɛn my addition di mat thin nɔ. Thank you. Ai, Ustaz mi tɔt lar jɛ duɔ par wi̱i̱ jɛ nin. Ai, mi dee kɔn lar jɛ ti cia lat ji̱n tɔm jɛ nɛ. Yɛn Ustaz Michael Bol. Ɛ kɛn gua̱thkiɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn wä kɔn ni kɛ lany ɛ kɛl lɔ puc. Ɛ ti ci tɔm mi lat ɛ kɛn gua̱thkiɛn kɛn diaal. Ɛ kɛn ti ci lat wä kɛn gua̱thkiɛn kɛn diaal. Ai, kɛ mi cɔl par wi̱i̱ ni nɛ duŋ, dämana ni Jimmy Thar Jiath ci gac. Jimmy Thar Jiath ci nɛn bä ŋa̱c yɛ tal kuɔn. Ca nɛ bä kɔn nɛk raan kɛ ti wal, ti wal la jak yɛ kɛ rual yɛ wal la jak, jak Cuɔl Bol Makir la. Ɛnɔ, ti wal mi jak kɔk thin wuni mi. Ti ram mi go̱o̱r jɛ kɛ ji̱ cin. Wunɛ ri wä ŋa̱c wunɛ kua muɔ̱ŋ. Wunɛ wä thiaŋ piny duŋ kä wunɛ nɛ duŋ ji̱ ka̱ny mɔ. Cu lar ɛ Gaa-jaak cikɛ ji̱ ka̱ny. Cakɔ jiök kuɔ la ŋa̱n ɛ kɛ Gaa-jaak. Cakɔ jiök kä ji̱ ka̱ny ŋa̱n ɛ. Ɛnɔ. Cakɔ jiök kɛ Gaa-jiök. Ɛnɔ, kɛ la ji̱ ka̱ny. Cakɔ jiök wa. Kä ji̱n mɛ ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci gɔ̱a̱r ŋut i̱ ruac wä lar ɛ wee cɔal na ji̱ ka̱ny ciɛ jɛn ki̱i̱r la, cɔal ɛ ram mi bä kä ka̱ny ca̱ŋ ɔ. Ɛnɔ. Kä kɔn kä kɛn nɛy ti diaal cikɛ dieth in ki̱i̱r. Tëë ram mi kɛn ji̱n gaat wä tɔ̱, tëë ram mi dee cɔl i̱ gat thar jiath kä ram mi ba cuɛ lat dieth. Ɛnɔ, cä jiök ruac mɔ ciɛ thuɔk mi go̱o̱r ni da̱a̱k, mi go̱o̱r ni ɣöö dee bi na da̱a̱k nɛy diaal kä kɛn ji̱ käny. Cu nɛ ŋa̱th cä jiök ji̱n wä thiec ji̱ käny ni kɔn ti pi̱cin. Ɛ ɣöö ba wä jäk ɣöö nɛ tëë ji̱ käny gɔlä kɛ Gaa-jaak gɔlä ba la wä la̱r ji̱ koc jɛn original ɣöö muk kɔl pɛ thi̱n mɛ ku la wä diɛl kɔn da̱a̱k. Ko̱n nɛ nɛy rin bo̱o̱r wuni min ti yi wa America. Te wi̱i̱kiɛn thi̱n mi jek Holland in, ram mi jɛ Amsterdam, ram mi jɛ Leiden, ram mi jɛ Zaandam, ram mi jɛ wi̱ni mi. Mi te duŋ ni thol mi go̱o̱r la luny ni guay jɛ thi̱n guay guandɔɔn. Ba wär bä lar jɛ mi dan te naanɛ. So ji̱n wä thiec ji̱ käny ni kɔn te kui̱ cieŋ wä nɛnɛ i̱ te nɛy yual Gaa-jaak ni yual nɛ. Ɛnɔ. Mi nɛ ŋak wä buɔ̱m yu nɛ wä päl. Ɛnɔ. So ŋäni ɛn ruac cia lat mi lan tɔm mi dhi nɛmɛ, ɛ siasa. Ɛ siasa mi ca create ko bi na liɛn da bi nɛy ti kɔn la cual kɛ wä nɛ nɛy ti kɔn tɛ wä thi tiani. Bi kɛn ni wä käp wä nɛ nɛ kala ca jɛn reason nan dɛ na rɔdiɛn daŋ yɛ ti la cual ko kɔn ji̱ käny thilɛ di. Ki̱i̱t jɛn bä käny caŋ jɛn cual kɔn diaal ji̱ käny. Kä wä Gaa-jaak mɛ mi tuɔɔk jɛ mi daŋ. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw dee ji̱ ki̱i̱r naŋ wut yual ji̱i̱ŋ kɛnɛ wut yual tik. Ji̱ ŋi̱ kua lueth kɛ ŋi̱ nɛ ki̱i̱r kɛ nɛ tik i̱ ku ki̱i̱r ɛ wä gat kui̱ kɛ ŋi̱. Ɛnɔ. Ɛ kɛ nɛy te rɔ mi ji̱ ki̱i̱r wä ji̱ gua̱a̱th cuɔk ɛ bä nyɔk collected. Kɛ wä te nɛy la wanɛ wa ki̱i̱r go̱o̱r te kɛn ki̱i̱r go̱o̱r ŋa̱c ɛ wä ni ɣöth. Kä ki̱i̱r jɛn ŋäc gua̱thkiɛn jɛn i̱ kuɔl ɛ wä nyɔk luɔr wä naŋ gua̱a̱th ti thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ nɛy te rɔ kɛn gaat da̱r rɛw tɔ. Ɛn tik kɛnɛ wut mi cual ɛ jiɛŋ mi ji̱ ki̱i̱r li̱w ni cɛ wä ba̱ny ni kɛ piny. Ɛnɔ. Cakɛ ba̱ny piny. Cu wä la cäŋ kä kɛl. Ku kɛn cikɛ rɔ̱diɛn ŋäc cikɛ maar. Ba di ma ŋa̱c ku guur kɛn ki̱i̱r kɛn da̱r rɛw kɛl. Kuec kɛ rɔ̱diɛn ɛmɛ tɛt nɛmɛ jam. Ɛnɔ. Ɛ tik kɛn nɛmɛ ɛ ga̱y yɛn. A wan mi kuɔ cäŋ duëël yɛn cakɛ dɔ̱ cam ɛ ley duëël yɛn. Mi kɛ riɛn gaŋ kɛ riɛn gaŋ ci män gua̱a̱r. Ɛn ruac lat ɛmɛ duŋ tëë gat ciɛ rɛŋ dɔ thi̱n ɛmɛ ciɛ thul lɛ̈k rɛ kɛn ɛ confirm ruac mɛ. Ku tëë dhur mi a ben jim cɛ ben confirm ɛn ben yɛn in dhɔr wanɛ gal mi kɔn ɛ thabit mi ram security Taban. Kɛ kä ben tim na dhur ciɛ thul lɛ̈k. So ŋuan mɔ kɛn gat da̱r wuni ca dɔ cam ley cu kɛ liɛŋ gaŋ gua̱a̱r män ba wa ma mi ɣɔw thiak ba wuley lɔ bar. Cu lɔ ruac kɛ rɔɔdi kɛn wä gal ma ca nan gaŋ ni kɛɛl wä cä ran cä kɔn lɔ däman dan ki kɔn dan ŋäc bä kɔn man wä guur kɔn kiir ki kiir de thin. Kɔn bi kɔn ku jal kɛɛl ki kɔn ran däman. Cu kɛ rɔ wä yac wä ni nyiëëkiɛn ci kɛn bä kuɛn kä ba din kuɛn wä ku nyiëëkiɛn. Ɛnɔ. So mi cakɛ mi dan ɛ ku wut yual kun ji̱i̱ŋä. Mi ku wee go̱r wä nɛnɛ ku wut mi di̱t aŋuan ni a yiɛth ku go̱r bä kɛ mat. Cuɛ wä cɔl kun ki̱i̱r ku kun mi dan jɛn ɛ ci ɣɔɔk ɛ bäŋ kam ji̱i̱ŋ. Inɔ ku mi kun wä yɛn gat a wä ca ɛ dak ɛ ɣɔk ɛ gat nyɛ kui̱n la thiäŋ kɛn gat nyɛ kui̱n la thiäŋ kɛn gat duany ɔ ja̱ŋ kua ya̱a̱n ni mɛ kat. So mi a wut di̱i̱t wä thäk i̱ jak kul ni wä thäk i̱ jak wä bä yian piny. Kɛ wä yɛn gat nyɛ bo̱r kɛ gat kɛ ŋän ji̱i̱ŋ kɛ gat wut wä tik banɛ ku jal kɛɛl ba kɔn cɔl i̱ gat jak. Cu nɔmɔ kuɔn na ci thiäŋ ni thi̱n wä mɔ ci thiäŋ ni thi̱n wä gat jak. Wä lar yɛ ba kɔn wä cɔl gat jak kɛ gat gbɔŋ. Kɛnɛ cieŋ dhulɛ kɛ cieŋ. Ɛnɔ. So dhul mɔ cä thiec. Cä juɔc yɛn gat guɔ̱ŋ yɛ cieŋ dhulɛ, yɛn cieŋ dhulɛ kɛ cieŋ rɛŋ. Kuën yɛn rɔɔdun ɣɔk, kuën yɛn, cɛ wä ni wal kɛ ci na kuën. Ci na lɛ pay kuën tɛ wä ci wa wu pal kɛ ŋɔak. Mi dan cieŋ dhulɛ cieŋ rɛŋ ci kɛ kuën ni kɛ bi ri a bi ri ca bi rɔɔdun wal ci kɛ bi kuën kam ni kiɛn. So jɛn dan dee lar a thiak na mɔ wä wä gat jak mɔ. Yuɔth jɛ mi dan moth bi kɛn cieŋ rɛŋ kɛn cieŋ dhulɛ. Ku go̱r wä bɛ kul tɛm mi bikɛ kul a mat wä bi kul a jal kɛn kɛ jɛn pa̱k kɛ jak mɔ. Ni tɛm mi wi̱i̱ kui̱ cieŋ tɛm ni bi jek cual gat jak ci gat guɔ̱ŋ ni bi jek cual gat jak kɛ cieŋ rɛŋ. Kɛn cieŋ dhulɛ kɛn ba kɛn mat kɛ gat jak lɔ thilɛ ci kɛn diɛn bi jek wi̱ni bi kɛ jek wi̱i̱ cual kɛ gat jak. So jɛn dee mat ti nɔmɔ, ɛn ti diaal yɛ lat kɛn gua̱th thi̱n. Ɛ cɛ gɔaa, thank you. Ruac mi gɔaa te ruacdan diɛw jɛ bɛ ku wee mi tiarɛ. Ko dämandan nɛ thiec kɛ question ku kɔn ruac jɔɔd mɛ ci cuɔp ɛn te di cä naŋ nhial jɛn kɛɛl kɛ kɔn wut nuɔr. Kä ramdan nyal kɛ duundɛ wa kɔw ɛn ɣöö nɛnɛ duŋ mi ci cam baŋ cɛ ben derɛ gɔaa ram mëë tekɛ argument. Ɛ jɛn nyaŋ cɛ la̱r yɛ mi naan nyaŋ jɛ ram mëë jiök, dho̱l mɛ cual cam baŋ ɣöö nɛnɛ. Rik tëë kɔn tëë bi Gaa-jiök kɛn Gaa-jaak ben ɛ da̱k la bäk kä yɛn ni kä Sudan ni thɔŋ. Kɔn thil mi ŋäc nɛy. La yɛn ka lat cu dhol wee kulɛ gak i̱ kɔn ji̱ dee di te Khartoum kɔn ji̱ kɛɛl thilɛ kɔn mi cɔal problem mi ci tuɔɔk. Kɛ kɛn yɛn nɛy di kɔn rol buny ni tekɛ rik tɔ. Ya. So rol buny ni puc te rik thi̱n kä jɛn ɛ puc tuɔɔk kɛ nyin thiath kä ɛn te di bi puɔr kan kɔn wä rɛy ruac. Ɛn mi dɔ̱ŋ dee nyaŋ mi tëëk mi di mat di riet ko, ji̱ ram kɛl very important rɛy ruac ɛmɛ. Ko tëë kɔn dee ci lat bi ki nyɔk mi loc ikɛ. Ko te kɔn kɛ record. Kä nɛy ti kan kɛ jek yɔ cie yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ ci ben tɔ. Mi ti kɛ nhök kɛ dee wecdan kɛ kɛ ji̱ käny kɛ gaat ki̱i̱r. That cassette mɔ biɛ copy kä biɛ wä jek kä Manduku kä biɛ wä jek kä gaat ki̱i̱r ŋäc tɔ. Ko ba wä liŋ wec puɔ̱nydu la ja cieny na cɛ rɔɔda lät kä rɔɔdɛ kä dieth na gaat bɛ kula wec. Ɛ jɛn mi kɛn kɔn kuɛn thilɛ kɔn män ci gaat ci wec ɛ dee te thi̱n. Kä ti la na dak kɛ ti thiak thiak te duni wä mi ci na ruac la kɛn wä mi dieth kɛ bikɛ rɔ nyɔk mi dieth kɛ rɔ. Te jɛ gɔaa ko can ro̱ŋ kä ɛn raan bɛ yik tekɛ mi laarɛ mi nhɔk jɛ. Min lat kɔnɛ bä nyɔk mi require pay ki nɛy ni pay ben. Title tëë nhial jɛn ca gɔr ni ɣöö ca address ni what make the Jikäny keep apart from each other and why. Min dan in ci kɔn nhɔk jɛ kä ci kɔn te kɔn kɛɛl kä ci kɔn te kɛɛl kɛ jɛ kä ci loc kɔn wä kɛɛl ŋu nhɔk nɔmɔ. Kuël tuɔɔk di ɛ jɛn ɔ jɛn title ɛ. Ruac mɛ ruac ya lat cieŋ ɛ dan tëëkɛ dhol mi ben ram ɛ pay ɛ naŋ nhial wut Nuɔɔr cɛ thiec. Kä ɣöö jɛn ɛ ŋu mi la kɔn ɛ da̱a̱k kɛ Gaa-jiök Gaa-jaak. Iɔ mi wa duɔ̱ɔ̱r mi wa wä da̱a̱k banɛ tet kɔn da̱ŋ rɛw banɛ kɛ thop wec Nuɔɔr. Kä Nuɔɔr bikɛ tet kɛn mat ciëmɛ tɔ lɔw bikɛ rɔ mat kɛɛl ba duniɛn ba ka̱m kɛɛl a duniɛn. Ba kɔn ka̱m rɛw ti̱ti̱ bia kɛ thop. Ciɛ kɛ ko̱r pay tɛr mi no̱o̱ŋ kɛ ko̱r pay tɛr mi la kɔn duɔl a tämɛ duɔl kɔn la duɔl kɔn gööl kɛ thuk duɔl gööl. Kä wäk pay ni gua̱a̱k kɛɛl wä kä bi lɔw duɔl kɛɛl. Why? Thiec ni ŋa̱a̱n thiec ni ŋa̱a̱n in di̱t la kɔn ɣän kɔn ɛ can kɛ wa kɔk yak kɛ ram mi di̱t dee lɛ thi̱n ɔ kɛn ɛ kɔn ɛ go̱o̱r ɔ bɛ understanding ɛ bɛ kan cu nɛy ruac mɔ kulɛ hold back. Kä ɣöö wa kɔk kɛn ɛ can tekɛ jɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ then cä bɛ lat kɛ jɛn cikɛ ben tädi ni kɛ thaa ŋuan in daan te nɛy thi̱n. Ca kɔ tok kɛ ɣöö ci nɛy bi päl liɛp kɛ ni na. And then ram mi ruëë ben ba ben nyɔk mi lat kɛ jɛ kɛ ɣöö ruac la jɛ ben nyɔk kua rɔ ba again. Mi ci title mi ciɛ liŋ. Introduction ciɛ liŋ. Lot ni thim bi lɛ dhal bi mi naan guic ji̱ biɛ lar. Nɛmɛ ciɛ ɣöö ruac kɔn i̱ däk ni na kɛ ɣöö ciɛ kɔn ciɛ thilɛ kɔ ri̱cni kɔ kä yɛ. Ri̱cni kɔ ka̱a̱ny jɔ̱ɔ̱r jɛn ciɛ thar jɛ ci gal ni ya kɛ kä mëëdan ni bä ŋɔak ti jiäk jiäk ti mëë bäkɛ kä kɔ kɔn gal ti ruac ti. Kɛ ri̱cni kɔ kä dhol Gaa-jaak. Kɛ kɛn nɔy kɔn kɛn nɔy tëë cuɔt kɛ tëë cuɔt kɛ tëë jak rɛy kä ja bikɛ ŋuan. Ɛmɔ mɛ cɛ wä wi̱i̱ dhol in tian mɔ. Amäni mëë ci ko̱o̱r cikɛ ben tuɔɔl Gaa-jiök nyieny kɛnɛ Gaa-jaak kä kɛmdi kä nyieny kä Gambɛlɛ. Kä pɛc kɛ rɔ dupni. Nɔmɔ cɛ ben la disaster. So nɛy dee te yiëë yɛ wa gaarɛ kä nɔmɔ dee kul tuɔɔk di kä kɔn dee kɔn nak dupni. Cɛ dee gɔaa cɛ kä dhal amäni mak coli. Ci kɛn rɛɛt piny ca rɛɛt ni li̱th thilɛ mi ca luäk kɛ läni ɛ kɛn. Tämɛ cɛ lɛ cuɔp kä stage dan. Mi bɛ lɛ ŋot lɛ wi̱i̱ni piny kä ŋuɛ̈tni tin tiaani kä ciɛt can tekɛ kumɛ. Ɛ jɛn dan kun na ruac kɛ jɛ ɣöö ŋu mi banɛ lɛl te dee ɣän ɛ bi muc mɛ bɛ wä kä dämandan ni nyaŋ. Bɛ kɔn lɛ mat min guicɛ kiɛ mɔ derɛ car kiɛ mɔ derɛ lar. Thank you. Ɣän ni nyaŋ ca ji̱ moc kɛ purtha. Ɛ dundu time ɛ yo tem ti kɛ telephone, I don't know mi bɛ kulɛ lät kɛ tëëdi. Okay. Cɛ gɔaa mi ciɛ kam a gat bol ka tëëdi. Ca kam ji̱ ca thop yɛ dundu. Thank you very much. Cɛ yɛ nɛ ci lɔcdɛ jɛ tɛth. Nɛ gat bol. Kɛ gat lɔŋ ni Peter. Kɛ gat yɔl. Kɛ kuäär bi di̱i̱t, kuäär wä nuɔ̱ɔ̱r, German, Alaska Mike, Komedo, Aken, mɛni an jɛ. Cä yɛ nɛr yɛn diaal, ruac mɛ, ruac mi gɔaa. Ruac mi gɔaa lɔŋ. Dee go̱ri dee ruac thin ɛlɔŋ, wä bä kulɛ thin lɛ. Tin dee käp ɛ check kɛ kɛn cop kɛn in din diɛl kɛ lat. Tin dee käp ɛ check, tin dee mal gaŋ ni ɣöö mi tëëk kɛ gat ka jaak mi laat ɣöö ca ni dee cɔl i̱ ji̱ kɛy. Diɛw jɛ cɛ dee lan thuɔk. Mi laat jɛ kɛ jɛ cɛ dee lan thuɔk kɛ jɛ jɛ nɛɛ. Ji̱ kɛy, tëë tin guay yɛ ca cak thi̱n. Kui̱ cak dinɛ, kui̱ cak gɛɛ, kui̱ cak ŋa. Kä ŋa kɛny ŋɔak ɔ, kua jiök, kua nyaŋ, kua mathiaŋ, cɛ kun. As long as ca kɛ kɛny, kä ca na cɔl i̱ Ji̱kɛny. Kä ni ŋäc tɛ ram dee wee ca dee cɔl i̱ Ji̱kɛny. Kɛ ɣöö nyin Nuääri mɛn la da̱a̱ dual kɛ kɛn ti. Nuääri kɛn diaal kɛ kɛn riwdiɛn. Mëëdan mɛ ca guic rɔ cɛ na ŋuan la na da̱a̱k. Ba wee ŋak yɛn ɛ ŋak jal kɛɛl, ŋak yɛn ɛ ŋak jal kɛɛl. Kä gua̱a̱th mɔ mi ca na da̱a̱k la ɣɔ̱k kɛ ŋak ba ka lam kɛ. Ba lam bɛ wee bi ŋak bɛ wä kɛɛl kɛnɛ ŋak, bi ŋak bɛ wä kɛɛl kɛnɛ ŋak. Ɛn wee bi ben däk kɛ gua̱a̱th mɔ bä mɛ da̱a̱k na. How to invite? Tekɛ cɛŋ ti jiäk. You guys want to be invited. Ŋak ɛ da̱a̱k. Ŋak ɛ ram mi la nɔŋ ni kɔ̱kiɛn bä kɛ wä da̱a̱k nɔk ti ŋuan ti la lat kɛ. Jɛn mɛn kua la lam kɛ kɛ ɛ ɣöö ram bi duɔr wä tuɔɔk ɔ bi riɛk mɛ bɛ wä ti wi̱i̱du. Ji̱n ŋak ti yɛn ɛ ŋak kua jak kɛ. Puc tëë mi ciö da̱a̱r rɛw ti la gat i̱ Gaajaak, which is, I don't think i̱ dee kɛn ɛ lɔŋ, ci kɛn ɛ dee lɔŋ lɛn. Kɛ kan ŋa jɛ ran ɛ jiök i̱ mɛ lo̱k jɛ yɛn ɛ mɛn bɛ luɔt ku lat ɛ wee ciö kädɛ. Kä cɛ wee ci wee thilɛ kɛ. Either recommend or invitation. Kua tuɔɔk kɛn ti nɔ. Tëëkɛ mi ca lar, mi ca lar mi bec bec. Both. Ci dee bi lar i̱ ba bɛ nyɔk däk. Kɛ mi cäŋ ji̱n nyɔk i̱ kɛ däk kɛ nɛ di lɛ kɔn ni nyɔk kɛ lam ni. I will. What can we do? Rɛw te lat ti. Ɛ wä mi lar. Can you try it again? Well, she doesn't comment on YouTube, but for Facebook, I don't know what to do. Take away your YouTube, delete. No, just let me know that it can't be shared 'cause YouTube doesn't have the same comments. Logical, through the other one, Facebook. Yeah. Facebook. This is Facebook. No, I understand it, but it's saying this is not working because YouTube. Because there are two, yeah. YouTube and Facebook are connected together. Okay. Rol kum kan. Thilɛ reference mi la lat kɛ, cäŋ jɛ rɛy Gaajaak, ɛ thilɛ ciö lat jɔk ti. Therefore, ciɛ dee deny the way ji̱ raan lat jɔk. Number one. Number two, ɛ Ji̱kɛny. Mi ca wee Ji̱kɛny, guayɛ ka̱ny kɛ jɛ thi̱n, ci ti thi̱n. Kä tëë ca lɛr rɛydɛ ɛn mɛ ca kɛny nɔ kui̱ci. So therefore mi ca wee ni tɔ̱ cɔl kɛ Ji̱kɛny, ciɛ dee ben jek out of blue kɛ cäŋ kɛl bi wee ɛ ca mi cɔl Ji̱kɛny. Kɛ kui̱ci luɔt ɛ lat kɛ jɛ kɛ jɛ kä kui̱ci tëë ca lat jɔɔdɛ. Ɛn kua lɛl jɛ kɛ da̱a̱k ɛn na dɛɛk ɛmɔ ci te thi̱n. Ɛn kua lɛl jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ, lo̱k naan rɔɔdiɛn ɛn lo̱k ɛmɔ bä ci te thi̱n. So therefore mi ca wä ni tɔ̱ kɛ Ji̱kɛny, thim duɔ̱ɔ̱m di yɛ bi lar kɛ jɛ cɔt kɛ nɛ ɛn ci ɛ ran Ji̱kɛny. So ɛ jɛn gua̱a̱ŋ guɛcɛ jɛ ɛ cäŋ ɛ kɛn kɔn Gaajaak kɛ debate ɔ. Dee win in debate ɔ. Mɛ nhiam ɛ ɣöö kɛ kɔn Ji̱kɛny. Thilɛ mi nyuɔth ɣöö ci dee lar i̱ kɛ Gaajiök gɔl kɛ i̱ kɛn ba cɔl i̱ Ji̱kɛny. I̱ kɛ Gaajaak gɔl kɛ ba kɛ cɔl i̱ Gaajaak. Ɛn payɛ yɛ bi liŋ. Kɛ thilɛ raan mi dee ma lar i̱ nɛnɛ. Kɔla liɛŋä ni yɛ kɛ ti la lat kɛ kɔn kɛ social media ni. Lɛ raan lɛ wee a refer bɛ lɛ wee Ji̱kɛny. Kuɛ la gɛy ɛ yɔc ca kulɔ la ri ci raan Gaajaak kulɔ kɛ raan kuɛ lɔ ni Gaajiök i̱ kɛ la Ji̱kɛny. Ɛ cik tɔa Gaajaak. Thilɛ jɛn ɛmɔ kan mi liŋ i̱ tëë ba cɔl i̱ Gaajaak i̱ Ji̱kɛny i̱ kiɛ ba cɔl i̱ Gaajiök i̱ Ji̱kɛny. Ŋa̱c ni yɛ kɔn diaal cɔl kɔn i̱ Ji̱kɛny. Kä reason i̱ lɛl i̱ yɛ ba kɔn cɔl i̱ Ji̱kɛny tëëkɛ luɔn i̱ guay i̱ thi̱n. Ca kɔn diaal cu bak kɛ jɛn ci ni gɔaa. Ɛn ɣöö kɛ kɔn nɛ la jɔɔk thilɛ ram mi dee da̱ŋ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ni ben na, kä tin la liɛŋkɛ, kä di̱t kɔn. Ta̱a̱ ni ben na ɛn la jɔɔk cɛ na ben na. Ni ti cɛ ben na Cɛ kɛn gat Gaa-jaak bä tɔ. Cɛ kɛn lat kɛ ɣöö bikɛ ya̱a̱t, bikɛ te nhiam, bi kɛn gat Gaa-jiök bä tɔ, bi duɔth, bɛ duɔth kɛ jɛ jɔk. Ni tëë te kɛɛl tëë cɛ ram mi cɛ kam kɛn ni tɔ jɛn kɛ tëëdɛ, ɛ wut yal dɔk wan. Wut yal dɔk wan ɛmɔ la la dee yɛ wut tiɛn. Dɔk wan ɛmɔ jɛn kɛ wut tëë te kɛ kɛn Gaa-jaak yal tɔ. Ku ka Gaa-guɔ̱ŋ, ku ka Gaa Matiaŋ. Ku Gaa-jaak nɛ mɛ da̱a̱k kɛ kɛ rɛw. La ka da̱a̱k kɛ Gaa-guɔ̱ŋ Gaa Matiaŋ. Gaa Matiaŋ yɔ bɛ yɔ thiäŋ kɛ rɛw kɛ ciɛrɛ. Kä la cɔl ɛ Gaa Matiaŋ. So bi Gaa-guɔ̱ŋ bɛ yɔ piny ta̱ny ni ciɛ waw. Ba cɔl ɛ Gaa-guɔ̱ŋ. Ɛ jɛn lɛ Gaa-jaak ku jɛ mɛ. Cɛrɛ mɛn la Gaa-jiök la Gaa-da̱a̱kɛ ba wee te ciɛ lɛn ciɛ waŋ kɛ. Yɔ ba Gaa-gua̱a̱ŋ ba rɛ lɛ mɛn da̱a̱k ba wee te nyɛn ciɛ nyuŋ. Mɛn kuɔl la ruac mɔ, ɣöö nɛnɛ, tëëkɛ mi ti ca dee ma luɔ̱ŋ thi̱n. Ɣöö gua̱a̱ yɛ lak kɛ ŋuak thi̱n. La tëëkɛ te lak. Ci min guic kɔn ɛn ci nyin gɛɛn kɔn cikɛ dee min jiök cikɛ yɛn Gaa-gua̱a̱. I̱ luɔc yɛn i̱ ro̱o̱n Gaa-jiök. Kä Gaa-jiök cɛ rɔ dee mi luɔc. Kɛ gua̱a̱ yɛ ba kɛ kam gua̱a̱ŋ thi̱n tëë ti ca lat thi̱n. Ti buɔ̱m buɔ̱m ti thi̱n. I̱ yɔm mi kun a ben kä nyin kɔn ti, kɛ lo̱kdan, kɛ ro̱o̱dan. Ci yɛn ni jac gɔaa, jɛn ɛ siasa. Kä siasa ni mɔ, ci mëë ca lar wal mi nyɔk lɛr. Cäŋ tekɛ thun kɛ ni la ji̱ South Sudan diaal. Yeah. Sorry for interrupting. Sorry for interrupting you. Nuer with I Basit, Nuer with I Basit. They are a good part of your conversation. Okay, sorry, sorry, sir. That I lead moderator, and then they will allow you later. Just let me keep talking a bit. We with Nuer and Arab. Peter, Peter. I'm a part of your conversation. Thank you. Peter, ram a jak dee kä jal lip ba lip piny. Ba ji̱ moc kɛ gua̱a̱th yɔ gat wut ɛ wut mɛ thuk ruac. Don't cut short. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Okay. Ɛŋa? Aken. Aken, Dhol Jaŋ. Dhol Jaŋ. Aken, okay. You are Denka. Okay. You are welcome. I'm a little bit, my mother here. Sorry. Yeah, you just, I wait, ma, I leave lɛ wut mi thuk ruac, cɛ ruac kap cuɔ̱ŋ tɛ, kiɛ ba jɛ piny. What I want to tell him, this discussion is only for the Nuer. It will not be in Arabic. If you understand Nuer, you can stay here. But if you do not understand Nuer, you can leave if you want other language. Thank you. Yeah. Yeah, thank you. Thank you very much, guys. Yɛn kɛ lɔŋ. Mɛn la dee jɛ kɛ jɛ, ɛn ɣöö cäŋ la jɛ kä Sudan, dee rɔ dee ji̱. Dee la ɣöö ni ti diaal ti ni tuɔɔk kɛ lɛ kä Sudan. Kɛ ɣöö ni dee te rol buny. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn ŋa̱c kɛ jɛ tëëk kɛ Gaa-jaak ti la cam kɛ Gaa-jiök. Thilɛ jɛ kɛ ɣöö ni tëë tuɔɔk, lat rol buny. Cikɛ lɛt ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä history mɛ lɛn ya liŋ kɛ mostly, dee lar kɛ kɔn muɔr buny than Sudani. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ te nɛy kä border. Ciaŋda la di̱t ɛlɔ̱ŋ kui̱ buny. Min la ni ya liŋ ɛn tuk la dee dan ɛ ci gat ɛ tuk kɛ lat. Ci kɛ ci Uncle Mark kɛnɛ Joshua. Mi ci kɔŋ lɛ ben kɛnɛ thuɔɔk. Ci kɛn ni ti yɛ kɛn ɛ tɔni nath kɛn bi ci wani. Kɛn nath biɛl kac leny. So kɛn ni ti yɛn ɛ tɔ mëë dan lɛt kɛ kɛɛl. Kɛn nath ram sin lɛt kɛ la ni ti kɛɛl tɔ. Ti thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di yɛ ŋa̱c di jɛ i̱ ŋa̱k ɛmɛ i̱ wut Gaa-jiök, ŋa̱k ɛmɛ wut Gaa-jaak. Lɛt kɛ la buny. Ti thilɛ mi ci nɛy mɛ liŋ kɛ ni nya cuŋ ni ɣöö tëëk ram lat ɛ ca na cam Gaa-jiök. Wɛr go̱o̱r ca na cam Gaa-jiök mɔ la bee kä Sudan mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th in la bee thi̱n. Ɛ tin ni kɛ history ni ti la kɛn ka lat bɔ. I̱ ca lɛl inɛ gari Gaa-jiök. Tëëkɛ dit kɛl mi kuɛnɛ la liŋ. Dit ɛmɔ la mal ɛ kɛt tëë nɔ. Kä diɛw jɛ cɛ min ci yɛn a lat kä Marom, Gadaŋ Can. Diɛw jɛ dee da dit mɛ dɔŋ dee kɛn ɛ kɔny bɔ. I don't know, but la mal ɛ kɛt. Kä dit ɛmɔ kɛ gaat kɛ gua̱l ɛn ɛ gaat rɔ. Wun mi cɔl i̱ Taŋ Mɔŋ kɛnɛ wun mi cɔl i̱ Bol Kiir. Kɛ kɛn kɛ gua̱l ɛn. Kɛn ɛn Taŋ mi cɛ ben luny ɛ jɔk duɔr gɔr ɛ Beirut. Cu Bol ɛ go̱r ɛ nɛnɛ dee ben tëëkɛ la̱t mi dee ben la̱t. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ di̱t ni Bol cu Taŋ kɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ gaat gua̱l i̱. Ŋuan ɛmɔ i̱ cua Bol, i̱ cua Taŋ yuay ɛ kɛp ɛ dee. Cu wä ka̱m nyɛ däman. Ko Taŋ kuɛn ni Nyɔkɔŋ Luny, nyiman Jɛy Jɛy Jol. I̱ cu wä ka̱m nyiman i̱ kuɛ, i̱ yɔ mi yɛ wä lɛ ben dhɔt Taŋ, ba Taŋ yɛ kuany nɛn ti, mi yɛ ben dhɔt Taŋ kä Khartoum, ɛn gat wɛn ni dee. I̱ bɛ rɔɔdɛ kulɛ moc kɛ whisky, kuɛ di la kɛ dee Taŋ Mɔŋ, i̱ mi ji̱ gat kɛl i̱ Gaa-jaak, i̱ mi yɛ cop kɛ tiŋ, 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 tiŋ. Ti cɛ tɔ̱tɔ̱. La kɛnɛ bä kui̱ Sudan tɔ. Kɛn yɛn cak dak kui̱. Ti cɛ kɛn tɔ. Kɛ la cak dak kui̱. Ci cak ben pick up from the middle of nowhere. Ɛn kɛ 89, cä ben gɔaa kä grade 7 kä Addis Ababa. Kɔn ɛ gar mi cɔal i̱ Raya. Ci nɛy ben a good friend of Gat Bol ni Bol Bol. Tëëkɛ ka̱n amɛn ani alɛl i̱ dee wun tuɔɔk diɛn dee ran cɔl i̱ Bol Bol. Yɔ Gat Bol amal ɛ jäl ɛ kɛl bɔ kɛn Gat Yɛr ni Gat Kuɔth, ni Gat Kuɔth Yɛr. Yɔ bɛ Gat Yɛr yɔ ma wurɛ guɔr wurɛ pany cɛn dɔr wurɛ luɔth wurɛ. Bi nɛy tɔk yudɔl bi nɛy wä. So mi yɛ kap, la kɛn kap yɔ, la nɛy moc yɔ. La nɛy moc yɔ, yɔ kɛn dee la kɛn ka kɛp 204. Cua mɛda. Cu something click into my mind that, okay, muk dɛ mɛ wut Gaa-jiök. Kä lɛl la nɔŋ dhɔl Gaa-jaak. So what is wrong with people ti la la ti ni Gaa-jiök kä kɛn Gaa-jaak ti kɛn. Ɛŋu la tuɔɔk mi ciɛ kɛn nɔmɔ ni. So cuɛ te rɛydɛ kä kɛn la kɛn ben ŋa̱r bä kɛ dɔmɔ ni ka wa. Mɛ cikɛ ŋa̱r kä warɛ 14 kɛ 15 kuana kɛ dɔmɔ ni kɛn dholi ji̱ kɛn diaal. So la ni feel exciting. La na guic la wä mi gɔaa. In which la na guic, okay, wa Gaa Nathɛr mi Gaa-jaak gun kɛ lɛl rɛ thin ba mɛ la wa i̱ tëk i̱ ji̱ Nathɛr. Nathɛr ɔn dee Gaa-jaak gun wec. La kɛn jal kɛɛl. La na nɛn ni nɔ. So cu ju te wi̱i̱dɛ mi ni ben. Cakɛ jal rɛy dɔɔr guɔm jal kɛ nɛy rɛy dɔɔr cu nɛy jal la cu nɛy rɛ daak kɛ lɔ dhol i̱ ci kɛ kɛn dhol lɔwa cɛk cu nɛy jal inɔ. Kä mi lɛ nɛy nɔmɔ, I was part of it. Mi lokä riɛt la daak kɛ na. Iyɔ mi ruac na bi lɔw bikɛ ruac la tekɛ good eyesight mini ji̱ kui̱ cieŋ kɔn nɛy ti̱n. Iyɔ bi kɛn gaat ji̱ kɛc bi ruac gaat jiök gaat. So cua guic i̱ cɛ sɛn mɛk ɛlɔ̱ŋ. So mëë ci nɛy cop nikɛ thika cua thika. Cu nɛy kɛ wä jiäk bä kɛn mɛth Marom Gadaŋ ciɛ kɛn kɛɛl bä. Ala ci kɛn dhɔr te kɛn tin ci kɛn cɔl i̱ Sudan Embassy. La kɛn te mëë ci nɛy ben nɛy yu ben ala kɛ kɔn i̱ te kɛɛl kɛ kɛ. So one history kɛl mi cu tuɔɔk kɛ ta̱a̱ thi̱n kä cua ŋa̱c. Kä cua cu lo̱k bä. Mëë cakɛ cop cua wä dhol i̱ cop tɔ la na cua liɛ la ji̱n te la ji̱n i̱ cop te gɛ thika kɛn official te te rɛk. Official te te rɛk thilɛ wut Gaa-jaak te te. Kɛ Gaa-jiök kɛnɛ Nuɛri tin kɔ̱kiɛn. Mi cikɛ wä duɔl cikɛ wä dhol tɔ̱tɔ̱ bakɛ moc bi yɔk. Mi ca guic ŋuan ni kɔn dhol ji̱ kɛc. Ɛ gat in lɔkä kɛnɛ gat in kui̱ cieŋ kui̱ nɛɛkiɛn rɛy nath. Cu wee ka yɛn gat in ji̱ kɛc ɛ bia nɛ kɔn moc bi yɔk gɔlkä. Kɛ Kuakɛ wä contribute kɔn bak nɛ kɛ contribute. Cu kɛn yu daak nɔ cu kɛn yu wä. Te na te kuɛ pan tekɛ tin kuɛ pan pa degree. Wut ya Tut, Pastor Tut, Tut Wani tekɛ tin kɛn gat ji̱ kɛy kɛ gal tɔ. Cukɛ nyuur dol. Mëë cikɛ nyuur dol cikɛ ni yio̱o̱ te yio̱o̱ ria dol bia bi yɛn kɛ bana. Cu ni rɛ kuany. Wun bia Lam Paul. Pastor Lam Paul ja bɛ yio̱o̱ ɛ mɔ kɛn gat wun yɛl cuɔl piɛn ba dɛɛ bä nɛy kɛ kuany. Wä kɛ yio̱o̱ nɔ mëë cikɛ wä. Cikɛ cop mëë cikɛ cop. Ci ca kɛ kam yio̱o̱kiɛn. Mɛ ca kɛ kam yio̱o̱kiɛn ɔ cikɛ wä. Mɛ cikɛ wä tëëkɛ history mi ci kɛn a bɛ lat mi lat puɔ̱nydɛ jɛ. Ɛn Cuɔl kɛnɛ Lam mi kuɛ la thuɔk dee ku thiec ni kɛ. Ɛn ɣöö ca Cuɔl lɔ cual jɔk i̱ ca kɛ kam yio̱o̱ ti ni kuakɛ na. Ca Cuɔl lɔ cual jɔk i̱ yio̱o̱ ti bi kɛ kam la dɔlɛ gat jiök kɛn jɔk la ti Cuɔl ɣöl jɔk kɛ dee ɣöl lat i̱. Mi ciɛ nɔmɔ kä kɔn kɛn. Mi tëëk yio̱o̱ ti yɛn dee lɔ na gɔl ɛ ca lɔ. Kɛ mɛ jäl nɛ idɔɔr ɛ jäl nɛ la dholi kɛn kɛ mi ci yɛn ɛ jek bia kam nɛ bia kɛ kam nɛ. Ben Cuɔl cɛ bɛ la Lam cɛ Lam jɔ ɛ yio̱o̱ ɛ cɛn kɛ bɛ go̱r bɛ jiɛn. Cu Cuɔl mi jiɛn cɛ gaar. Ma dee gar mi la wi̱cdɛ ma la pɛl ɛ dee pɛl pɛl mi jäl nɛ. So cu Lam cu yio̱w cu gɛ lɔt ni ɣöö cu kɛn a bɛ lat ni dan. Lam jiɔn a jiɔ yio̱w ni nɔŋ kɛ deni mi kɛn yio̱w den ca da̱a̱k ni. Dee ta̱ŋ kɛn kul lɛl kiɛ kɛn dial ca kam mɔ dee ku thiec ni Cuɔl. So mɛni mi ci nɛy cu ɛ gat dee nɔmɔ ɛ mi jiɛk. Cu ŋot kɛn ni da̱a̱k nɔmɔ. Ni te jal kɛn kɛ ni ti bɔ ti ni rɔɔdi. So mëë jak ben ben wi̱c ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Cu nɛy ben gua̱c kɛ gat in lɔkä mëë nɛy gua̱c kɛ gat in lɔkä do̱l Kuɔth. Kɛ gat in Nuɛɛri kɛ kɔ̱kiɛn bä mɛt kɛn kɛ gat in lɔkä. Wee nɛy jiɛn mëë nɛy jiɛn mëë nɛy mi nyuur kɔn dhɔli ji̱ kɛny kɛ rɔ. Ca a ben kuany mɛn kuɛn la lar ɣän ɛnɛ. Ɛn ta̱a̱dan ɛmɛ biɛ luäŋ lidɛri. Ɛ kɛn biɛ luäŋ mëë jakä kuany mɛ la ɣöö ma ji̱ ti bi dol kɔthan biɛ käp. Cua ji̱ wä mëë ca käp. Kɔn nɛ tha̱a̱ŋ nath tëë te kɔɔrɛ. Ci mëë te wun mi cɔal i̱ jany kɛ wa yɔ. Mëë ci nɛy duɔl Kuɔth ɛmɔ mëë ci nɛy kɛm kɛn wun mi cɔal i̱ Rik Gɛɛr. Kɛ wun mi cɔal i̱ Gat Ban. Mëë nɛy kɛm duɔl Kuɔth ɛmɔ kɛ wun mi cɔal i̱ Ban ɛ Kui̱ Kuɔth. Kɛn gat ɛ diaal dee pek kɛn la diaŋ cɔl i̱ cuk ɛ ben. Gat ɛ yal wi̱i̱ duɔl Ban. Mëë yɛ ben gat diaal tɔk. Mëë cakɛ lac ni ɣöö ɛn duɔɔr kɛɛliw. Thilɛ mi bakɛ go̱o̱rɛ bakɛ liŋ kä ti ci tuɔɔk jɔk kɛ bi̱i̱. Ala wä pany gɔk kɛ kɔn dhɔl in kɛ ɛ kɛk kɛ gɔk. Ma bakɛ lat ɔ bakɛ lat kɛ tɛt a kɔn diaal kɛɛl. Thilɛ wä i̱ dhɔr ɛmɛ dhɔr Gaa-jiök, dhɔr ɛmɛ dhɔr Gaa-jaak. Cu nɛy lat kɛ run ŋuan diaal na. Of course. Kɛ mɛni kɛn gat i̱ ti kä tha̱a̱ŋ kɛn mention dɔ cikɛ rɔ tuɔɔk kɛ ni dan kɛ mi tha̱a̱ŋ ni kɛ ŋu lo̱k kɛ rɔ bɔ. But cu nɛy ɣɔn ni wee bi nɛy lat inɔ. So mi ci wä lɔ kä wee i̱ lar ɛ Gaa-jiök Gaa-jaak la nɛy jama kɔn diaal. Cu kɛn i̱ cu guic i̱ nɔmɔ cɛ bi gɔaa. Kä cu nɛy nɔŋ kɛ thin wä gaar ɛ dɛɛk ɛmɛ ci nɛy gɔaa cua jal lat ɛ kuda. But puc ko̱ŋ ma number a ci number a bia ɣöö nɛnɛ tëëk mi bakɛ lɔ lat ɛ jiɛk. No mɛni ci kuc cɛ. Duundɛ ɣöö cua jal lat ɛ waŋ ci nɛy gɔaa la bɛ ya lat ɛ gua̱c ci nɛy gɔaa. Mɛni mëë ci nɛy lat wi̱i̱diɛn cu kɛn a pal mëë ci kɛn a pal. Cu ciaŋda ɛ puc wä gɔɔykä mëë jɛ wä gɔɔykä. Ca ta̱a̱ mi cu ji̱ kɛc ti ŋuan cukɛ ben wi̱c mëë cikɛ ben wi̱c. Cua kui̱c mɛni ɣöö i̱ dhɔr ɛmɛ mɛ pay ben la kui̱c i̱ dhɔr ɛmɛ dhɔr Gaa-jiök, dhɔr ɛmɛ dhɔr Gaa-jaak, kä wut ɛmɛ mɛ tëë dhɔr Gaa-jiök lɛl ɛ nuŋ thi̱n, kä wut ɛmɛ tëë dhɔr Gaa-jaak lɛl ɛ nuŋ thi̱n. So cua kui̱c dɛɛkda mɛni kɛn gat i̱ ti la bä United States la wi̱i̱diɛn mɛn gɛɛ wi̱i̱dan. Mi ci nɛy bɛ ŋuan cu nɛy rɛ dak tekɛ Nasir community, tekɛ Maiwut community. Lakin mi cakɛ gaat mi ca wee tekɛ mi lac kɛ kɛɛl kɔn diaal la nɛy an la la ji̱ kɛɛl. Duundɛ mi cakɛ gaat la nɛy gaat la ci nɛy la gaat i̱ Gaa-jaak i̱ Gaa-jiök ci nɛy la gaat inɔ. Gak ni yɛ la mɛni. Ŋak kɛnɛ ŋak kɛ mɛth, ŋak kɛnɛ ŋak kɛ mɛth. Ɛn täämɛ cäŋ tëë ma duac ni ni ɛ ca wä duac ji̱. Ala tɛt a kɔn bi kɛc la rɛ rɛ bɛ kɛn mi tɛt. Ɛ kɛl kä tin kuan la lat ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö bi Nuääri bi bikɛ cuuc. Tëë Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak te thi̱n kä United States. Kɛ ŋuan ni kɛn. Brother Nyaŋ, ai, ku ci nɛ kɔn ben bä, bɛ tɛnɛ bi rɛ riet yɔ, mɛn kuël lɛ la biri kuël gak ti la ti diaal kɛ ti gɔw lɔ. Thank you. Ya, cä thuɔk pɛny. Cä thuɔk pɛny. Mɛn kuan la la, ni wä nɛnɛ ti na cuuc. Te Gaa-jaak, Gaa-jiök te thi̱n. Kä United States ɛ wä ŋuan ni kɛn, kɛn Australia. Ŋuan ni kɛn kɛn ji̱ Kenya. Duŋ mi nhɔk kɛn ɛ bikɛ dhil jal kɛɛl. Thilɛ mi dee na nɔŋ cuɔ̱c ɛmɛ. Thilɛ. Ciɛ ɣän mi dee la dee, mi dee gak kɛ kɛn ciö la ɣöö. Jɛn ɣöö kɛ kɔn ji̱ kɛ. Kɛn ɛ ɣöö ɛn thiaŋ bɔ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn kui̱ rɛy Gaa-jaak, jɛ ca ɣöö cɔl Gaa-jaak. Thilɛ jɛ. Kɛ guayɛ mat kɛ kɛ thi̱n, kɛ kɛn gaat ti̱i̱r ɛ tɔ̱. Tëëkɛ ti a lat thi̱n. Ti kui̱ kɔn bä. So therefore, cikɛ jal cɔal kɛ kɛ Gaa-jaak. And then reason i̱ ba kɛ cɔl i̱ Gaa-jaak tëëkɛ luɔt. Cɛn bi lɛ li̱c ni luɔt ɛ min ti yɛn a lat ni wän kɛ jɛn luɔt ni kɛ te kɔn. Mi lar na rɔɔdiɛn, kua̱r rɔɔdɛ la lat. Ŋa̱cɛ jɛ, amäni, tëëkɛ jal a ni, gɛ lɔŋ ti kiɛ wut ja̱a̱n. Ɛn gɛ tiɛ. Ŋa̱cɛ kɛ kɔakɛ mɛni bendɛ, ŋo̱o̱ i̱ bi i̱ di ŋa̱cɛ kɛ. Ɛ ɣöö cɛn bi lɛ lat ni. Ɛn i̱ na, thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö dee lar i̱ ci kɔn ji̱ keny. Kä thilɛ mi dee lar i̱ cɔal i̱ ɣöö ci kɔn nɛ lat jɔɔk. Ɛn i̱ kam ni rɔ kɛɛl i̱ buk. Kan wä ti dee wut ja̱a̱n, ɛ ji̱n jɛ la wut ja̱a̱n. Okay, sorry, ci mistake. My apology. So, ɛn i̱ kam ni rɔ dan buk. Kɔn gat i̱ te wi̱c i̱ gua̱a̱th te nɛy kɛ kuäärä kɔn ji̱ kɛny mi cɔal i̱ Kɔŋ Malual te thi̱n ni wal, ɛmɛn wal kanɛ wi̱c. Kɛ wee lɛt i̱ bumbum. Kɛ dhol Gaa-jiök, thilɛ Gaa-jaak wur kɔɔrɛ i̱ a wuɔc kɛ kɔ ŋäcɛ Kɔŋ Malual in Gaa-jaak. Thilɛ Gaa-jiök wur kɔɔrɛ i̱ a Kɔŋ Malual wuɔc kɛ kɔ ŋäcɛ Kɔŋ Malual. Ɛ jɛn ta̱a̱ in thaŋ kɛn jɛ ni bä pek nɔ kua̱r. Ci lɔcdɛ cɛ tëët. Ɛn bä loc kɛn telephone ci go̱r gɛ thi̱n. Thank you, Uncle. Thank you, brother Nyaŋ. Kɛ ruacni gɔw lɔŋ kɔn mɛ ji̱ ruac jäl kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn. Ŋäc kɔn ɛn luɔt ɛn no̱o̱ŋ ɛ wun ɛ bi na rɔɔdiɛn daak mɔ cɛ bɔk ɛ wun ɛ ci kɔn ɛ kɛn. Ba ben kuk ni jɛ kɛ politic. Mi ci raan lɛ wä gua̱c in däman bä ŋuan. Bi a dul la riet ci yɛn a nhɔk bia wä dak piny amɛ jalɛ jalɛ. So kɔn dial mat kɔn thin kɛ ruac ni bɔk dial tɔrɔ. Thiram ci gua̱c kɛ kɔn kɔn ɛ dan diɔk ci kɔn ɛ dan ŋuan ruac ci thiram ci gua̱c kɛ mi lat kɔn jɛ ruac kɛ lɔ. Ani thank you ram mi bi lɛ bi nɔ. Tɛm bɛ lar. You welcome. Ya tämɛ ni bi wun nuɔr mi lorok di ben jɔk kɛ ŋot gua̱a̱ tɔt. Yes, David. Okay, welcome. Ɛ cɔgɔ, cä yɛn a ka lɔŋ, gat bol, gat luɔr, kuäär bi di kuäär nyaŋ. Cä yɛn a bɔ ni piny tɔ, ni na malɛ. Question amɛnɛ, ɛn ɛ thiec diɛn cɛ ŋɛ kɛ Saturday yɛ ci wä la. Ɛn ɔ mɛ nɔŋ a thiec kɛ te lat kɛ rɔ rɛy community ni kɔn. Ɛn ɔ kɛ ta̱a̱n cua lɔ dɔ̱ŋ kua contribution kua kɛ luɛc kɛ kiɛ luäk kɛ luäk na rɔ di ni. Guiɛ jɛ la ɣöö tëë kɛ tëë guiɛ ti ci wä. Kɛ ɣöö ɛn dɛɛ kɛ ca na da̱a̱k kɛ jɛ mɛ ɣöö Gaa-jaak Gaa-jiök. Ɛnɔnɔ. Cɛ bi guic la ɣöö cär mi dee a jɛn tɔŋ dee fen kɔn fen ɣöö ci naar luäk kɛ jɛ mɔ mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk guɔ̱ɔ̱m bɛ tey ci Gaa-jaak ti ci kɛn mi bɛ. Kä mi jɛ tɛm mi jɛ tuɔɔk bä kä Gaa-jaak, la Gaa-jiök la kɛn wä ce̱tkɛ ko̱r 215. Kä Maiwut kɛnɛ Pagak. Ɛnɔnɔ. Ti jɛ la question, la general question. Ɛnɔnɔ kɛ wee kɔn ma kɔk ɔ bia ku jɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ guecä ji̱ Bentiu cual kɛ ji̱ Bentiu. Kä ŋuan kɛn kɔn te kan tin cuɔk bärɔw. Ɛnɔ. Rɔ lɔkä bɔ cɛ mi tekɛ diɔk kiɛ ŋuan. Ɛnɔnɔ, mɛn Pangak. Kɛnɛ i̱ diaal tɔ cɔal kɛ ji̱ Pangak cɔal lɔ lɔ. And then ba kɔn bi divide bɔ mɛnɛ. Cɛ mi gua̱a̱t tɔɔt mɔnɛ. Nyuɔth jɛ ɣöö tëëk mi la wi̱i̱ kɛ ɣöö mi kɛn nɛy lot kɔn ŋa̱ŋni ya tuɔɔk kɛ ŋa̱ŋni cakɔ bi wä thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ guic kɔn Lɔw cuŋ kɛ kɛɛl, guic kɔn ji̱ Pangak jɛl kɛ kɛɛl, guic kɔn ji̱ Bentiu jɛl kɛ kɛɛl. Why ŋut dee kɔn accept jɛ mɔ ba kɔn cɔl i̱ Gaa-jaak Gaa-jiök. Dee ra ɣöö ca kɔn bɛ moc kɛ kan tin cuɔp kɛ ŋuan Lɔŋ cu kɛnɛ Maiwut kɛ Ulaŋ kɛ Nathɛr. Ɛn ɛmɔ jɛn gua̱a̱th ɛ wi̱i̱ ɛn nöŋ question ɛmɔ ni thi̱n. Ko cɛ nhök mi tɔt wi̱i̱ jɛ cɛ rɔɔdɛ yuɔth jɔk thi̱n. Ɛn la Gaa-jaak cua guic ɣöö mi tëëk mi tuɔɔk kä Nathɛr la kɛn cua guic ɣöö ɛ thil mi naŋ ni thi̱n. Kä kɔn diaal kɛ reality kɛ kɔn ji̱ Nathɛr, kɛ Nathɛr ɛ jɛn di̱t ni jɛn kɛ kɛn kan tin diaal tɔn. Ɛnɔnɔ. Di̱t ni jɛn. So cäŋ tëëk ram mi dɛr la te wee in cia ran Nathɛr kɛ kɔn ji̱ Nathɛr. Kɔn diaal. But mi ca go̱r ba mi ba da̱a̱k kɔ bɛ ro̱ŋ. Yet mi cia lɔ pɛl wä ce̱t mi kɔn tekɛ kan ti tin cuɔp ŋuan. A gɔaa lo̱ŋ kɔn. Ɛnɔ, min jɛ kɔn rɛp rɔm. Ce̱t min di jɛ kɛ nɛy ti ce̱t kɛ Lɔw kɛ te ni kɛn kɛ kan di cuɔp kɛ diɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Kɛ di kɔn kɛ kan di cuɔp kɛ ŋuan dee bɛ jɛn a dee rɔ rɛp den kan ti cuɔp kɛ diɔ̱k. But the question mɔ, lɛn a go̱o̱r ɣöö di solution ɛ kä ɛmɛn dee kɔn kulɛ jakä ɣöö ban ŋuan ban lat kɛɛl more than ɣöö ba nɛy ti cɔl i̱ ji̱ Nathɛr ba nɛy ti cɔl i̱ ji̱ Luŋ Cuk kɛnɛ Maiwut. Ɛŋu mi go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn lɛt kɛɛl kɛ jɛ more? Ɛŋu mi nyuɔth jɛ ɣöö mi te kɔn kä Western world cir mi ci kɔn ŋuan canɛ kɛ lɛt kɛɛl. Kä ji̱ da̱a̱ wec ci kɛn ŋuan ci kɛn kɛ lɛt kɛɛl ŋot kɛ jäl kɛ kɛɛl kä ɣöö ɛ kɛ kɔn ji̱ Nathɛr ɛ kɛ kɔn ji̱ Luŋ Cuk kiɛ Maiwut kiɛ Wulaŋ. Tin kä bä diɛn cɛ kɛ yɛ bä kɛ ti Gat Bol kɛ Gat Lɔŋ kɛ Gat Lual kɛ Gat Thok ni tɔmɛth, kɛn kulɛ ben wal kɛn kɔn jɔny. Ɛnɔnɔ. Jɛn gua̱a̱th mi nɔŋ question tin nɔmɔ kɛ go̱o̱r ni solution kɛ gɔaa kɛ kɔn. Ɛn ɣöö banɛ lɛ separately mi tëëkɛ mi duackɛ bi kɔn duec guul. Bi Nathɛr yuɔr kɛ yuɔr, bi Ulaŋ yuɔr kɛ yuɔr, bi Luŋ Cuk yuɔr kɛ yuɔr kɛnɛ Maiwut. Inɔ. Yɛn gua̱a̱th ɛ te question ɛ te thi̱n. Inɔnɔ. Gua̱a̱th tɔɔn dan in ca bi nyɔk kɛ cop lɛ kuäär nyaŋ. Ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti la̱rä kä thiëëŋ ɣöö kɔn cikɛ kɔn part of Gaa-jaak. Ɛn nɔmɔ bä nöŋ ɛ question bä, but cɛ lip ɛn ni. But ɛn tɛmɛ ti bä luɔk bä, ɛ wur di̱t ni jɛn kä ti rɛc mɛ guɔmɛ. Kɛ ti thi̱n. Duŋ i̱ tɔ̱ meth kul te thi̱n dee kɛ rɔ man nyaŋ, dee kɛn ɛn thɛɛr question kɛ yɛ kɛɛl. Ɛn ɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ knowledge kä gua̱a̱th in ca lɔ dɔ̱ŋ lam kɛ thɛɛk thi̱n kiɛ da̱a̱k ana thi̱n. Kɔn thiëëk mëëdan ɛ da̱a̱k ana kɛ kɔn pa̱a̱t kä lam ɛ lam kɛ thɛɛk mëë kua jak kä ɣöö ba kɛ united kɛnɛ jiëëŋ kɛ ti̱en kɛ kun. Kä thiëëŋdɛ ci duɔth jɔk thɔŋ mi kä thar cieŋ kä Western Bentiu. Cual kɛ kɛ Gaa-jaak kiɛ ŋuɔ̱t cual kɛ thiëëŋ. Ɛn question ɛmɔni bä ti wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö nɔmɔni in tɛmɛ. Ɛ jɛn mi tuɔɔp nɛy kɛ jɛ ɛn tɛmɛ guic nɛy kä ji̱ Gambɛl. Ko̱r di̱i̱t ɛ raan wä pɛm mi bup. Ɛ ca nɛ dee cɔl kɛ kɔn Gaa-jaak. Ɛnɔnɔ. Kua̱li kui̱c dɔ̱ŋ bi bo̱o̱r luɔk yɔ bi yɛn ɛ nööŋ nhial. Ku kä lo̱ŋ cuk ko̱o̱mi, tëë mi ce̱tkɛ nɔmɔ tëë kä kɛ. Ɛ ɣöö lar kɛn ɛ ca nɛ dee cɔl Gaa-jaak ce̱tkɛ mëë ci thiëëŋ ɛ tëë ni tëë kä lar tëë ci kɛn lar ɛ kɔn banɛ cɔl thiëëŋ ca nɛ bi cɔl kɔn ci nɛ te gua̱a̱ yɛ mat kɛ naath thi̱n. Kɔn bakɛ bi yam ni rɔ thi̱n. Kɛ kɛn kuath thi̱n kä da̱a̱r rɛw ti go̱o̱rä di tekɛ knowledge thi̱n kiɛ di go̱o̱rä di ŋa̱c kɛ diɛn. Ce̱tkɛ ji̱n nyaŋ yɛn ɛ bä luɔk. Yɔ dee diɛn te te nhial ɔ dee kɛn ko summarize kiɛ ram tekɛ more knowledge dee ma ŋäc dee ko la̱thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛn cɛ bä wä ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn ɛ di thiec ɛn ɛmɔni, kä jɛn, kɛn guäth ti kuäth ci ni ɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛn cɔalɛ Bol Dɔ̱ Yopɔt. Ɛnɔnɔ. Kä warɛgani ti jäl kɛ cɔalɛ Jimmy Tut. Ɛnɔnɔ. Jimmy Bol Tut. Ɛ jɛn ciöt ɛ jäl kɛ mɛn tekɛ ji̱ warɛgani kɛ. Ɛnɔ mëëdan tëë wut ciɛ nɛɛrɛ gua̱a̱th mi la cɔali Bol Tut Paap. Ɛnɔnɔ cua ji̱ cɔl kɛ jɛ. Ɛ jɛn. So ɛ jɛn question ɛmɔ di thiec ɛ kä go̱o̱r ni solution kɛ bä tekɛ liɛŋ mɔ bä ɛn la nhɔk history, ŋa̱c ɛ ti tɔt ba can a go̱o̱r ɛ bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. But mi tëëk mi ciɛ dhal mi ka̱n luɔt jiäk ɛ gɔaa. But ɛn a go̱o̱r ɛ bä ni ti di̱t ɛ nhiam ni bä kɛ thiec kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ bä ma tin tɛkä. Ɛnɔnɔ. Jɛn gua̱a̱th in cua lo̱o̱ dɔ̱ŋ, di nyɔm thin wanɔ. Mi tëë kɛ ram, te kɔn ku luäk thin. Ɛn bɛ ŋäc, mɛ dɔ̱ŋ cɛ ba̱ny jɔɔr bɛ ku ma thin. Kɛn question da̱a̱r ɛ wä tɔ go̱o̱r bä tekɛ knowledge thin. Ɛn thank you, ji̱ lɔc te. Mɛ cuɔ̱ŋ wan. Wonderful. Gua brother Bol. Ami tɔt bi loc ben bi gal Bol ŋä guɔr kɛ bi tɔmit kɛ Bol wä, Bol wä kɛ inɛr ci la tɛth bi ca ji̱ nɛn. Kar muɔn. Ai, question kɛl ba loc. Question kɛ wun ɛnɛ gua idan idan kɛ nathin. Ɛn wä kɛ ŋa̱ni ti ca mat kɛɛl mi dan. Ɛnɔ. Nɛy ti mat kɛ kɛɛl mi dan, kɛ gaat guɔ̱ŋ, la gaat kun ki̱i̱r, kɛnɛ ciɛ rɛn kɛ ciɛn dhulɛɛr, kɛ la gaat ji̱i̱ŋ, kɛnɛ gaat tik, kɛ ciɛ kɛ gaat guɔ̱ŋ kɛnɛ ti mat kɛ ciɛ thiäŋ bɛ thi̱n. Thiäŋ jäl yɛn kɛɛl kɛnɛ gaat duany. A jɛ ram mi kualɛ bɛl wun ɛnɛ, i̱ cɛ gua̱n leni kiɛn i̱ cɛ kɛ dak kɛ ɣɔk. Ci kɛn dɔ̱k dääk kä rɔɔdiɛn. Ca moc ni jiök la gaat duany ca kun bä moc. Kɛ ɣöö thiäŋ jɛn i̱ di̱t i̱ jɛn i̱ dääk ŋuak. Luɔn ɣöö kɛn gaat da̱r rɔ moc. Cu kun cu yan mi a kam jɛ cu wul ɣä kam gua̱n leni kɛ. A jɛn mi ci gua̱n leni kɛ a wun i̱ di̱t a jɛn i̱ kɛn tha̱a̱ŋ jak kulɛ tha̱a̱ŋ jak wun wul kuat wul wä yɛn a ba kɔn cɔl i̱ gaat jak yɛn gaat nyɛ bo̱rä. Kɛ kɔn gak da̱r rɛw ti ba kɔn cɔl gak jaak. Luɔt wä kɛ nɛy ti kɔn ti cual ti da̱a̱k kɛ ŋɔaani ci thiäŋ ti thi̱n kɛ ci jiök ti thi̱n kɛ ci nyaŋ ti thi̱n. Nyaŋ jäl kɛn kɛɛl kɛnɛ thiäŋ jäl kɛn kɛɛl kɛnɛ gaat tuany. Aman tɛmɛ te kɔn wan ku na wä kɛ original home. Guay tuɔŋ wan thi̱n mi jɛ na thi̱n mi wi̱i̱ ku cieŋ tɛmɛ nɛmɛ. Bi wä jɛn mi thiäŋ jäl kɛn kɛɛl kɛnɛ gaat jiök. Kɛ gak guaŋ. La jäl gak guaŋ kɛɛl kɛnɛ ciɛ rɛŋ ni ciɛn dhulɛ. Lakin ciötdɛ ɣöö nɛnɛ i̱ gak jak kui̱ cieŋ thilɛ jɛ. Kui̱ yɛ lɔ̱ŋ wa cɔl i̱ ciɛ rɛŋ kɛnɛ kɛ ciɛn dhulɛ kɛnɛ wa cɔl i̱ gak jak tɔ. Gak guaŋ cuŋ ni gak guaŋ. Ciɛ mi nan te Angelina jany, jany nan. A nya kumɛ kɛn kɛ ciɛn dup, ciɛn dup, dup ta yak. Nɔnɔ kɛn kɛ diɛ mɛ lar ɛ kɔn gak jak. Cɔl kɛ diɛn kɔn gak guɔ̱ŋ. Tɛnɛ kɛ dhol in kɛl, tɛnɛ kɛl mi yiër wä mɛ jiɛn cual dik ma kuɛ la dhar i̱ gar bol. Ɛnɔ. So jɛn la jiök ni ŋäk wä gak jak kɛ tekɛ ni raar kɛn i̱ wal i̱ ciɛrɛ kɛ ciɛn thudɛ kɛn kɛ gak guɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi na rɔɔdiɛn ben da̱a̱k. Bi na diɛn ben mik, ɛ ben a kui̱. Kɛ ɣöö mi jäl na ca wä migration cär mi a kɔn lat mi da̱a̱k. La ram mi ci te kɛɛl kɛ dee ŋa̱ŋ kua jɛ thi̱n cäŋ jiɛl wä jal kɛɛl kɛ mɛ ci kɛ rɔɔdiɛn wä nhɔk kɛ jɛ dɔ̱ŋ kɛ diɛn nhɔk kɛ ma dɔ̱ŋ ya diɛn nhɔk kɛ maar. Ɛnɔ kiɛ ri̱th ɛn ya nhɔk rɔɔdiɛn bi wä jal. Cɛ jiɛk wen ɛnɛ i̱ dee nɛy ti a ti ni mat ti dee mat. Tɛmɛ ti Gaa-jiök ti te rɛy Gaa-jaak ti cɔal Gaa-jaak, rɛy Gaa-jiök wan ti cɔal Gaa-jaak, ti cɔal Gaa-jiök cɛ mɛn. Ca example wä la ti tɔm mi example la cɛ mɛn te nɛy wanɔ. Thuk duëël kɛl mi di̱i̱t mi muɔ̱ɔ̱n nɛy ŋuan bä ciɛ la. Kɛ ciɛ wa luaak. Nɛy la liŋ te yum diŋ kɛ tɔ̱ kiɛn kɛ tɔ̱ bar. Ɛnɔ kɛ jär buɛŋ kɛ tuar gaany kɛ ciɛ wa luaak kɛ nɛy tɔ̱ kä kɛ ciɛ ca̱a̱ny. Ɛnɔ ɛn wä ciɛ bä jal kɛl ɛn Gaa-jiök ciɛ riɛk amäni gaa thieŋ bä mi ciɛ wä jal kɛl wi̱ni mi kɛ Gaa-guaŋ bä ciɛ kɛ wi̱ni mi ciɛ riɛk. Ku thieŋ la complain la kɛnɛ kɔn kɛn kɔn gat di̱t ni jɛn. Ba Gaa-jiök wä cɔl Gaa-jiök. Kä ba Gaa-guaŋ wä cɔl Gaa-guaŋ. Kä ba nɛ wä nyɔk mat ɛ Gaa-jaak ni ti dee jɔɔc ni nɛ lɔŋ a wä kɔn thuk wi̱i̱l mi di̱i̱t mi dee wä lɔ mat ni nɛ la. Nɔmɔ la wee jɔɔc ɛlɔŋ kä thieŋ ɛn ɛmɔ la wä complain kɛ kɛ. Ɛnɔ. Ɛn wä jäl ŋak kɛɛl kɛ ŋak ciɛ riɛk. Ɛnɔ. Mi go̱o̱r kɔn original South nan tuɔɔk duɔɔk thi̱n ŋu. Mi bi wä te ciɛ ŋak, bi wä te ciɛ ŋak ɔ. Original South tuɔɔk duɔɔk thi̱n. A dääk yɛ ca dääk wä kɛ thiäŋ. Cɛ däman kun moc, cɛ däman jiök moc, cɛ däman nyaŋ. Wa kɛnɛ gat da̱rɛ wula te la mänh ki̱i̱r kɛnɛ kɛ moc. Cu kun cu yan kulɛ kam gat rɔ. A jɛn wee ci kun lat ni wä gɔr, ci lat ni wä kɛn gat tik kɛ gat ji̱ cu wä kɔn. Yaŋ jak mɛ ba kɔn cɔl Gaa-jaak. Kuɛ go̱o̱r mi bikɛ unite kɛn nɛy ti kula nuɔ̱ɔ̱ri te jɛ kɛn, nɛy ti kula ji̱ kɛn jɛ kɛn, go̱o̱r mi bikɛ unite. Kuɛ ci bi cɛŋ separated. Ca wä unite yɛn, a yɛn thak ɛ jak mɔ. Mi te na kui̱ cieŋ kɛn nɛy cɔal Gaa-jaak ci thieŋ te thi̱n, kɛ ci Gaa-jiök te thi̱n. Mi ci na ben kui̱cä, kuɛ ci na rɔ riɛn bä mi ci thieŋ ci wä jal kɛɛl kɛ kɛn Gaa-jaak, rɔ ya wä cɔl Gaa-jaak, thil mi jiäk thi̱n nɔmɔ. So jɛn gua̱a̱r dee duɔ̱c ɛn ɛmɔ kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Rɛw di mɔ dɔ̱ŋdiɛn mi cuali kui̱th la na dääkɛ. Ku mi la yɛl wun ɛ bullying bɛ ŋuan bi yɛn dak yɛn kɛ rɔɔdun. You know. So ɛn ɣöö nɛ na rɔɔdiɛn ɛ bullying mi nan kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak kɛt na rɔɔdiɛn, na diɛn bullying. Ɛnɔ. Lɔnɔ kɛn te rɔ la kɛn na moc ɛ gɛp bɛ ŋa bi na diɛn nyier bi na naŋ. Ɛnɔ. Cɛ lɔnɔ ci na ma ni yɛn ɛ dee muɔr bɛ dieth yɛn ni ɛ ciɛ kɛl bɛ yɛ la yɛ lap kɛl. Mi ci la yɛ dun kueth ma bi bɛ ŋa bi a dak. Bi ram wä jal i̱ jalɛ. So wän nɛnɛ i̱ ci kɔn rɔɔdan luäk mɔ. Cɛ ben jɔɔc ca ben nɛn ɛlɔ̱ŋ, especially ciɛ mëëdan ɛ ci, mëë ci Gaa-jiök bi nyiëëŋ ɛn ɛlɔ̱ŋ mëëdan. Ci Gaa-jaak wä cuɔ̱ŋ wä cikɛ te thi̱n. Ciɛ duŋdiɛn ɛmɔ. Ci Gaa-jiök cikɛ piëël wä nɛnɛ. Cɛ rɛ mi ca kɛ betray ɛ ciɛ manikiɛn. Ɛnɔ. Wi̱ni bi Lɔw wä nyieen ɛ kɛ ji̱ käny. Kä bi Gaa-jiök bä kɛ nyieen kɛn kɛ rɔɔdiɛn kɛ Lɔw ciɛ ji̱ käny kɛ Gaa-jiök tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ. So nɔmɔ cɛ ben jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu ci kɔn da̱ŋ nhɔk ɔ. Rɛw nɔ diɛn kɛ mi a bä lat ɛ General Wutɔŋ. Mi ci wä lɛ ben tɛy dee wä kän ben ɛ wee dee mɔ kɛ Wutɔŋ cɛ la mi dan kɔn Lɔw. Jɛn nɛ kɛl mi tuɔɔk Nyirɔl cɛ tuɔɔk a Akobo, mi tuɔɔk a Akobo cɛ tuɔɔk kä Wuror. Kän ben ɛ the case. Kɛ mi ci ko̱r ben tuɔɔk. Ci Lɔw rɔɔdiɛn mɛ da̱a̱n kɛn kɛ rɔɔdiɛn a yieen ni kɛn kɛ rɔɔdiɛn. A lɛl gua̱a̱n ji̱ käny käny yiëë rɔ̱diɛn Gaa-jaak käny kɛ ben ɛ bi yiëë Gaa-jiök. Ba Gaa-jiök lɔ kuäl jɔk mi Gaa-jiök wä gua̱a̱ mi ciɛ wä nyaŋ kiɛ mi ciɛ wä muɔ̱ɔ̱n. Kɛn Gaa-jaak lɔ ben bi kɛ Nathɛr wä laŋ lɔ ba cikɛ te ni kui̱ kiɛ wä ni cikɛ lar wä ci nɛy te thi̱n. Lɔ bi nɛy te ciɛ Gaa-jaak diaal bä a la ji̱ mac wut. Cikɛ te ni kui̱ kiɛ mi kän tiɛn ben lakin mi ci tuɔɔk lɔ cikɛ ben kɛ ja̱a̱ŋ kɛl bi kɛ bi nyiëë lɔ kɛ ni nyiëë kɛ. A ci lɛ ŋuɔ̱ni duŋ ci käny. So jɛ na thɛ̈ dee loc question wun ɛmɔ mi da̱a̱k kɛ ŋuaŋ mi dan da̱a̱k kɛ mi lɛl kɛ yaŋ mi dan, yaŋ mɔ thak kɛ jak mɔ kɛ kɛn gaat dan jɔk, gaat kuɔn kɛ gaat dhulɛɛk ala gaat tik kɛ gaat yi̱ŋ ala gaat tik kɛ gaat dhulɛɛk ala gaat yi̱ŋ, gaat yi̱ŋ ala gaat tik. Kɛ gak guɔ̱ŋ kɛnɛ di nak thak jak mɔ kɛnɛ cual Gaa-jaak. Ɛn ba luɔc ɛ Galgol. Thank you. Ɛn lɛ di kɔ päl kä ma. Galgol jɛn dee tekɛ follow up. Yeah, you go. Weri weri. Yeah. Ɛn thank you Galɔŋ. Tekɛ ci wɛ ci la dɔm. Jɛn pic ci thiek ci kɛn thi̱n gua̱a̱th ɛ lam kɛ yaŋ thi̱n. Mɛn dee kɛ naŋ thi̱n jɛn ɛn. Ma thia̱a̱ŋ mɛ dan jäl jɛn kɛn ɛ jiök kɛn nyaŋ. Mëë ŋot gat kɛ kuɛ ca jiök ɣöö jäl kɛɛl yɛn gat. And then nani cɛ tekɛ mi ci bɛ lɔ tuɔk. Kamdiɛn mëë ci gat cikɛ lɛl dee cikɛ dit. Mɛ cikɛ bɛ gua̱c ɔni ci ma thia̱a̱ŋ jiök, okay, yɛn, cia guic la wä cia dit. Ɛn a bä lɛ wä nhiam bä gaat maar. Bä kɛ lɛ buɔy bɛ gua̱l ɛnan. Ni ji̱. Ɛnɔnɔ ni tëk. Ɛnɔnɔ. So mëë cɛ ben. Maybe thɛk nuŋgu ba thɛk mɔ ba bɛ ni thɛny jak. Thɛny jak thɛk kuɔn. Lon ɣöö cɛr mi ɛ thɛk Mathiaŋ. Lon ɣöö cɛr ɛ thɛk gua̱ndiɛn. Kiɛ kɛ ŋuɔt kɛ kɛn kɛ ni kuɛn kɛn diaal. Kɛ Mathiaŋ cɛ kuɛn. Ɛn Mathiaŋ mëë cɛ lat. Ɛ jɛn derɛ kuɛn nyɔk. Ɛnɔnɔ mëë cɛ rɔ bä mat ji̱ kɛnɛ ŋa̱t ti kɛnɛ kun. Ɛn ji̱ kun wä jiök Mathiaŋ gua̱lɛ dan cɛ dɔŋ. Ji̱n ci kuɛn ci rɔ dee nyɔk kuɛn kɛn dee ci di̱t cɛ te wanɔ. A tɛmɛ bi kuɛn gua̱lɛ dan. Ɛnɔnɔ. Ci Mathiaŋ ɣɔɔ kä ca jɛn ci kɛn cu agree nɔnɔ. And then ca tiek ca jak ɣöö bɛ kuɛn. Mëë ku ɣöö ba thɛny jak ba bɛ näk cɛ tekɛ ɣöö go̱o̱r kɛ thɛkɛn ba nak gua̱a̱k kui̱. Ɛnɔnɔ. Mɛ ca thɛny jak ɔ ca guic kun wä ɛn tɛmɛ ci ŋa̱t ci duŋ kä ɣöö ba thɛk, ba yaŋ mɛ nak yaŋ kuini lɛl ba thɛk jak mɔnɛ ba nak gua̱n lɛlan ba nak gua̱ kuin gua̱n lɛlan. Gua̱ kuin ci kun ci Mathiaŋ ji̱ wä nɔ thɛk mɔ, thɛk du ko bi kuɛn kɛ jɛ ca dee nak ci kun wä nɔ. Ɛnɔnɔ mi thilɛ yaŋ mi nak gua̱ kuin gua̱ lɛlan thɛk jak a nak. And then mɛn mëë ci kɛn agree and then cu kuɛn di. Nyɛn gua̱ kuɛ lɔ wä lam thin ɣöö ɛn tɛmɛ kuɛ kan in gua̱ ma kɔn diaal ba kɔn cu cɔl ɔ Gaa-jaak. Ɛnɔnɔ gua̱ kuɛ kɛ thɛk lɔ lam thin ɔ kä bikɛ thɛk bi kɛn ɛ nyɔk. Ɛnɔnɔ bi cu lɔ lɔny kɛ riɛm. So cɛr mi wa jɛn gua̱ mɔ dee ciöt ko ba na cɔl ɔ Gaa-jaak. Derɛ wä tuɔɔk thi̱n ɔ pic luɔt ni gaat da̱ŋ diɔ̱k. Ci Mathiaŋ cɛ te thi̱n. Ɛnɔnɔ kɔ Mathiaŋ jalɛ gaat mi jiök. Jalɛ kɛ jiök kɛnɛ nyaŋ. Ɛnɔnɔ mɛ cikɛ lɛ lɔ gua̱c kɛn gaat mɔ cɛ gaat yɔ kɛn a gua̱l lɛn dan kɔ cuɔp lɛr kɛn dämandan. Mi cia lɔ guic cia dit kä kuat duɔth a rɛɛt a nhiam a gaat kɔ cuɔp lɛr. Ɛnɔnɔ. Cɛr mi dɛr a jɛn guɔmɔ dee ciöt kä ɣöö ba na cɔl Gaa-jaak dee ɣöö tuɔɔk thi̱n nɔnɔ. Ɣöö ci jiɛɛŋ ci tiek kɛ lar ɛ kuɛ kan in tɛmɛ ca kɔn bi lɛ cɔl i̱ gööl ba kɔn bi cɔl ni Gaa-jaak. Ɛnɔnɔ. So jɛn guk ɛ guɔk jɛ piny kɛ yɛn nak ɛ thɛny jak jɛ ɛ cäŋ kuendɛ. Bol. Ɛn bɛ cuɔ̱ŋ ɛ wan. Bol. Cɛ gɔaa. Hello. Yɛn yɛn. Ɛ ji̱n ɛ. Ɛ Bol Luɔk. Ya Bol Luɔk. Go̱o̱r wä bi puɔl mi kɛ kuanä wä. Ɔ, i̱ kä weri bere. Welcome. Gɔaa lɔ. Thank you. Thank you. Okay. Nyaŋ mal. Ni rin gal ti. Ɛn a ta lɛt. But cɛ bɛ rɛc ni bɛ rɛc mi tɔt. Bol te lat tɔni. Kɛ te ja lat gari kɛ nɛm kan gat Bol ni Bol Bol ba ba jɛ liŋ. Kɛ bɛ liŋ mi ba jɛ pay Peter lɔŋ lat. Kɛn a ba jɛ pay lat kɛn tɔni. Yɛn a tɛ la ruac ni kɔn a la ni ciaŋ tɔni. Yɛn cɛn bi ruac kä ta̱a̱dan kɔn ji̱ Kenya wulɛ kɔn dan kɛ ŋu ti kamdan kɛ grashes rɔ. So cɛ ti rɛy dee guam bɛɛr bɔ ŋäc gat Bol ni kɛ kuɛɛrɛ ni dan. Bɛ ben ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ di̱n ɛn ɣöö gulɛ ti la lat kɛ kam na mëë ca cieŋ thilɛ bä. Kɛn mëë mi liŋ ɛ tëë ti kam na di Gaa-jaak wala Gaa-jiök kiɛ whatever. Thilɛ. Mëë yɛn a bɛ rɛɛ kɛ ben jɔɔc ɣöö ɛ tëë ciɛ rɛy kɛɛliw mëë da̱a̱ bä yi tɛŋ thilɛ. Mëë na bɛ lo̱c kä di̱n. Cɔw nɛn tëë ni lɛ ya lat ni lɛ Gaa-jiök na lat yɛ lɛ di jiɔk. Special lat ti lɛm ni kɛ. Ci na gul kɔn ni lɛ bɛl bä. Ɛn ni ko̱r mɔ watu Gatkuɔth pal Kuɔth kɛnɛ Gatkuɔth ni cuec bä Gatkuɔth ko̱r. Ti tɔni cu wä jɔɔc ni wä di. Na wä ruac thin lɔŋ bä wa go̱r wä thil mi ti tuɔɔk. Mini mi cɛ na dhal wä mi tëë mi lat mi ciaŋ kä liŋ yuaŋ kuani. Wä ti cak kä gɛc na guɛc. Na wä tekɛ bi dul mi wä tuɔɔk. Pana bi jiɛn jiɛn. Ruac jɛn tɔɔt in naan di kɔn lo̱k thin. Ɛn jɛ jɔɔc dɛ ɛn wä ci bi ran thin ta̱a̱m. Ɛn di a di kɔn di gɔr about kɔn gaat kiir. When ɛn ni dan ni lat kɛ primary settlement. Ba wä ŋa̱k ɛn ŋa̱k janɛ kɛ. Kɛ ji̱ mi lɛ research la with original place. Ni kɔn ji̱ Australia wanɛ tɛ. Ŋa̱c kɛ, ŋa̱c ni ti ci wä ba, ŋa̱c kɛ ni ti bä, ni ti bä kɛ wɛl, ni ti bä kɛ England, ni ti bä Irish. Ŋa̱c kɛ ni bä kɛ ni ruac kɛ ni ta. Ɛn a lar ben ni guam, ben ni guam, ci ben Australia. Ŋäc kɛn kɛ pɛm ni guam ben kɛn ci. Yaŋ ɛn tɛmɛ kɛn rɔ ni cɔ kɛn lar ni tɔn. Ci nyam mi dan ni cɔal i̱ Jul Gilat. Mi ben Jul Gilat mi ben kuɛr kɛn guam. Ben kuɛr kɛn gap jɛn kɛ wɛl. Wä mɛ ŋäc thok ŋäc thok. La mi cara mi lac. Kä pin kɛ liŋ liŋ kɛ pin pin kɛ kuɛ. Pin kɛ kɛ tɛn ni kɛ bi wä ni ca kɛ go̱r. Ni kɛ rɔ di. Nɛ kɛn ni dara ki. Yɛ ka bɛ kɔn kɔn ga. Guam bɛ rɔ cin jɛ nɛ. Yi bol. Ci rɔ yɛ ni. Kɛ wä nɛ nɛ ca lar ca tɛn ca lar ci kɛ kɛn yi. Jɛn kɛ kɛ ci jɛn guam. Mi go̱r an ran ŋa̱c jɛ gɔaa. Wä ri cin wä ni. Wä lar jɛ tëëkɛ ma thia̱a̱ŋ wä ci ri wä kuɛn ɛ nyɔk. Ɛ kɛn jiɛn kuɛn i̱ jɛn gua̱a̱ri. Jiɛn ci bi cɔal ɛ nyɛ ka̱a̱c ni nuan nuanɛ. Jiɛn ci bi guri cɔal ɛ nyɛ ga̱a̱ni nyɛ ga̱a̱ni jɛ ma lɛmɛ. Jiɛn ci ma thia̱a̱ŋ. Kuɛn ran kuɛn kɛn nyɛ ci kɛn cɛ lar. Ala kuɛn kuɛn jiɛn. Kuinyɛ gaan cu ma thia̱a̱ŋ kuinyɛ gaan kun kuinyɛ ba gua̱n lɛni. Cu kul bɛ nyɔk kui̱n. Yi̱i̱ŋ kɛnɛ wun la cual i̱ ki̱i̱r kɛ ri̱c. Kɛ kɛ la ri̱c tɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee bɛ kuɛn i̱, mi dee bɛ kuɛn i̱ ma thia̱a̱ŋ jɛ kɛn yi̱i̱ŋ kɔn kuɛn. Yi̱i̱ŋ kɛnɛ before. Dee mɛ wa nyan da bɛ cɛ kuɛn already. Cuɛ nyɛ ga̱a̱ni, nyɛ ga̱a̱ni nuan cuɛ wä lɔ jek cieŋ ni man. La dhɔr gua̱n lɛn ni wä lɔ kuɛn. Kɔn gaat nyɛ ga̱a̱ni, kɔn gaat ma lin kɛ gaat nyɛ ka̱a̱c, la gaat cieŋ, la gaat jiɛŋ la cieŋ dulɛ. Mɛn ni tɛm, a jɛn kulɛ wut kɛ, a jɛn kulɛ wut kɛ wut yali, Yaru, tɛl la cɔl cieŋ Yaru, ala gi̱i̱n ma thiaŋ, a jɛn kulɛ wut kɛ dhɔr cieŋ dulɛ kɔn tɛm, a kɛ ciɛ rɛŋ tɛm. Ti kual bä kam ma kɔn la kɔn bi. Nunu kɔn gan ma li, kɛ kɔn gan ma li, kɛ jɛn kulo kɛ dɛ man dan kɛl, mɛ ca kua bandan, mɛ kan wut mɛ muc kɛ mi nɔk, mi yu wee ca dak, mi ya kam yu, la wä ba lɛl ni ŋadi, ba ni rual kɛn bɔl. Gil ma thiaŋ. So, ci jɛn gua̱a̱r ni mɔ, ci thilɛ duŋ kuën bi thil gua̱a̱r mɔ. Wut mɛ jɛ kuɛɛr already. La duŋ kuën ni gurɛ ma thiaŋ. Min dɔ̱diɛn. Mi lat kɛ private settlement. Ma thiaŋ yɛn dɛn na. Yɛn ɛ jiök ti, yɛn ɛ jiök, yɛn ɛ jiök kunɛ. Yɛn ɛ jiök. Ɛn bɛ jal kunɛ tik. Kɛn ɛ dhɔr mat kuën. Wä dhɔl guic kɛ gaan man ti cɛ ɣöl kɛ ɣöö cɛ man yɛn kan wä duel in ci wä kɛ jɛ ɛ jɛn duel muɔ̱ɔ̱n. Cu a wä kɛn i̱ kɛn cu kɛ rɔ̱diɛn cɔl ci man ki̱i̱r. Ɛn ji̱ ɛn ŋa̱t ɛn ti. Ɛn na thia̱a̱ŋ kɛ dhɔr da̱a̱r rɛw. Mɛn ni wuk cieŋ kɛ ji̱ cual kɛ cieŋ man kɛ mɛn ni kɛn. Ruac kɔn ɛ tɛm thia̱a̱ŋ ŋa̱t cieŋ ya̱a̱r. Ni tëë ti la riŋ cieŋ ya̱a̱r, ya̱a̱r jɛn tik. Cual kɛ thia̱a̱ŋ cieŋ ya̱a̱r. Kɛn ti kɛ buɔt dɔ̱tɔ̱ ni kɛ koc. Ɔŋ ni tëë ti la riŋ i̱ thia̱a̱ŋ cieŋ Kuɔth, i̱ thia̱a̱ŋ cieŋ ya̱a̱r, i̱ thia̱a̱ŋ cieŋ da̱a̱r. Min mi la kɛn kɛ lɛ. Thia̱a̱ŋ ni cikɛ ti kɛn kɛ ti, cikɛ ti kɛn kɛ ti. Correct. Cɔ buay bi kɔn bi bak kɛ gaat ti. Ɛ den ni la jɔr jɛ kɔn ni kɔ den. Bi na kɔ wac kɔ. Ba bi ba kɔn kulɛ ɣɔr, wun la ca lu yac kɔ. Bi kulɛ kɔn bi ni kɔ den ci kulɛ ni kɔ. Simple and very simple. Ci ni den ya wun kɛ explanation bi ti. Kɔn bi la kɔn kɛ 200 years ago. Kɔn bi la kɛ why kɔn bi la kɛ 200. Cɛ jɔɔc dämɛ kɔn yɛ wun ni very clear la kɛ wara. Bä a bi kɔn kɔn bä dɛ bä kɔn. Ŋa̱c ji̱ in detail. Cɛ kɛ la kɔn. Ai, ɛmɛ tɔt yuɔth thin kɛ 30. Ma lɛ Peter, ai, bi rɔ lɔc kɛ nyin ŋuan. Ŋu ci than ala mo fursa. Bi lɛ di yɔ. Okay, you're welcome. Min kiɛ ni dee comment kä Bol wä mɛ. Cɛ kɔn nyɛl kɛ ruacdan i̱ dan Gatbul. Cɛ wee nɛy ti dee cɔl i̱ kɛ nɛ kɔn kɛn diaal, kɛ kɛn ciɛ rɛm atɔ. Kɛ rɛy an cɔl rɔ gua̱n nɛn gan kɛ kɛn diaal. Dee kɛ cieŋ Gaa-jiök, dee kɛ cieŋ Gaa-jaak. Jɛn ɛ kɔn lar ɣöö, mɛ ɣöth kɔ Marolian la titi a wä ci yɔl bi titi wä Gaa-guaŋ bi titi ben Gaa-jaak. Cɛ gul kui̱c, diɛw jɛ cɛ gul kui̱c dee specify ɛ la tik. Diɛw jɛ cɛ kui̱c nɔ, cɛ lar ciɛ rɛŋ diaal. Ɛ kɛ nɛy dee lan ka guic i̱ dee rɔ lar i̱ cakɛ dee cɔl i̱ Gaa-jaak. Dee kɛ rɔm Gaa-jiök, dee kɛ rɔm Gaa-jaak ɛn go̱o̱rɛ. Nyaŋ ni cɔl i̱ ciɛ rɛŋ, la gaat jiɛ, kɛn cɔl i̱ ciɛ rɛŋ, kɛn ti ciɛ rɛŋ gaat jiɛ. Ani cɔl kɛ rɛŋ, ŋa̱t ɛ jiɛ. La gua̱ndian ni luk kɛnɛ jiɛ ŋa̱t yun kuɔt luk kɛnɛ ki̱n. Ɛ ji̱n cɔal kɛ rɛŋ, mɛn ki̱cin, kɛn cɔal i̱ ciɛ rɛŋ. Mɛn ki̱cin bɔ, ciɛ ŋa bɔ cakɛ cɔl i̱ Gaa-jaak. Dɔ̱ŋ ni. Ciɛ kɛn Gaa-jiök kɛn cɔal kɛ ciɛ rɛŋ, kɛn cɔal kɛ Gaa-jaak. Ya kä ma ni ti tɔk kɛ kɛn Gaa-guɔ̱ŋ. Tekɛ kɛ. Ci lo tekɛ kɛ secondary segment cɛ rɛ diɛn bɔ. Cɛ ni riaw mat, Gaa-jiök. I̱ kual cɔl Gaa-jaak, Gaa-guɔ̱ŋ, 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 kɛn Gaa-guɔ̱ŋ, Gaa-jaak. Wun kɛ, wun. Kɛ wun yɛn ti kɛ mɛ nan kɛ nan wun kɛ jɛ ram bɛ ba kɛ ji̱ kɛ bar, kɛ bar ki̱ kɛ rɔ, kɛ bar ji̱, kɛ bar ki̱ kɛ rɔ de. Ni wa de nɛ kɛ, ni wa de nɛ kɛ. La ŋa ji̱ tëëkɛ ni, tëëkɛ power ni la nɛ kɛ rɔ. Yɛn ɛ ku yiër lɛ ben, yɔt, cu kulɛ ji̱ lɛ kɛ, cu kulɛ kɛ, yom ɛ bä cam, bi ɛ cam, wä ma kɛ, nɛ, cɛn kaŋ ni. Yɛn ɛ kulɛ bä cɔl gat ni kaŋ ti. Kɛ kaŋ ni jɛn ɔ kaŋ ni dan. Ci ni cɛ tɛn lɔ jɛ. Dee ca bä ku ci ku jɛ, jɛ bä ku ɛ, tɛ bä ku bä ti. Jɛn bä cɔl, bä cɔl kaŋ ti. So, jɛn mɔ ti kɛn, yɛn ti kɛn ma. Ni dan ca gat da̱a̱r. Ram kɛ jɛ, ram kɛ jɛ mɛ. Mɛ ni kɛ ku so. Ɛn te diaal bi kɔn ben ni bi kɔn ben ku jɛ mɛ. Canɛ kiri ŋu. Canɛ kiri ŋu. Mɛ bɛ kɔn mɛ ni mɛ guay na wa ba kɔn ben. Tɛnɛ jiök kɛnɛ Mathiaŋ kɛ Nyaŋ kɛnɛ kɛ ben kɛ ti. Bikɛ rɔ cɔl kɛ rɔ diɛn ci man ki. Ba ku ba da̱r rɔ man mi na ku mɛ. Ɛ ba kɔn cɔl Gaa-jaak. Ci nɛ diaal jiök cɔl kɔn Gaa-jaak. Kɛ kɛn gaa ci gaa jiök cɔl kɔn Gaa-jaak. Kɛ ci kɔn ku wac kɛ wa mi gaa da̱r rɔ duɔr. Gaa ji̱ ci rɔ den duɔr. Ci gaa kɔn ci rɔ den mɛ ci rɔ ma ci gaa mɛ. Mɛ wa de kɔn kɛ ma pian de mɛ wa den. Kɛ ci ya de lo ya ni kɔn. Yɛn in kuan kuɔn ni nyaadɛ lɔ man dun nyaadɛ. Nyaadɛ mi jɛ kɛ dɛ duɔr. Kɛ dɛ very simple. Kɛ yɛn in kuan wac kɛ dɔk wän kɛ tɛ. Kɛ dɔk jɛn in ca ben kam lat jɛn in ca ben kam ben kɛ jɛn in kɔr la jɔr. Mi ci rɔw. Rɔw ji̱ nyaat ni kul wa mi ci bä bar mi ci bä kɔm mi tɛt yiëë. Ɛ cɛ lɛ dam ni gaa da̱a̱ kɛ cɛ cɛn duŋ nyam ni na bä ciɛ. Kä cɛ dɔŋ rɔ. Mëë cuɛ rɔ bi jiök ku jal lɛ dhɔr. Kɛ la jɔr, kɛ la jɔr kɛ ciaŋ ni jiɛn. Lɔ la power ni ti la use against. Ɛnɔnɔ. Ɛni kua wul. Ɛy, cɛ gua. Kɛ nhiam kan kɔn wä rɛy ruac bä ithiec, bä luɔk. Ɛn jɛ tëëk puɔ̱nydɛ. Te nɛy kɛ ŋak nɔm kɔnɛ dämaar kɛl mi te thi̱n. La ram kɛl kä kɔ jɛ ni tɛt. Ram kɛl lar jɛ jɛ ni bar. Mä mëë cakɔ tuar idan ɛ nyieny kɛ ciɛ rɛŋ kɛnɛ ciɛ ŋa̱t cɛ, kɛnɛ ciɛ nyi ja̱a̱n mëë tuar kɛ jɛ wä nɛnɛ. I̱ cakɔ guɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wa kɛ ciɛ kuɔth bä yet ɛ kɛ yɔm den cop yɛn bär ja̱a̱ bä puɔt. I̱ cu nɛy ŋuɔk ni ŋui̱ nyaŋ ŋɔth. Ram cɛ la ram, wut bɛ jɛn ɛ bar jɛ gi yiër. Ram kɛn jɛn ciɛ bar, tɛt. Jɛn ɛ ŋa kä gat da̱ŋ rɛw kuɛɛdɛ. Kuɛɛdɛ. Kɛn ni ŋuan kɛn gat ci kɛn gat ci kɛn ruac kɔn. Kɛn la cual kɛ ci ya̱r kɛ ci. Kɛn yɔl ci kuɔth. Gat ni man yɛn lɔk jath. Nya thɛr, gat thɛr jɔk ka. Kɛ ni. Kɛn ti kɛ wɛɛk kɛ, kɛn ti kɛ ciɛ ka. Kɛn ti kɛ wɛɛk kɛ ni, wɛɛk bi, wɛɛk ni. Nɔmɔ kɛ gat, kɛ kɛn gat kɛ ti. Jɛn thil ram mi ŋäc ɛ gɔaa, ma lar jɛ a bar kɛ jɛn, ɛ wä jɛ di yɛ. Cäŋ jɛn. Thank you. Kiɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔc. But kä liɛŋ ɛ wa dara. A wa but. Ni kɔn wä bi la di yɔ. A wa ni. Ɛn la, cɛ ni kɛn mar. Ku ci wa jɛ di yɛ. Yeah. Ɛn la wä bar. Kä jɛ gua̱a̱r in kɛ jɛ. Kä cu wec wä ran ni kä cu leŋ in wä kä. Kä jɛ la ŋa̱c ti ram wä dee ram mi ci dee kiɛ. Ji̱ wä. Kä jɛ la ŋa̱c ti. Kä jɛ puɔ̱ny tekɛ power. Kä wut mi tekɛ power. Kä wut tekɛ power yiëë. Jɛ puɔ̱ny yɔt tu bi ku rɔ jɛ ba bä wä. A wä ni ci jɛ tekɛ bä connection. Ani de ku jɛ analyze. Kä gua̱n kɔn. Jɛ dee kɛ ma. Ala ci rɛn ŋa̱c mi kɛ ni, jɛ ŋuan ti puɔ̱ny. Kɛ ci mi dee ni wa jɛ bi. So, ɛn kɛn lar, kɛ pɛr ci kɛ kɛ. Ram dee jɛ, lar bi jɛ, yɛ ba. Wa ca la ko lo da ram ku di di ye. Dere ni a jɛn do ram di do. Jɛn do jɛn di la ram. Thank you. Yeah, ko kɛn lo tɛt kiɛ bar kɛ liw jɛn the same thing. The same thing. Jɛ tik puɔ̱ny jɛn a yiër mi cɔal jɛ tik. Yiër mɔ jɛn yiër dan ni tëë thi̱n. Jɛ an kä ben tëë yiër mɔ. A kui̱ jak dɔk ni mɔ, a jɛn gua̱a̱th te yiër mɔ tëë thi̱n, jɛn yiër ɛ ji̱ thi̱n. Ta̱a̱ dhɔr gan dɔ̱ŋ tëëk thok duëël ti pak, nya tiɛɛk, jɛ tëk. Kɛ jɛn that yiër mɔ jɛn tekɛ thi̱n. Mi lo̱n jɛn ɛ history mi tëk. I̱ yɔm wanɛ wä, kuanɛ ben kä question ni tëë kɔn tëë nööŋ ruac ɛmɛ kä Bol. Question tëë ciakɛ loc tëë kä cakɛ luɔ̱ŋ kɛ mi loc kɛ. Duundɛ ɣöö history puɔ̱nydɛ jɛn cä ta̱a̱dɛ kɛ waŋ mi ca jiɔm, mi ci ɣɔw jiɔm. Gua̱thdan ɛn, waŋ kɛ juaac. Cä kɛ gua̱th mi diɛw kɛ ci waŋ dee wä thil a wee cuɔp dɔ̱k dee dul lɛ wä waŋ bä. Ko, ɛ tak tak, jälɛ kɛ tak. A jɛn ciɛ kɛ history. History thilɛ specific part. Mi dee raan ɛ lar jɛn ni nɛmɛ ɛ jɛn la thuɔ̱kɔ. Ji̱n ŋak ɛ ti kɛ kac jɛn duun ni nɛmɛ ɛ jɛn la thuɔ̱kɔ. Ko jɛn canɛ tekɛ run da̱ŋ wäl kɛ run kul da̱ŋ rɛw. Wut run da̱ŋ dhieec kɛ ben lat jɔɔr ro̱o̱ lan wanɛ. Dul nɛnɛ ŋɔak diaal tëë kɔn tëëkɛ nɛy ti cä thiec pan. Kɛ jɛn gua̱a̱r ruac ɛmɛ te Bol tëë thi̱n. Tëë jɛn cikɛ gak, kä wut mi la cɔal i̱ Gi̱i̱t Guɔ̱ŋ. Gi̱i̱t Guɔ̱ŋ ɛ gat mal len wut mi la cɔal i̱ gua̱n Bol ɛ gua̱n ɛ gat mal len den kɛ kuɛn ni nyɛ dhɔr kɛl. Ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. And then cu kɛn ɛ kui̱c ɣöö gi̱i̱t go̱o̱ŋ kɛn ɛ wut mi la cual ŋa̱t ɛ luak ɛ yɔ gua̱n di̱t ɛ buɔ̱m ɛ kɔn wä rol buny. Yeah. Ɛ jɛ. Yeah, kɔr yɔm, kɔr yɔm bor, yes, kɔr yɔm. Yeah, kɔr yɔm tut. Yeah, cu kä ruac kɛ gi̱i̱t, cu nɔ cua gi̱i̱t, and then cua kui̱c ɣöö nɛnɛ jɛn ni maar kɛ ɛ bol. Kä jɛn mi wa kɛ kuɛn kä kɛn kɛ dhiec. Rɛw rɛw wi̱c luaak ɛ ku la wi̱c luaak wut mi di̱i̱t mi cɔl gi̱i̱t guɔ̱ŋä. Kɛn wi̱c luaak gua̱n dɔ̱ŋ bol kä ma ŋok kä ŋuan ɣɔk guɛc kɛn ti ciɛn guic kärɔ. And then cu history cuɛ riak ŋuan gua̱a̱th mɔ. Kuac lɛ no̱o̱ŋ kɛ history dan ɛmɛ mi tëëk ti duɔth thi̱n. Can taŋ ni kurum kap cuɔ kɔn ji̱ kɔn do̱r bee. Ciɛ min ci lar ɣöö nɛnɛ tëëkɛ article wä bee gɔ̱r, bɛ gua̱ckɛ may article, bɛ gua̱ckɛ article can, bɛ gua̱ckɛ article nyaaŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ irun kɛ history mi la ja̱ lät ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö go̱o̱r amɛ kɛ go̱o̱rɛ, go̱o̱r amɛ kɛ go̱o̱rɛ. Then bia ben wi̱i̱ table kɛl yɛn historian tɔ̱rɛ ca research latɔ. You have to debate about it. And then bia puɔ̱ny ni tol kɔn luɔt kɛ rɔ. Tin kɔn cia mat thi̱n. Kɛ ti kɛ full evidence mi ci nyuɔ̱th na. Ba kɛ kulɛ tie together, so ba kɛ mat piny. Bɛ kula history. History dan ŋot ɛ gɛɛr. Mi lo̱n te ram kɛ li̱eŋ te min ci liɛŋ jɛ kä man dɔɔndɛ kɛ ci kuɛn kä bok. Yɔ wi̱i̱ man ŋak wi̱cdɛ mi bɛ wee thi̱n ɛmɔ ciɛ jɛ luɔtdɛ. Ɛn walɛ nɛmɛ question ni tɔ̱tɔ̱ tin ca thiec ɛ bol kul ben kɛ history mi lat kɔn mɛ. Ca riwdiɛn ca loc history mi nhiamdiɛn kä ɣöö ci naar ɔ luäk. Kam Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök ŋu mi no̱o̱ŋ ɣöö ci naar ɔ luäk kɛ jɛ. Mëë dan tëëkɛ research mi cä lat, kä research mi cä lat cua paper cua jɛ kä Gaa-jaak cua jɛ kä dhol Gaa-jiök ti kɛl. Research mi bëë mi thiec kɛ nyam mi cɔal i̱ Nyabaaŋ kɛ ruɔ̱n ɛ dak kɛ Nasir, Jalap ni mi te gat Ruth, gat Kuɔth jɛn ɛ ŋa̱t ɛ ŋa̱t mi la cɔal i̱ commissioner. So mëë a Gaa-jaak, mëë a Gaa-jiök mëë cak juɔc raar. Thilɛ nɛy ti ci guäl kä Gaa-jaak. Cu nyam cuɛ bä thiec cuɛ kulɛ ruac kä live ɣöö nɛnɛ ciɛ maar. Ɛŋu mɔ la duɔɔr tuɔɔk cɛ wä mat duŋ lɔɔk mëëdan, ɛŋu la duɔɔr tuɔɔk bi na nyieny. Kɛ na kä kɔn gaat ki̱i̱r kɛɛl kä ci kɔn rɔ a guil. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ kä lɔw kɛn pa̱nykiɛn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛɛl kä kɔn ci kɔn ko̱r tɛ̈r kɛɛl. Question ɛmɔ ɣän ciɛn te gua̱a̱th ɛ ruac ɛ thi̱n, but cä ka̱thi̱n ɛ cä liŋ kiɛ bɛ ruac kɔn ɛ ka̱thi̱n ɛmɛ ba lɛ wä liŋ ɛn ɛ kɛn cua that question cua pick up. Kɛ ɣöö jɛn min kua̱c pick up jɛ tëë wi̱i̱dɛ ni wal ni bɛ kua̱c ja̱a̱r ɛ dɔaarɛ. Kɛ ɣöö kɛ ti yar kɛ Gaa-jaak ni kɛnɛ Gaa-jiök tha̱a̱ŋ gua̱th ni la wa ram kɛɛr rɛydiɛn. Kä ŋäcɛ kɛ la ka tuɔɔk kɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ nɛy tëë la ka tuɔɔk. Cä gɔ̱r kä warɛga ya wan mi wee wä tekɛ gua̱a̱th yɔ dee kuën kɔn. Tuɔɔk rɛy ni kɛ 1972 wee bi Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak bikɛ nyieny. Luk kɛ rɔ kam ni kɛn. 1972 kä Itɛŋ cakɛ duɔth kɔ dhol duël gɔ̱rɔ ba kɔ lɔ jiɛɛn kɛ pay bä ŋuan. Ku nɛy gaat ilɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy jɔ. Jɛ gua̱a̱th ɛ tuɔɔk thi̱n mɔ mi nɛy wä cieŋ mi cɔal wä dha̱a̱rɛ cuɛ wa ko̱o̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak nɔmɔ mɔ lɛ puɔ̱ny Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak ɔ. Mi tëë lɔcdiɛn kiɛ tëë rɛy riɛmdiɛn kiɛ tëë kɛ manikiɛn dee dieth kɛ kiɛ tëë kɛ gua̱nikiɛn. Ŋotdɛ go̱o̱r kɔɔr research kɔɔrɛ ŋotdɛ kɛn thuɔ̱k kiɛ bi ŋa̱l thuɔ̱k. Mi cäŋ lat kɔn in tɛmɛ barɛ kaŋ canɛ mat thilɛ mi dee mat kɛ kɔn ko bi nyaal lɛ tɔ. Bikɛ ŋot tekɛ thi̱n so cu question mi cuɛ ben wun ɛnɛ. Ɛŋu ci kɔn rɔ a guil ɔ? Ɛn mëë cä ben go̱o̱r ɛn research ɔ mëë cä ben jek. Cɛ wä nyuɔth ɛ ɣöö kamdan wa kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak thilɛ thoŋ. Kɔn ci kɔn rɔ col. Mi cäŋ tëëk ram mi ca guäjikä. Ca ja cuɔlkɛ. Mi lo̱n ɣöö mi cɛ tuɔɔk mi ciekɛ nɔmɔ ŋut mi ci tuɔɔk ci kɔn maar ci maar cɛ thil. Kam ni kɔn. So min tɛɛ lɔ ko̱r kɛɛl kɛn cuɔl kɔrɔ mi cäŋ ca raan näk ɛ go̱n. Ba col ca näk ɛ mo̱o̱r kɛ nak jɛ kä go̱n. Lakɛ raa col. And then ba nɛy tɔ ba kɛ kam ɣɔk. Min ku la question jɛ nɛn kɔn Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak thilɛ ko̱r mi canɛ mɛy tɛɛr. Kä thilɛ ko̱r mi canɛ mɛy mat ko̱r ëë ca mat ɛ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak ko̱r ëë dan ëë ji̱th kɛ naath. Kä Paloc. Then cu gɛɛr a gɛɛr kɛnɛ ti la cuali nyɛl cukɛ nyieny ku ca na dee pen wä rɛc. A jɛ ko̱r mɛ cua mëë ca kɛ däk a lath cu duɔ̱p cu ɣööŋ a jɛn ko̱r mɛ ca mat ɔ. Mëë ci na cuɔp a cikɛ ben däk piny ca nɛy ti wä west ci nɛy ti wä kä east. Thilɛ ko̱r diɛn mi kɛn mi nyɔk mi mat kɛnɛ ci Gaa-jaak ko̱r kɛn tɛr kɛ bär. And then ca ti tɛr kɛn kɛ Cayni. Ca ti tɛr kɛn kɛ Buny. Kɛn Gaa-jiök mi ben ba Gaa-jaak guil kɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ci Gaa-jiök cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ bɛ nyi̱i̱ŋ kɛ bär. Kɛ jäpɛ diɛn. Thilɛ ram mi cikɛ, thilɛ Gaa-jaak li cikɛ mec guil. Ram mëë danɛ la da mëë mät kɛ Gaa-jiök kɛ Lɔw, kɛ Lɔw ti ku la mor ti te kä Akobo. Kɛnɛ tɛ̈r kɛ ko̱r kɛɛl mi cɛ Gaa-jiök dee cuit. Ciɛ Gaa-jiök kɛn diaal, Gaa-jiök la cɔl Gaa-jiök Wandiɛŋ ti ta̱a̱ thi̱n kä Pibor. Mat ni ko̱r kɛ kɛɛl kɛ Lɔw. So kɛ kui̱c mɔ ci kɔn cieŋ ala jur ala ci kɔr ŋäth mëëdan mi ci raan jiɛɛn ɣöö la i̱ wëë Gaa-jaak la ja tiɛm kɛ kä la ja mɔc kɛ ti ciek kɛ dep kɛ ba ciök kɛ wac kɛ pi̱w. Ɛ gua̱n kɛ mandɔɔndɛ kɛ gua̱ndɔɔndɛ kɛ ɣöö jɛn wëë ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn. I̱ ŋak i̱ cɛ wä ni Gaa-jaak la ciɛ cɛ wä ni kä Bentiu ku Bentiu päl. Ɛ ro̱o̱l go̱l mi ca caŋ kä ni jɛ. Ɛn ɣöö bi ŋɔak diaal bikɛ rɔ kɛ rial kä bikɛ ben tuɔɔk kɛ 1960 mëë ci dec diaal kulɛ wä raar. Ɛ jɛn cu nɛy diaal kulɛ ben, nɛy diaal ben a ro̱l buni cuɛ cua ro̱l Gaa-jaak. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ cu everybody cuɛ cu jäl kɛ ciök. Cu Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök cu cua nɛy ti te kɛɛl. Ni kɛ jɛn system mɔ thilɛ mi cɔal problem jɛn jiɛn ni kä ni ro̱l Gaa-jiök kɛ taŋ jɛn kual a cual kɛ Gaa-jiök, Gaa-jiök taŋ buaw. Ɛn ɣöö jäl kɛ kɛ to̱ŋ kɛn bikɛ ben ro̱l Gaa-jaak thilɛ ram mi käp raan thilɛ ram mi lär duɔ̱ɔ̱r. Mi ci ben bi riaŋ kɛ kuän in di̱i̱t dhɔr Gaa-jaak la jiɛn i̱ ci lɔcdu tɛth. Especially mi cä tuay ni nyin ŋuan kɛ wä kam naan cä rɛt cä jal thi̱n ni kɛ bädäk. Wädä kɛn bendä. Lot la jal a baaŋ thil lo̱k thia̱a̱c kä thil la kuän. A jɛn dhi seŋ bä kä Gaa-jiök kɔ kɛn. Mëë bi duɔ̱ɔ̱r bä tuɔɔk wä bi tekɛ duɔ̱ɔ̱r wä bi tuɔɔk kam Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök tuɔɔk kɛ 1972. Kɛ dho̱l duel gɔ̱rä mi te Gambɛlɛ mi ci ɣɔɔk kɔk cɛ wä kulɛ kam dho̱l ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Kä mɛ la cual ŋut dee wi̱cɛ kä rot jɛ jɛ kä mɛ kuey. Mëë ca kumɛ mëë ca tha̱a̱ny mɛ kun a jiɛɛn i̱ dho̱l mɛ jiɛɛn wëë ɣɔɔk kɛ wëë kɛ ka̱n ɣɔɔk cikɛ wä dieth cikɛ rɔ wä rep. Mëë ca ka̱m ɣɔɔk dho̱l mɛ dho̱l la nikɛ Pibor dhaal gat däman wut mi la cɔl i̱ Pidak Liɛth. So ca dho̱l mɛ ca lɔ guɔ̱ɔ̱r ca wä näk ca ɣɔɔk jɔkɔ mi ka̱n kɛ kɛ. Ɛ gat i̱ tëë kɔn dee jɛ pek ɣɔk kä jɛn kärɔadɛ. That was the first time in ɣöö bɛ tekɛ mi tuɔɔk kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. Nɔmɔ cua cu jek bä ɛ incident thilɛ nɛy ti ci action ka̱n kɛ kui̱dɛ. Ci accident dɔ̱ŋ bä ni kɛn the 1972 cuɛ ben ni ŋutdiɛn. And that is it. Ci ŋuak ɛ tuɔ̱c cuak cu päl lɛ wä cikɛ thil ti luɔr ti luɔr kɛ rɛydiɛn. And then mɛ ku cia rɔɔdɛ ben nyɔk mi jiɛɛn cɛ ben duŋ SPLA, ci SPLA ku ben. Mɛ ku na wath ɛ kua ram ɛ pɛc ɛ ŋak kä kua ŋak gärt ɛ ŋak. Cu pec di̱i̱t cuɛ cu tuɔɔk kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. Cua Gaa-jiök ti ŋuan cua kɛ murder kam ni tɔ. Kä cua kuak kɛ la ka pɛc kɛ. Bendu kɛnɛ wädu. Ɛ jɛ wath mɛ tuɔɔk luɔth thin kɛ 80 something ɛmɛ jɛn bi ŋuak diaal mɛ tuɔɔk. Mɛ ca rɛy dɛ ku cuɔth thiath ni mɔ ɛn wä nɛnɛ yani Gaa-jiak, Gaa-jiök cam kɛ naakɛn. Gaa-jiök ɛ cueer. Lut ni wä nɛnɛ ɛ jɛn ɛ wä kɔn tɛɛr bä kä dimɛ ni bo luɔɔk kɛn thi cien tɔtɔ. Mëë tɛr kɛ kä dim mëë nak jɛ ɛ puɔ̱nydɛ yɛ wanɛ nɛ ɣän ɛ wä ca leader ɣän kuɔɔr. Ɛŋu dee Gaa-jiök naath ruacɛ. Kɛ kɛn tëë ci yiëë diaal cɛ kɛ naŋ piny kɛ tëë kɔn tëë tuɔɔk ni kä Addis Ababa ŋäc nɛy kɛ kä our colleague tëë kulɛ te kä Addis. Ko ca gɔany kɛn ca guny dholi. Cɛ cuara mi jiɛk mi ca lɛ believe even though cɛ gaat kä tëë kualɛ dieth ɣän kɛ riɛmdɛ cɛ kɛ ba̱ny piny a thil mandiɛn mi rɔm kɛ. Kɛ ciöt nuɔɔri kɛ wä bä nuɔɔri bä kɛ wä lät kä duɔɔr. Kän gaat mandan kän kän understand like that. So cu tɔrɔ cukɛ cu tuɔɔk. Te de mɛ ku ŋuak wee mi tuɔɔk mɔ mɛ ku ko̱r tuɔɔk mëë ci ko̱r mɔ mëë cɛ ben. Mëë cɛ jek warɛga mɛ cɛ jek wä nɛnɛ wa kɔn ci kɔr col. Rɛwdɛ Rol an kɛn rol Gaajiok, rol Gaajaak nanɛ. Te kɔn kɛ kuäth mi di̱i̱t. A jɛn ku kamdan a thil ko̱o̱r ti kul tuɔɔk thil ko̱o̱r nan kɔn thil a bol mat kɔn kɛ thil a kuän ni mat kɛ mi wä kuän ni jal nyak a jiök. La ja wi̱c jiäk by wrong way kɛn ca kuɛn kɛ ti jɛ kap kuän ni Gaajaak i̱ ba wä kap Gaajiok. The same thing kä Gaajiok bä. A jɛn mi nan kɛ kɔn nɔmɔ. Ci kamdan cu thil mat. My question is, cä thiec rɔ kä cä thiec nɛy tëë kɔn dee la jiäk kä. Ɛn ɣöö ŋa mi kuël ɛ tok ɣöö bi kamdan bɛ thil cut. Derɛ kulɛ tuɔɔk kä kua̱r ëë kuany kɛ kumɛ kɛ 1924 ëë. Kiɛ tëë thi̱n mëëdan ëë jäl na rɛy dɔaar. Nɔmɔ ɛ jɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn lät jɔɔdɛ. Ciɛ yɛn ŋuɛ̈tni. Ɛn ɣöö ruac na cɛ jiäk gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi rɔɔdu jiäk mi gɔaa mi di wec lɛ ɣöö luɔ̱k kɛ jɛ i̱ cäŋ in dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wec ɣöö ba la̱t kɛ bɛ gɔaa gɔaa mi da̱a̱n in bɛc mëë cä lar cäŋ ëë. Ɛ jɛn ɣöö kɔn te thilɛ mi lɛ kɔn ɛ go̱o̱r kamni kɔn bä. Ci nɛy te ko̱r yɛn ku rum tɛɛr. Mi cɛ Gaajiok däk bä kɛ juɔc rɛydun bia bɛcdɛ ben jek kɛ rum bi yɛn bɛ rɔm na. Ciɛn tämɛ bɛc jek yɛn bɛcdɛ. Ɛ yɛn kɛ ɣöö kual kɛ nyinkun. Kä yar kɛ nyinkun nyin ŋuan. Kä cam kɛ kuakun ɛ kɛn kɛ ɣöö ci yɛn kɛ dee pal buɔth. Ɛ jɛn kual a go̱o̱r kɛ dee naar luɔk. So mëë cɛ ben tuɔɔk ɣöö ca ko̱r ca tɛɛr dee wec kä mëë ca yɛ mak ɛ Bol Rɔm. Ci Gaajiok cikɛ ben guel. Cakɛ ben nak thi̱n. Nɔmɔ ca puɔ̱ny mi dɔ̱diɛn. Mi kä rɔɔdɛ luɔt. Ci ko̱r bär cikɛ lɛ tuɔɔk la Gaajiok la kɛn lɛ guel. Ba yɛ guil kɛn. That was the point. Ɛ te di ca bi lɛ ben lɛ Gaajaak ɛ ŋu ci kɛn Gaajiok gul ni pa̱ny kɛn Gaajiok mëë pay thiäŋ pay kɛn näk ɛ tɛmɛ. Thilɛ Gaajaak ti ci wä kä gat ci nyiɛnyiɛɛr thilɛ ni ci wä ti ci gat tɔrɔ wä guil. Lundun ko̱r ca ko̱r kumɛ. Kueth ci ni mɛ jɛ kueth mi dee loc ni Bol. Kä ŋa mi dee luɔ̱ŋ kɛ lätni. Ko̱mɛ dan la wec dan la tëëkɛ buri mi ŋot buri tëëkɛ thi̱n. Dee kuäär burä dee rɔ lat ka̱n. Kä ɣöö gaarɛ kɔn banɛ rɔ guil, banɛ rɔ a guilni. Mi ci rek kɛ bee ɣä ba na guil ciɛ kɛ ko̱r ëë pay tɛr. Mëë pay däk ni Nathɛr kɛ ko̱r di̱i̱t mɛ mëë pay däk ni di̱i̱t ni rɛydɛ ba na näk. Ci Gaajaak cikɛ guel thi̱n. Mi cäŋ cikɛ wuni. Ci män cikɛ wä ca yio̱w ri ŋuan kɛnɛ kuan ri ŋuan kɛ bɛl ri ŋuan ca kɛ naŋ wi̱c. Ɛ jɛn guel la go̱o̱r kɛn mɔ thɔɔdɛ cɛk ɛnɔ. Thilɛ mi di̱i̱t. Ɛ jɛn tuŋ maarä mi rɛ diɛn ci na dɔl mëëdan kɛ dee wec kä Malual kɛ run tëë kɔn kään ko̱r cuɔl geri ni kac raar ca ɣɔk ca kɛ naak. Ɣöö bi naak liŋ kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p bɛ kɔc. Kɛ ɣöö juäl tuɔɔk kɛɛl nyaa ŋot ɛ guur kɔn kä jɛn gua̱a̱ny ci luäk rɔɔdɛ riet thi̱n riet kä käny caŋ. Ɛ täämɛ kui̱ Gaajiok mi yɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi cam kɛ thi̱n kä yɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi latkɛ. Ci ɣɔak diaal cikɛ bi ro̱l Gaajaak mi lo̱n nɛnɛ kɛn Gaajaak. Derɛ gɔaa kä ɣöö kɛn bikɛ kɔc ciɛ täämɛ cikɛ kɔc jɛ. Cɛ thil ram mi lɛl tekɛ complain ɣöö nɛnɛ tëëkɛ dun mi ka̱n kɛ mi lɛl kɛ ŋu. Ɛ jɛn nɛy dan ɛ kul diɛɛr kɛ kɔn diaal ɣöö dee kɔn dhɔr mɔ dee kɔn duɔɔk mɔ jakä kɔc. Kɛ ɣöö täämɛ nɛmɛ ca na joc wi̱ni mi ɛ kumɛ South Sudan. Then te kɔn kɛ wan gɔ̱r, wan gɔ̱r an ɛ wi̱ni, wan gɔ̱r an ɛ Gambɛl. Ciɛ mɛ gɔ̱r ɛ kɔn täämɛ canɛ thil duël gɔ̱r ɛ ro̱l kumɛ kä Sudan. Thil kɔn gaat duŋ duël gɔ̱r. Gaat kɔn diaal gɔ̱r kɛ tëëdɛ buc ni̱n tëëdɛ. Mi tëëkɛ kuay ti bi tekɛ duël gɔ̱rä kɛ buny. Luak kɛ kɔn tɔ kɛ ɣöö mi ca puɔth ni wal i̱ bi tuɔɔk cɛ tuɔɔk. Nɔmɔ jɛn i̱ dan i̱ la wiee kɛ Gaajiok kɛ run tëë kɔn i̱ kulɛ tekɛ ko̱r i̱ la liŋ i̱ tëë ko̱r i̱ tɛ̈r kɛ Gambɛl a wä tɛ̈r kɛ Dimɛ kɛ tɛ̈r kɛ Addis Ababa. Ɛ kɔn lo̱k kɔrɔ kɛ lo̱k na lo̱k Nuääri jɛ ja̱a̱ŋ kä lo̱k Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ. Ci kɔn cieŋ ciek riɛm kɛn. Nɔmɔ question du ji̱n Bol in ci thiec question rɛwdɛ. Ɛ question kä ɣöö nɛnɛ according kä history kä ɣöö jɛn mi la cɔl history lɔ dee according kä ɣöö jɛn ciɛ lar ji̱n. Ji̱ giɛ kä ram mi dɔ̱diɛn ɛ ram dɔ̱diɛn nɔmɔ. Bi riet ɛ biɛ ni ɣöö nɛnɛ cä liŋ ca wee. And that ca wee jɛn a lat kɛ history. Lun ni ɣöö nɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ɣöö ba na cɔl i̱ Gaajaak kiɛ ɣöö pay lar ɛ Bol Luɔɔk. I disagree with Bol Luɔɔk. Kɛ ɣöö ro̱o̱ lan mëë ci na ben thi̱n thilɛ kɔ̱kiɛn ca bä lat jɔɔr mëë ca lat kärɔaadɛ. Ɛ ni ɣöö ca yaŋ ɛ ca bɛ näk ɛ kua nöp lɛ luɔc jɔk jiök gaat gua̱a̱r ɛ ɣän cä cieŋ mi gɔaa cä jek mi te gaat. kɛ mi̱eth kɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱kä. Ɛ luɔt do̱n tämɛ ni mɛ kua loc jɔk wiaa lar jɛ kɛ. Ɛ lo̱n ɛnɛ cä cieŋ cä jek duundɛ ɣöö yɛn mëë ca yaŋ ni kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn gaat gɛɛkä. Cia nɛy bi nyɔk mi ruac nɛy yɛ ca yaŋ mi ca näk yɛn täämɛ. Yɛn gaat gɛɛkä cia bi tekɛ pek mi cɔal i̱ pek kun ti bia te thi̱n. Ciɛ kɛ ta̱a̱n tekɛ yɛ dee wec kä west. Luɔt do̱n thɛɛr ram bi yɛ tuk yɛn bia cieŋ kamni kɔ. Ciɛ ta̱a̱ gaat gɛɛkä ŋuan ni kɛn gaat ki̱i̱r mi wä na kä thuɔ̱k rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n. Kä kɛn rɛy dho̱r kä kɔn. Ɛ jɛ nɔmɔ. Lun nɔmɔ. Cɛ bä lät lot ɣän ciöt a Gaa-jaak. Tëë thi̱n duundɛ rol mi la cɔal rol ku cieŋi. Ti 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 lät kɔn kɛ dɔɔr cikɛ tek ci kɛn ka lät. Kɛn ca rɔ dääk. I̱ ŋakni, i̱ ŋakni. A jɛn la ga̱a̱c kɛ mi cikɛ bä ro̱o̱ lan. Especially ciɛ kɔn Gaa-jiök te nɛy kɛ dääk mi di̱i̱t. La kɛn a ga̱a̱c wä rɔ yɛn a tëkɔ. So kɛn ba bi jiäkni mi ca lat ji̱ kɛ ɣän cä kɛ dee condemn, cä Lɔw dee condemn. Duŋ kɛn a päl kä kɔn rɛy dhɔaaran dueelan. Thilɛ mi dee kɛ naŋ thi̱n ciɛ bä kɛn a päl kä Lɔw cɔɔl kɔn ŋin diaal Lɔw. Ama gat in ji̱ ciɛ kɛ cɔal ɛ lɔa. Lo̱w kɛ kui̱c mɔ ca tëëdiɛn ca ben cɛ gua̱a̱th. Mëë ti nɛy Addis Ababa kɔn Gaa-jiök cuŋ nɛy kärɔ̱ ala kɔn. Ji̱ kueckɛ diaal kɛ Gaa-jaak kɛ Lɔw cikɛ rɔ mat mëë riam nɛy kɛ kɛ riam nɛy ala wec nyieny nɛy kɛ Nuääri. A jɛn a ci wä tuɔɔk bä again kä Di̱mɛ. Nɔmɔ cɛ lɔcda cɛ moc kɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t kä ɣöö nɛnɛ dämuɔɔr. Mi kui̱c la ɣɔɔk bi la jiac wec nyɔk mi mak ji̱ thi̱n mi nyieny kɛ rat dädiɛn. Nɔmɔ derɛ kulɛ ben dee mi go̱o̱r ruac ciɛ kɔn gal i̱ kula tut ti walɛ mi canɛ gɔ̱a̱rɛ. Ci kɔn diaal gɔ̱a̱r thilɛ Gaa-jaak mi la leny Gaa-jiök thilɛ Gaa-jiök mi la leny Gaa-jaak. Canɛ pa̱a̱r canɛ wä thar. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn mi naan ni tëëkɛ dhɔran dee kɔn yiëk rial kä dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Kä ɣöö ci do̱ŋ thɔr kɔɔr cɛ rɔ bi nyɔk rɛy dhɔaaran banɛ cieŋ a cieŋ thilɛ mi lɛ kɔn la̱t kɛɛl banɛ cieŋ la ɣöö cieŋ nɛ la ɣöö kɔn ji̱ dhɔaar ti cɔal riɛm kɛl. Nɔmɔ jɛn mi daan in di̱t ni jɛn kärɔaadɛ min dee ni la̱t. I̱ ben dhɔw cieŋ tëëkɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ti jiäk ti ci tuɔɔk ci ka tëëk ci tëëk kɔn tëëk kɔn. Lon lon tɛm pa̱ny. Mi wan ti gɔw wä la̱t ciek ram mi ci riet mi daan ɣöö nɛnɛ Bol mi ci Bol riet mi daan ɣöö nɛnɛ duŋ mi mät kɔn kɔn Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak kɔn ji̱ käny cɔl kɔn rɔ ji̱ käny. Lun lon nɛnɛ ci wec ɛmɛ cɔal wec US ɛmɛ kiɛ Australia cɛ dee da̱k cɛ dee jiɛk. Kɛ ɣöö ŋuan ni kɔn dee kɔn tekɛ authority. Mi canɛ lar nɛmɛ ba la̱t dee tet kɔn te thi̱n dee nɛ jakä la̱t kä kɛ yio̱w. And then dee tuɔl kuɔ̱ɔ̱n dee kulɛ ben dee rɔ mat kɔn. Kɛ ɣöö canɛ la̱t tuɔɔk. Kɛ ɣöö dee kɔɔrɔ kä kueth kɔɔrɔ kä guiir kɔɔrɔ. And then ci gat in tian cikɛ rɔ mat dee rɛy däkä nɔmɔ ci Nuääri cikɛ pɛɛn kɛ tëëdan. Kɔn ji̱ käny dɔaar. Nɔmɔ ɛ dueran amäni rɔl bi na wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ mɔmɔ bi na loc wi̱i̱ cieen mɔ. Ba history gɔ̱r kɛ kui̱dan kɔn ji̱ käny kɛ ɣöö canɛ dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä canɛ jakä pɛɛ kä pɛɛnɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kɔn leadership mi canɛ nyoth. Kä tin kɔn ɛ la̱tkɛ. Dee ra thɛŋ kɛɛw kä dhol tɔr cual i̱ Bol ci kuäth thiet ɛmɛ cɛ nööŋä. Ɛ cɛ nɛy lɛ ja̱a̱r ruac ɛn walɛ kɛ kui̱ dhɔaaran. Maktab ɛmɛ mi ta̱a̱ thi̱n ɛ maktab dan kɔn diaal thilɛ ram mi canyɛ kä thilɛ ram mi lo̱kɛ. Kä ciɛ maktab kɛ kui̱ guɛɛri ɛ maktab kä wä tɛnɛ kɔn banɛ jek kɛ kɔn ji̱ dhɔaar cual i̱ Gaa Lat Jɔɔr ti cɛ nööŋ rɛy dhɔaar. Ɛn ɣöö banɛ rɔ ŋa̱c ɛn walɛ nɛmɛ kɛ ji̱ kuec kiɛɛr ɛ ɣöö ci na ben dɔɔr kui̱ kɔn kɛ. Kä kuec kɛ kɔn cɛŋkiɛn kɛ cɛŋ kɔn cikɛ wä kɛɛl. Mëë pay kɛ tuɔɔk ɛ bä la kɔn ka dɔl kä mi ci wä ji̱n ca ji̱ wä liŋ ɛ wa ji̱n ja̱ŋ bɔn thɔŋ. Ɛn tämɛ canɛ rɔ län cuɔy cuɔy mama ci kɔn rɔ liŋ ɔ canɛ ruac kɛ thok mi gɔaa kɛɛl kɔn diaal. Maktab ɛmɛ ɛ duundan kä la̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ liŋ rɛydɛ. Mi tëëk mi ci ben mi go̱o̱r kɛ ba lat ciɛ kɔn ji̱ käny den rum thi̱n den mi dan cuiit kɔn den ɛ ben guic. Jɛn dan mɔc Bol tɛth lɔaac yɛ kɛ ɣöö cɛ puɔ̱ny nööŋ mëë thaar cakɔ pëël. Mëë ci wut general ŋa̱t mëë cɛ ruac general Wutɔŋ. Mëë kɔn lat jɔr wec ci nɛy dee ciek ji̱ käny. Kɛnɛ ji̱ Pangak ti pal kɛ rɔ ko̱o̱ri. Mi cɛ tuɔɔk kä Akobo, cɛ tuɔɔk kä Nyirɔl, mi cɛ tuɔɔk kä Nyirɔl, cɛ tuɔɔk kä Wuror. Warɛga mɔ ŋa̱t di ruac mëë cä liŋ cä kɔk kä cua bä loc bä kɛ media. Ruac media mɔ mëë ca wä liŋ, mëë ci thok wä liŋ, tɔmɛ thok cɛ wä nɛmɛ dee kɔn naŋ dee wec dee wä liŋ dee na wä debate kɛ kui̱dɛ. Ca kɔn naŋ kä naath kɛ nhiam. Mëë ca kɔn naŋ cɛ na moc kɛ moral mi di̱i̱t ca wä kɔn banɛ wä duɔl kɛ next week. Cakɛ wä kɛ kä you are welcome bia ben banɛ ben duɔl thi̱n. Ɛ jɛn duɔl mi cɛ duɔl mi dee kulɛ ben duɔl. And then kɛn ɛ tëë lar kɛ jɛn ɛn ɛ tekɛ duɔl mi dee duɔl kɛn kɛ show up ca kɛ lip. Amäni mëë kän kɛ ben cakɔ juɔk dɔ̱ŋ yɔk mi toc nɛ ɣöö bi na mi duɔl ko duŋ Gaa-jaak mi ciɛ especial kä ɣän Bol ɛmɛ. La wi̱i̱da ciaŋ ni ciaŋ kɛ ɣöö lɔcdɛ tëëkɛ nhök nath. Thil ram mi dee kuändä bɛ naŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ci na mat. Kä thil ram mi dee ciekdɛ wä ka̱n kɛ ɣöö ci na mat. Kä ɣöö kɔn banɛ ta̱n go̱o̱l anywhere. Cä wä nɛn mɛ ci nɛy wä dee wecni kä Rumbek cuɛ tuɔɔk. Te nɛy kɛ mi la cual i̱ Wubɛl. Cu mɔny muɔ̱ɔ̱n cu tuɔɔk, but cua kɛ gɔw kɛ ɣöö group dhol Gaa-jaak mëë te nɛy thi̱n. Kuey kɛ nath Lul Dak Dɔapni, nath Kɛny Nyɔŋ Kiɛɛri, nath Gatluak Tɔ̱a̱ŋni, kɛ ŋa, kɛ tha̱a̱ŋ dhol kɛ Wi̱can tɔ. So kui̱ kɛ cu nɛy tekɛ mäth ti ŋuan, cu nɛy rɔ ŋic, cu nɛy ji̱ dhɔaar ruac nɛy rɔ ji̱ ɣäc. Kɛ ɣöö kɔn mi la gɔaa kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri in general. Mi te kɔn kɛ tɛr kɛ nɛy kɛ kɛ la kɔn ran nhɔk. Then mi kui̱ kɔn la kɔn ran nhɔk. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan bikɛ rɔ da̱a̱k bikɛ rɔ nyieny kamnikiɛn. Min da̱a̱n in moc kɔn kɛ riɛk in bi te thi̱n amäni run tɔ bee tɔ. Nɛmɛ kɛ ɣöö nɛnɛ rol tämɛ rol lan kɔn ji̱ käny in da̱a̱n in ci na kulɛ ben thi̱n kä ba kum ni go̱o̱r thi̱n. Kum ni diɔ̱k cikɛ lɛ ŋuan kɛ IO. Ya go̱o̱r ɛ dee kɔn ruac. Kä kɔn bä mi canɛ ruac ciɛ mɛ ruac kɔn ɛ te mi canɛ mat. Ɛ canɛ kua̱r kɔn kua̱r ji̱ käny ɛ canɛ kɛ jiäk ala kɛnɛ bä kä kɔn. Banɛ kɛ bɛ la̱t dee tin kɔn wi̱c kɔn ɛ dee wec gɔaa dee wec kɔc. Dee cɛn kɛ riet dak, riet wut nɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t cɔal i̱ Riek Gai. Ɛ wec kɔc yɛ wec tekɛ mal. Wecdan ɛmɛ jɛn wec mi dee lar yɛ wec kɔc yɛ wec tekɛ mal. Kɛ rɛydɛ jiääk kɛ cäŋ ni tɛmɛ ti nak Gambɛl ɛmɛ. Kɔn ti ro̱t kɔn ciaŋ i̱ tekɛ kuäär mi go̱o̱r kɔn ɛ. Go̱o̱r kɔn kuäär kä Sudan kä South kä go̱o̱r kɔn kuäär kä Gambɛl. Thilɛ kuäär banɛ jek mi kän kɔn rɔ mat ɛ kän kɔn nyuur gua̱a̱k kɛl. Banɛ lar ji̱n Bol Luɔɔk bi kuäär bi ɛ ka̱n. Bol Luɔɔk cɛ kuäär cɛ dee luɔ̱ŋ. Ɔ ŋu cɛ dee luɔ̱ŋ ɔmɔ bi raam ɔ bɛ nyin kɛ bɛ kɛ lat. Ba jiök i̱ duundu kac. Ca kuany Bol Luɔɔk a wee kuäär känɛ. Mi wanɛ lat inɔ banɛ kuäär banɛ kɛ jek. Mi gɔny kɔrɔ kä yieth kɔrɔ kä thi̱n kä guiir kɔrɔ kä lo̱k kɔrɔ. Do̱do̱ thilɛ kuäär banɛ jek bɛ kɔn tɛk generation ni. Kui̱ci mi kɛn kui̱ci mi. A jɛn go̱o̱th nhök nɔmɔ kä jɛn go̱o̱th ɣän ciɛɛn min latdä thilɛ ko̱o̱r lɛl ŋot min latdä kä rɔaadɛ. Ɣän i̱ yɛn pua̱nykun cuarɛ ŋot da̱a̱k rɔ yɛn ji̱ käny. Kɛ ɣöö mi wanɛ te tëëdɛ kä under Malakal puɔ̱nydɛ. Malakal la ja ruac kɔn kɔn Nuääri. Especially kä dhol Gaa-jiök mëë kän Gaa-jaak kän ŋi̱t tekɛ nɛy ti bëë. Min ci ben gɔaa ci da̱k duupɛ bɛ ruac kɛ run da̱ŋ wäl ti ka̱n mëë ruac ɛ raan. The same thing ba nyɔk mi ruac kɛ jɛ ɣän kɔn man rɔ. Bi power ëëdan ëë la ji̱kɛ kä Makal bɛ luny te dädan. Kɔn dhol ji̱ käny kɛ tämɛ ji̱ kucieŋ tin kuɛl bi ben tiw cikɛ tek dhɔriɛn gölä. Kä ci Lɔw cikɛ tek dhɔriɛn ni Jɔŋley. Kɔn canɛ duɔth mi wanɛ wä kä Makal kɛ tiɛɛl. A kän kɔn rɔ liŋ a kän kɔn nyuur. Lot ɛ kuäär in bia tuɔɔk bi a naŋ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt. Nɔmɔ ɛ future mi cɔal i̱ lo̱k ciök ɛ thok nath. Mi dɔ̱ŋ ca dee liŋ ɛ tha̱a̱ŋ nath in tɛmɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath pek i̱ wec ni ciökiɛn. Min bi tuɔɔk run thilɛ ram mi ŋäci. So this is the point in an ruac kɛ kɔn na cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kä bä ti ŋuan tekɛ thi̱n, but bä ret bä gok kɛ tɔrɔ kɛn dee lar Bol bä gok kɛ duŋ ji̱ käny in ca lar. Ruac ca lar gal lɔŋ ni ca jɛ luɔtdɛ. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p in ta̱a̱ thi̱n kä jɛn duɔ̱ɔ̱p in lɔ ni ya lät na kä la la̱t na ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ käny. Ciö da ji̱ käny cual kɔn ji̱ käny cɛ bä kä nothing. Bek kɛ wut ɛmɔ kuany jɛ kui̱ käny ca̱ŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ da̱a̱k kä ŋuan. Tëëkɛ kuny ca̱ŋ kɛ käny ca̱ŋ, then tëëkɛ cam waakɛ cuec ɣɔaa. A yɛn gua̱th ɛ ŋa̱c kɛ mëëdan. Ciɛ min ca explain ɛ Peter. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë ci wut ɛmɛ mëë jɛ käny raar. Kui̱c ɛ bä cäŋ thi̱n ca cɔl i̱ ji̱ ka̱ny. Kiɛ ben raar thaak kiɛ ben raar kɛ tuɔɔk dee guay ca bä kuany thi̱n ɛ yol kuɔɔr ca cɔl i̱ ji̱ ka̱ny. Ciɛ ji̱ ka̱ny kɛ ɣöö tëëkɛ ɣɔ̱k ti ca dɛn ni tëëkɛ ɣɔ̱k ti ca dɛn kä gaat gɛɛkä kiɛ kä gɛɛt tɔ̱tɔ̱. Ɛn ben ɣap history ni kɛn. Thilɛ kɛ meaning. Kä ciö da ji̱ ka̱ny kɛ ɣöö ba kɔn cɔl i̱ ji̱ käny. Thiɛk ni jɛn kä gaat ki̱i̱r kɛ ɣöö gaat ki̱i̱r puɔ̱nydɛ cärɛ mi kua Muɔc kɛ ni kɔn ŋa mi la cual lɔɔl kɛ paak. Ji̱ ka̱ny ɛ jɛn ku la ciöt ku la min kual ŋa̱c ɛ nuääri diaal ɔ. Ɛn ɣöö mi wä kɔn kɛ wä ba kɔn ji̱ cɔl ji̱ käny. Mi walɛ wä mat kɛ gaat kuec kiɛɛr ŋot ɛ kɔn ji̱ käny. Mi walɛ wä kɛ clan section ŋot ɛ kɔn diaal kɔn ji̱ käny kɛ wä te te nuɔ̱ɔ̱r la ya la nɛnɛ. Ɛ kɔn thuk duël da̱ŋ wäl rɛw. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɔn kɔn thuk duël da̱ŋ wäl kɛl. Kɛ ɣöö kuec ŋa̱t ben tiɛw mi cɔal i̱ ji̱ ka̱nyɛ te kui̱c ɛmɛ. Kɛn ji̱ ka̱nyɛ te kui̱c ɛmɛ kɛn diaal dieth kɛ ki̱i̱r kɛ gaat ki̱i̱r. Thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn ji̱ thuk duël da̱ŋ wäl kɛl. I̱ yɔ wanɛ wä pɛkini kiɛ wanɛ wä kä sɛkini. Banɛ tekɛ wä rɛw. Kɛ kui̱ wä bi nɛy ti bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ tuɔɔkdiɛn gɔlä. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ tuɔɔkdan. Mi wanɛ rɔ mat kɛɛl banɛ rɔ ŋuaŋ ji̱ käny ti. And then bi kɔn diaal ŋa̱ni bi kɔn wäl kɛl kɛ lɛn sɛkini da̱ŋ wäl kɛl. Ɛ kɔn ji̱ käny ciöt a ji̱ käny. Mi wanɛ rɔ cɔl gaat ki̱i̱r ciɛ mɛ na ra cɔl gaat ki̱i̱rɛ. Min dan ca yak thilan dee tha̱a̱ŋdun jɔ̱ɔ̱r. Lut nööt ɛnɛ kɔn ci gaat gɛɛkä te rɛydan ci kɛn ɛ bi nhɔk ba kɛ cɔl gaat ki̱i̱r kɛ ci kɛ gaat ki̱i̱r. Ci bäär rɛydan ci kɛn ɛ bi nhɔk, ci cayni rɛydan ci kɛn ɛ bi nhɔk, ci tɛɛt rɛydan ci kɛn ɛ bi nhɔk, ja̱a̱ŋ rɛydan ci kɛn ɛ bi nhɔk. Mat kɛ ɣöö di mat kɛ ji̱ käny. Kɛ ɣöö ji̱ käny mat ɛ thɔl kɔn amäni rɛy kɔn amäni jiɛn kɔn amäni pi̱i̱ kɔn kɛ ji̱ käny. That is jɛn ciöt in da̱a̱n in lo̱r rɔɔdɛ kä ɣöö nɛnɛ i̱ banɛ kap nhial kä kɔn diaal. Thilɛ Gaa-jaak mi bi ca lar ɣän ca bi cɔl i̱ ji̱ käny. Ram a lot ɣöö ba challenge kɛ ɣöö jɛn kui̱c in history. Kiɛ jɛ lɛl in go̱o̱r ɣöö bɛ wi̱c bɛ däk. Mëë kɔn kɛ di̱m ɛ bo̱o̱ luɔɔk la tëë thi̱n ɛ dhɔl i̱ kuɛt ku kɛn ɛ pay ben rɔk la̱a̱c ni kɛn gua̱a̱th thia̱k ɛmɛ. I̱ gat bol in tëë gul ɛ lat i̱ gul ka thuɔ̱k. I̱ cak wä mi jiäk kɔn i̱ gul kɔn ji̱ käny nɛn ɛ kɛ di̱m ɛ ci nɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn ji̱ käny. A nɛ ku na raan näk. Nak ni do̱r mi dɔ̱diɛn mi ci ma do̱r in. According kä guic ɛ guic kɛn ni jɛ. Kɛn ti ciɛ tɔrɔ go̱o̱r kɛ kɔn ciɛ tämɛ nɛmɛ. Ji̱n bo̱o̱ luɔk ti kɛ degree, ɛ ji̱n doctor. Kä doctor kɔn tɔ̱ kɛn ka thi̱n kä cia pass through dim. Kɛn tëë jiäk tëë kɔn ŋäc yɛn kɛ gua̱th diaal. Wal nɛmɛ mi ci gua̱a̱th ben ci na dee biɛt. Dee kä go̱o̱r ba kɛ kony kɛn diaal tɔ̱tɔ̱ banɛ tëk mi dɔ̱diɛn banɛ ka̱m raar. Ruac ɛmɔ jɛn gua̱a̱th in dee pek thi̱n kɛ ŋɔak ŋuan kɛ. Kä cäŋ kɛl ciɛ walɛ kä ruaar bi nɛy kä kɛn bikɛ lɛ involve. Those are the things ni kɔn in dee lar. Wut mi la cual i̱ Thiäŋ Ki̱i̱r kɛnɛ. Kɛn in ni gɛ gat bol kɔ bi gat lɔŋ bɛ i̱ buɔɔr bä kiɛ bi nyaŋ wä kɔ kiɛ dɔŋ bi bä lɔw tɛŋ bä mɔ thin. Ɛŋu di lar Thiäŋ tin tɛ kä lar ti lar wä kɔn ɛ ca nɛ bi cɔl ɛ Gaa-jaak kɔn Thiäŋ. Thank you. Ɛŋu a tɔl mɔ la yɛn a bɛ jɔ. Yeah. Ɛn takɛ ŋaŋ nɔm kɔnɛ my friend ni gat lɔŋ. Kɛ ɣöö gat lɔŋ tëëkɛ ji̱ kuecieŋ ti cɛ jiäk ti la ja lar kɛ jɛ ti ŋääth a gɔaa nɛnɛ kɛn ni kɛ. Ɛ Thiäŋ cikɛ Gaa-jaak. Cɛ kɛ jiök ni la Gaa-jaak. Dee kul jiäk ɛ ŋa mi cɛ dee tuɔɔk ni thɔŋ ɛmɔ. Ruac in bëë gaari cä bi kuɛth ni yɛ cieŋ gua̱a̱ri. Thiäŋ ɛn cä bi kuɛth. Cä kuɛth cɛ raa kɔn thuɔ̱k. Cä bi kuɛth ni yɛ yɛn Thiäŋ ba lar thuɔ̱k. Riɛk mi ben nɛy tëë ram mi dee ruɔn ŋa̱c mi ŋäc yɛn ruɔn ɛ gɔaa kä kui̱ yɛn ruɔn ɛ banɛ ruɔn ɛ go̱r. And that word kä wä nɛnɛ kɔn ca nɛy bi cɔl i̱ Gaa-jaak. Ni wal ni mëë te puɔ̱k thuɔɔn thi̱n kän ɛ ben. Ni mëë te wut mi yal i̱ diɛt nyak ni tekɛ thi̱n kän ɛ ben. Ni mëë te wut mi la cual i̱ Puɔc Jök Thia̱a̱ŋ ni tekɛ thi̱n kän ɛ ben. Ni mëë te wut mi la cual i̱ Cuɔt Puɔt ni kän ɛ mëë tuɔɔk. Nim rɛth kän ɛ mëë tuɔɔk ni ɛ thäk ni ɛ wanɛ mɛ. Ruac ɛmɛ bee di gaari ruac ɛnɛ mi no̱o̱ŋ ɛ jɛn ɛn. Thiäŋ ci kɛ rɔ jiäk ɛ lo̱o̱ kɛn. Ca rɛɛk mi cɔal i̱ Gambɛl ca jiäk ɛ wa Gambɛl ɛnɛ mɛ jɛn bi kua̱r rɛɛdan ɛ kuan ɛ juɔl ɛ ka̱m ni thi̱n. A thil Gak Guɔ̱ŋ, a thil Gak Guɔ̱ŋ mi bi rɔɔdɛ nyɔk no̱o̱ŋ kɛ Gak Guɔ̱ŋ kɛnɛ Gak Jiök. Cam kɛ South Sudan kɛnɛ kɛ la kuany kɛ tɔ ci kɔn tekɛ na. Walɛ nɛ mɛ mi ci Gambɛl ɛ ben ɛ. Ɛ tëëkɛ warɛga mia̱kɛ mi cɛ jɛ warɛga mɔ ca gɔ̱r ala wä Thiäŋ ci rɔ gɔ̱r kɔrɔ. Ca Gak Jiök diaal kɛ Gak Guaŋ diaal kɛ Gak Guɔ̱ŋ diaal ca kɛ mat kɛɛl. Ala wä Gambɛl ruac thuk duël da̱ŋ rɛw dee wi̱c kä Nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn. Ɣän min dee lar Thiäŋ ɛ rɔɔŋ ni da̱a̱n ci kɛn ɛ ka̱n cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö thiaŋ puɔ̱nydɛ ciɛ mëë cä la̱r cɛ ŋäc jɛ ram mi ca la̱th kä key. Key ca la̱th kä border, thiaŋ ca ka̱m puɔ̱th kä ɣöö ji̱n bi te kä border. Bi gaat muɔɔr bikɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ji̱n ma ji̱ wut bum bum. Tämɛ mi guic ji̱ dhɔk thi̱i̱ni gua̱thni diaal te Thiäŋ thi̱n. Kɛn diaal ciaŋ ɛ border, border cay ni border Buny, border Bär, border wur mi la cɔal ŋa̱ ɛ jɛn gua̱n ni thiaŋ thi̱n ɛmɔ ni kui̱ mi. In kual cɔl wɛth ɛ jɛn tekɛ thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö thiaŋ di̱t ni jɛn ɛ jɛn gat ni kɛ ŋɔak diaal cakɛ la̱th tëë dee dee. Mëë dan ëë ba ŋɔak mëë ba kä ben da̱a̱k a ba ɣɔ̱k kulɛ mat puɔ̱ny ni gat da̱ŋ rɛw kɛ gua̱n leni gat ni kɔn kɔn diaal. Duundɛ ɣöö kɛn ca thiäŋ rɔm ɛ kɛn kä ca kuur rɔm ɛ kɛn kɛn nyaŋ kɛn jiök kɛn kɛn rɔm. Kɛ ɣöö gat dap kɛ dhor ciɛ man ni kɛn ciɛ man dɔk ni kɛn mëë ci nyit li̱w ala man ni kɛn. Ci gat cakɛ lɔ rɔm kɛn när kɛn kɛn. Kɛ ɣöö thiaŋ, I mean, gaat Nyɛkui̱ni kɛnɛ gaat Nyɛbo̱o̱rä man dɔɔr ni kɛn. Dieth kɛ kɛ dhɔr wut mi la cɔal i̱ ɣak kɛ ɣöö kɛ gaat dɔk ni kɛn. Ɛ Nyɛkui̱ni kuac dɔk. Kɛ ɛ no Nyɛkui̱ni ŋa̱t Nyɛbo̱o̱rä kuac dɔk. Kɛ Nyɛkui̱ni tiɛl nyuɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c mɔ luɔt wun nɛnɛ kɛn tämɛ yic kɔn it nɛnɛ i̱ Nyɛbo̱o̱rä taar gɛy nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k ciɛ nya taar gɛy. Kɛ kui̱c mɔ nyiti kɛ gaat gua̱n len. Dieth kɛ gaat gua̱n len. Nhök dan nhɔk gaat rɔ kɛ jɛ mi nhɔk kuur rɔɔdɛ jɛ kɛnɛ thiaŋ ɛ nhök dieth. Thilɛ mi dee kɛ mat kɛ jiök kɛ jɛ. Ko̱n jiök kɛnɛ nyaŋ kɛ gaat lɛɛk ni thɔŋ mɔ gaat mandiɛn ni lɛɛk ŋa̱t. Bol ni bol lɛɛk thilɛ mi dee kɛ mat lot ɔ gaat di ɛ jɛn mi mat kɛ rɛw de cakɛ rɔm ɛ gua̱n di̱t i̱ da̱a̱r rɛw. Ti kualɛ bi kuën ciek ti kɛ kɔrɛ. Kiɛ ti ba thäny jak kulɛ ben näk ti. Thäny jak mɔ kui̱n guic den dee gua̱a̱th mi thilɛ thiäŋ thi̱n. Derɛ kulɛ cop den gua̱n ɛn kula gua̱n gɔal. Lot do̱n nɛnɛ gɔl mi ci ji̱ kɛ cikɛ piith la tëëkɛ ram mi di̱i̱t lɔcdɛ kɛ ram mi kɔc lɔcdɛ. Tëë ram mi dee na moc kɛ ram mi lar ɛn nöö. Kä ram ëë na kɔn dak mëëdan ca dee lɛ ka̱m nɛ mɛ ba wee a thilɛ ŋo̱o̱ ya wee ram la ruic wec. Thäny jak jɛn bäkɛ ciötdun ɔ ku thäny jak thäny jak kɔn jɛn ku la kun ja dööl. Lut nööŋ nɛ jɛn thäny jak mëë ca thop ca thäny jak nɛ ci gua̱n di̱t wä gaarä. Kɔn walɛ ca kam thäkä gaat nyimaarä ɛ ku cɛ yu cɔl gaat nyimaar kɛ gaat dämaar. Yɛn ɛ ba kɔn ku cɔl gaat jak. Yɛn kɛ yɛn gaat jak thilɛ jak mi ca dieth ɛ ki̱i̱r. Jak ɛ thäk ɛ jɛn bi kulɛ ben kɛ ciöt a gaat jak. Kɛ kui̱ kɛ ji̱ ku cieŋ ca na tɛk thɔŋ mi. Ni ti la cɔal i̱ cieŋ duɔ̱ɔ̱ŋ tämɛ kɛnɛ cieŋ läŋ a cieŋ läŋ kä cieŋ duɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛnɛ kɛɛl kɛ thieŋ tɛɛr kɛ ko̱r kɛɛl kɛ thieŋ kä dhɔr in kɛ thieŋ kä mi̱th kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ rɔ mix up. Thiath mi ci thiath ni mɔ mɔ tek gaat mi ci kɔn lat dee luɔ̱ŋ kä thiath dan te kɔn ci gaat lat dee bɛ luɔ̱ŋ. Ɛ ɣän ɛ gaat in te kä larɛ min dan muɔc kɛ kɔn kɛ riɛk kɛ jɛ ɛ duŋ Gambɛlɛ kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö Gambɛlɛ bi kɛn ɛ rɛl. Ɛn ni kuäär mi jɛ ben ba kuäär ɛn bi te ni kɛn thi̱n kɛ bär. Bi kɔn ku la ma thor than ni ti ku lɛ support kɔar ikɛn. A lo̱ lät kɛn kɛ lät Salva Kiir mi kɛn yɛn understand. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ puɔ̱ny duec nar thi̱n kɛ ɣöö bua kɛ ciökiɛn. Mi ci wä päl ba dör yɔt bi di̱ŋ. Ɛ jɛn dan tekɛ kɛ ɣöö gua̱a̱k wi̱i̱ yɛn ɛ dee tekɛ pa̱a̱t dan diɔ̱k kɛ pa̱a̱t da̱rä. Te nuɔ̱r ni kɛ pa̱a̱t da̱rä. Mi ca yɛ woc ba yɛ dɛŋ piny ba yɛ tuk ɛmɔ ni yiëc pinykun. And then bi gat rɔ̱n dee din bi ben. Ɛ ɣän i̱ yɛn thieeŋ cuarɛ naŋ nhiam cuarɛ moc kɛ riet mi ci mɔ a thuɔ̱k. I̱ kɔn ci nɛ yɛ Gaa-jaak ciöt a Gaa-jaak cɛ ŋuɔk thi̱n. Cɛ bi mec thuɔ̱k a cäŋ lo̱k yɛn ɛ bia kulɛ wä nɛy ba yɛ cɔl i̱ thieeŋ nɛy. Yɛth kɛ yɛn gaat nyɛ kui̱ni ŋa̱c kɛ yɛ bat ca yɛ mat ni wal ko man ni kun maarkɛ. Rɛwdɛ ca yɛ bi rɔm kɛɛl. Cia pith kɛɛl. Mäni mëë ca ci thiaŋ cɛ ben di̱t ko cɛ nyɛ ciek bä dieth gat kula mandɔɔnda. And then ci nyaŋ cɛ cu tɛɛl a ɣöö nyaŋ thiäŋä kiɛ nyaŋ wut mi la cɔl i̱ nyaŋ ki̱i̱r. Kɛ kui̱c mɔ jɛn gua̱a̱th in dääk naarä kɛ jɛ. Gaat duany wi̱ni mi cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ la gaat duany. Maar gaat duany bä ciɛ maar mi lɛl mi maar lɛl ŋu. Pay rɔɔdɛ ruɔ̱ɔ̱th kɛ kɔr gua̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö gaat guaŋ ci kɛn nhɔk ba cɔl i̱ gaat jiök. Kä gaat jiök kɛ bɛr dam in mind cɔl kui̱ kɛn ciöt mɛn kɛn cɔl i̱ yɛn gaat jiök. No. Cikɛ gaat jiök kɛ gaat guaŋ. Ɛ ɣöö thuk thuk duël da̱rä ɣöö tin te gaat guaŋ ɛ thuk duël gaat jiök. Cɛ lot do̱n ɛnɛ kɛn kɛ gaat jiök ram mi cuac mi daan cɛ lar ala luɔt ɛ ɣöö kɛn cäŋ jiök kɛ yɛn luɔc jɔk. Kɛ thuk duël kɔn ci kɛn ɛ dee nhɔk tëëkɛ kulɛ loc wi̱nith. Ɛ wi̱nith ŋäc kɛn ɔmɔ. Ci ka gaat guaŋ. Nɔmɔ jɛn daan in dee lar. Ɛ jɛn gua̱a̱m bä tɛk ti thi̱n kä ɣöö nɛnɛ ba kɔn bi ni cuɔ̱ŋ la thieŋ go̱lä. Thilɛ thiaŋ mi ciɛ lar kä gat kɔn tëë nhiam. Kä yaŋ mi ca näk ciɛ maar mi daan in dee lar yɛ cɛ liŋ dhɔr gɔal, dhɔr gɔal gäy, dhɔr gɔal gäy, gäy mɛ gäy kä ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Ɣöö cikɛ rɔ da̱a̱k rɛw kɛ ni te nɛy ba cɔl ji̱ gɔal ga̱y i̱ kɛ nɛy ba cɔl nyɛ ja̱a̱ni. Loc mi ca kɛ yiath piny wal kä ba kɛ bi tok kɛ däk cɔt nɛ la naath ɛ thuukɛ. Lɛŋ ja gɔaa mi ciek ɛn nɔmɔ la thuuk na. Ɛ cäŋ näk yɛn. Ɛ cäŋ näk yɛn ɣɔk ba lam ëëdan ba woc ca ja luaŋkɛ. Ciö da̱a̱ Gajak ɛ jɛn ca ŋa̱cni jɛ mɔ amäni buny dee ci li̱w ŋa̱ckɛ ni Gajak kɛn. Thilɛ thiëŋni ŋäc nɛy. A jɛn dee lar nɔmɔ a Bol kɛ kui̱ thiëŋni ti rɛc. Ɣän puɔ̱nydä cie wut i̱ pay riet ɛ cɔal i̱ canɛ kɛnɛ wa kɔc yak. La nɛy muɔ̱kni cia ŋäc kɛnɛ my position. Ɛ ɣän i̱ cäŋ lar kɛ jɛn tɛmɛ thiëŋ cikɛ i̱ bakɛ cɔl i̱ thiëŋ. Cɛ bi tuak. Ko̱ thiaŋ a ji̱ ram ëë ca ka̱m leadership kä gaat Kiir. Ba kulɛ wä cual ni ca ku cɔl i̱ Gajak yɛn diaal i̱ Gajak. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛn ɛn ɛ kɔn ca nɛy dee wä cɔl kɛ thäk dämaar mi tɔt. I̱ kɛ ɣöö kun i̱ kui̱ni jɛn nɔmɔ it doesn't make point, ciɛ point thuɔ̱k. Kɛ ɣöö yaŋ mi ca thok bä ca wä nhɔk gua̱n len kɔn. Ca naŋ ɛ jɛn luɔt ɛn nɔmɔ luɔt wut mɛ cual i̱ Kiir ki ŋa̱t i̱ Jiŋ. Kɛnɛ tik kä kɛn ku la gua̱n len kɔn tɔ. Kamdiɛn kɛ Gaa-jiök thilɛ kɛ maar ɛmɔ mi ciɛ tämɛ ciɛ ram lar la kɛn ɣöth duɔ̱ɔ̱p mi ci ɣöth thi̱n kɛ tëëkɛ mi guic kɛnɛ. Ɛ jɛn ɣöö ciɛ rɛŋ thilɛ kɛ wec mi cɔal i̱ wecdiɛn wi̱i̱kiɛn diaal kɛ wi̱i̱ kɔn kɛ ji̱ raar. Thilɛ kɛ gua̱a̱th mi ci kɛn jek mëë da̱a̱k kɛ muɔ̱n mëë ci na ben wi̱i̱ yiëër. Ɛ jɛn ku rɔ la da̱a̱k ɛmɔ bikɛ wä wäth mi wal gua̱th kɔn nhɔk kɛn kɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ rɛɛŋ ɛ jɛn ram mi da̱a̱n kun ciötdɛ mi lɛ nööŋ kɛ ba kɔn cɔl i̱ Gaa-jaak ku Gaa-jaak la ŋa mi wä thil i̱ thia̱ŋ kä bi Gaa-jaak ku la ŋa mi thil i̱ kun kä bi Gaa-jaak ku la ŋa mi thil i̱ rɛɛŋ. Kɛnɛ tik dee kɔn rɛy kua ciötdɛ mi lɛ nööŋ. Amäni yɛn thiäŋ mi lar yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ci nɛy rɛɛŋ go̱o̱r. Cɛ dee gɔaa kä min mät kɛ rɛɛŋ kɛnɛ kun ŋu. Ɛ jɛn gɔɔy kä ɣöö nɛnɛ mëë da̱a̱n ɛ jiac kɛ rɔ. Ci wut ɛmɛ jɛ tëëd thup cɛ ka̱m gua̱n lendiɛn. Kɛ ɣöö ram mi moc i̱ bi cam i̱ jɛn la bi raan mɔ. Ɛ jɛn ëë da̱a̱n ɛ mät kɛ gaari da̱a̱r ɔ kä ca thäk mɔ ca cu näk. Ɣän ɛ jɛn dee la̱r thiäŋ ɛn ɛmɔ. But ka̱n kɛ jɛ kɛ di̱t lɔaac kɛ di̱t lɔaac mɔ it doesn't make sense cɛ gɔaa. Kɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ thil dhɔr Gaa-jaak mi dee däk. I̱ bi na rɔ mɔ kɛ ko̱ ti̱ti̱ nuɔ̱ɔ̱ri la ruacdiɛn mi jiäk la wëë guur ko̱o̱r la wëë bi na rɔ wä näk kɛ. Kɛ di cien tɔ wä banɛ kɛ allow right now. I̱ run wä lia̱a̱ wä ben. Ji̱ ram mi lat lɔ ji̱ ni Gaa-jaak i̱ ba kɛ da̱a̱k. Bi riɛk ɛmɔ bi ŋa̱c i̱ bëë kɛ tëëdu. Ji̱ ram kɛl mi ci involve kä tin kɔn in nak na. Thank you. Jɛn gua̱n dee ruac dee puɔth thin nɔ. Okay. Ɛmɛ ta̱a̱ lum bä niɛk kä Bol Luɔk ma. Bol Luɔk mi liŋ na dee thiec ni duŋ tik kɛnɛ Jiŋ. So ŋa mi kɛ ŋa̱ni la ji̱ gual tik te kä ŋa̱ni la ji̱ gual Jiŋ. Ji̱ gual Jiŋ kɛ ciɛ rɛŋ kiɛ ji̱ gual tik la ciɛ rɛŋ. Kɛ nial ciɛ rɛŋ. Yɛ bɛ mɔ kɛ na ka lɛ ga Jiŋ ni mɔ ni cɛ cɛ lɛ ɛn a bi ji̱ jɛ kɔn lam kɔn diaal ga Jiŋ kɛn ci bi diaal. Min tekɛ tin la cɔl i̱ Cim Bicop. Ɔ kɛn gat Jiŋ kɛn Cim Dhulɛɛk. Ɛ kɛn Cim Dhulɛɛk. Ala Bicop Jiŋ ɛn mi kul tɛ gar in diaal ɛ tin kan cɔl i̱ Cim Col mi yuk i̱ yɔm mi dan di Cim Col di jek di Cim Ruɛ jek di Cim Joc jek di Cim Can jek Can ɛ Can Puɔt Cuɔl ɛ Cuɔl Puɔt Joc ɛ Joc Puɔt. Ɛ ruɛ kɛ wal in in bɛ Jiŋ ɛ Cim Ruɛ. So that yɛ kɛ kɛn dee cie yar ɛ kɛn dee cie yar la cɔl cie yar mi yuk cie kɛ ji̱n ɛ dee jɛ la rɔ ji̱ cie yar kɛn dee cie dee cie yɛn cɔl dee cie yɛn cie yar. Jɛn dee ki na da ni wal. Jɛn tɔ kɔŋ kuŋ. Jɛn la wee further. Ɛn ciɛn kɛn ɛn cɔal ɛ kɔac mi ciɛn bi jal lo̱k la nyam bar kɛn. Tëëkɛ nɛy ti tëë wä ni. Ram mi wä gaat tok tekɛ 200 years in one thing wä ni wä connection. Wä ni bi kɛn wä ŋa̱c wä ni ni kɛ ŋa̱ la mɛ kɛn ni kɛ ŋa̱ cam kɛn ni. An jɔw kɛɛdɛ kɛ wä ni kɛ bi kɛ wä ji̱ wä ŋa̱ mɛ kɛn ŋa̱c wä ti kɛ Ni ti ki jɛn ja kam ni dan. Ti ki ni jɛn ja kam ni ni jɛn na. Ni dan ni. Kɛn ni kɛn ni ni. Mo dɛ ko mo ko ni ni. Ni ti ya ko ko ti ya le ti ni ya ko ja. Ni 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 ni. Ɛ ti ɛ family kɛn kɔ. Ɛ family kɛn kɔ gas ci man. Kä Ciɛrɛn ŋa la ciɛrɛn ku ciɛ la däm ɛ wä nɛ ciɛn dulɛ. A kɛn da bɔk, a kɛn bɔk a jiɛn dɔ. A kä ciɛrɛn a kɛn kulɛ ben ni tik tɔ. Rɛɛŋ mat ni kɛn gat da̱rɛ wä rɛɛŋ yaŋ thäk. Mat ni kɛn gat da̱rɛ wä diaal. Yeah. Oh. Kɔmɔ kulɛ cuɔ̱ŋ cɔal kɛ ciɛrɛŋ nɛy diaal ba kulɛ da̱a̱k di. Ɛnɛ ya. Jɛn cä lar i̱ mëë ci na ben kui̱c mëë. Ci kɔn ben kɛ different version. La ɣöö ci mëë ci kun mat kɛn, mëë ci kun mat kɛn ci tiek ci ɣɔw mat kɛn ji̱ nyɔk. Okay. La ɣöö kun cɔl rɛ̈ɛ̈k. Okay. Ɛ jɛn lɛnɛ muc thop gɔlä mi tëëk nɛy ti kɔn i̱ bɛ nhial ni bɛ Peter bikɛ moc bi ram mi go̱o̱r ruac bi moc kä gat i̱ bɛ nhial. Kä Bol mɛn dee lɛl kä mɛn dee loc mat kä Bol wä. Ɛ ɣöö rɛ̈ɛ̈ŋ yɛm la na lir kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ram la lir kɛ rɛ̈ɛ̈ŋ kɛ kɛn ci yar kuni. Ɛ jɛn liɛŋ la na liŋ kɛ jɛ ɛn ner la na liŋ nɔ kɛ kɛn ci yar ala ti puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn tekɛ ner amɔni jɛ liɛŋ la na liŋ. Rɛw rɛw mundɔ diɛn. Kɛ kui̱ tiɛɛn mi nan ba lat. Gat Bol ciɛ lat kɛ gua̱a̱th. Jɛn explanation dɛ pa̱ny kɛ ɣöö thilɛ luɔm mi dee kɛ nyɔk a dɛɛŋ ni kɛ jɛ. Kä tëëkɛ ti ca lat. Ɛ ni mi go̱r mi ɣöö thuk na rɔ̱diɛn kɛ lam ni dee ca lat. Kɛ ɣöö mi nyɔk a duɔɔr kɛ lɛn kä ca lat ni wä lat na thuk mi ci kɛ min ti nyɛr. Rɛw ni mi dɔ̱diɛn tëë kɛɛl mi ci gat dee mi dee piny kɛ jɛ. Ce̱tkɛ min ca nyɛl. Ce̱tkɛ min ca nyɛl ɛ Bol ɣöö min ci gat dee mi dee piny kɛ jɛ ɛ wä nɛnɛ. Ɛ ci gat wä ni luŋ ɔ gɔaa pa̱ny wä gat dee da̱a̱r ɛ wä ca kɛ rɔm ɛ pal ɛ ni kiɛ da̱a̱r ɛ thɔɔk. Ca kɛ rɔm ɛ very important point mɔ bɔ. Mi ci gat dee dee piny kɛ jɛ. Rɛw dee mɔ dɔ̱diɛn ci ciëŋ cɛ dee mi dee piny kɛ nɛ tiɛn ma thia̱a̱ŋ. All right, mi ci na wala kɛ ni ca kɛ bi cɔl ni ka ja. Ci kɛ tiɛn, bi kɛ tiɛn ba ni, bi kɛ tiɛn na, bi kɛ tiɛn ba ni bi kɛ. Thilɛ bi wä bi dee gat ma thiaŋ kɛ jɛ dee kɛ rɔ ma da̱a̱k kɛ jɛ kɛ tiɛn ma thiaŋ kɛ jɛ ni te kɛ ri kɛ ni ji̱. Te kɛ kɛ. So thilɛ bi wä mi dee ŋa̱t jiɛn kɛ jɛ. Mi dee tiɛn kɛ jiɛn kɛ jɛ kɛ dee ka ja kɛ tiɛn. Ɛ wä ba ti di tɔl ka kɔ ba ti di tɔl ka kɔ. Ɛ jɛn kua ni ma de tin nɔ kɔ yɛ. Thank you. Thank you. Ba ni ŋän kɛ jɛ dɔr wa ti ŋuɔt ba car mi ci gal muɔn lat ba gua ba lakin ka dɔr ko ka buk. Kä buk ca gɔr i̱ beneficial. Cɛ lar i̱ ɣöö ji̱i̱ŋ. A jɛn te thok duëël cual i̱ cieŋ dhulɛɛk ɔ. Cɛ wä tik. A jɛn te thok duëël cual i̱ ciɛ rɛŋ. Ɛ tɔ̱ kual a wa cieŋ dhulɛɛk ɛ ciɛ rɛŋ ɛ jɛn kɛɛl ɔ. Lakin ku naath a rɛw tik ɛ gul. Ca la thok duëël ɛ kɛn ciɛ rɛŋ. Ji̱i̱ŋ ca wä thok duëël ɛ kɛn cieŋ dhulɛɛk. Go̱o̱r mi tëë mi dɔr. Thok duëël ca gɔ̱r kä bok i̱ pay lar, Peter. Wut mɛ cual i̱ ti̱i̱ kɛ thok duëël ɛ ko̱ŋ. Ɛ ko̱ŋ, and then thok duëël wut mɛ la cual i̱ ji̱i̱ŋ ɛ dhilɛk. Plus gat, plus. Ya pal ala kua luɔc dit bɛ tɔt bɛ bi dit ben. Luɔt wä jɛn kɛ thuk duel da̱ŋ rɛw kɛ kɛn. Peter Luɔm. Kɔn kɛ Bol Luɔm. Yes. Jana, a push him and dala the history. Ami la gur ni nyɛ kɛ nɛy tin kɔn na, tin kɔn na dɔŋ tekɛ ŋäc mi tɔt bakɛ duëël, bakɛ duëël, bakɛ kulɛ verify ŋu la correct, ŋu ci correct. Ji̱n ɣɔn ɛ wër kä gat cieŋ du lɛth, ɛ wër kä gat cieŋ rɛy kä du cieŋ. Go̱rkɛ, go̱ran, wë ji̱n cɛ dee thram mi tan cieŋ du lɛth, wë ji̱n. Bɛ wä la di very clear in a like, ŋa la rɛ̈ŋ. Wun nyɛ lɛ tik nan kɛ rɛ̈ŋ. Cɛ ji̱ wul kɛn cual kɛ cieŋ ya̱a̱. Cual kɛ thiëŋ kui̱ cieŋ thiëŋ cieŋ ya̱a̱ kɛ dee ni na da̱k ni wan. Ɛn ɣöö Gaa-jaak cikɛ thiëŋ cikɛ Gaa-jaak. Kä duŋ cieŋ cikɛ Gaa-jaak, cakɛ cɔl Gaa-jaak. Ba ca na bi cɔl Gaa-jaak kui̱ ni thram kui̱ cieŋ ya̱a̱ na bi cɔl Gaa-jaak. Mi cikɛ tuɔɔk tëë ni la kɛ cikɛ cɔl Gaa-jaak. Lɛ bi lɛ duɔ̱ɔ̱k bi lɛ tuɔɔk tuɔɔk ca lɛ ji̱ rɛy kä ma ci dan ni wan. Luak ni duŋ ji̱ ben ciɛ ni ji̱ cieŋ ti ko ji̱ gua̱a̱ bi kɔn piny mɛ lɛ ki cieŋ i̱ jɛn dee bɛ lɛt bɛ wan. Cuan a assume ni jɛ kä mi na wä kɛn ŋak kɔ kɛ na wä kɛn ŋak kɔ. Kɔn ala demand ni ji̱ ɛ jiɛ ni wal already. Ɛ jɛn gat rɛw de kɛ nyɛ gaan kä manda. Ɛ wä dhɔr mal linda. Dhɔr nyɛ kaay. Kɛ gaat ji̱ kɛ gaat nyɛ kaay, gaat nyɛ kaay nuan. Kɛ kɔn gaat nyɛ gaat ni nuan. Di̱t ni man di̱t. Cu man da kula nyam an tɔ. Bɛ bi ji̱ dhɔr guan lende. Jɛn ni bi kuɛn ni jɛn man lɛm ŋa. Jɛn da mɛ kɔn gaat man lɛm ŋa da bärɔw diaal. So kɛn ti tɔn ŋäc kɛn kɛ nɛ ɣɔn la dhɔr gat ma car kä Juba. Ikɛn wä gat mɛ ca lat kɛ kɛn wä yɛn ji̱ dɔa tek yɛn la tuɔk. Wä kuul ŋa̱c di ji̱ la tuɔk. Ai, ŋän ɛ dhol cieŋ dhul a mi ŋäc ni a dhɛ cak mɛ dhol mɔ dɛ kɔɛ a dɔŋ dɛ dɛ mɔ dɛ rɛ ŋa̱c ni a kɛ bil la ben ni ɛn guam mɛ tath ni bɔ. Ɛnɔ. No, cikɛ ben kä Clubhouse ŋuam mɛ cikɛ ben kä nas kɛ niɛm worldwide. Cikɛ na lat very clear. Lɛ dan. A yɛn ŋäc a ŋa̱c a ni kɛn a lat ɛn mi tɔt ni kan gakä. An tɛ kɛ bok mi ca gɔr kä bok mɔ war sɛy de lat de wec kä ni kɛ Makɔt. Ŋot gua̱n di̱t tëëkɛ ram mëë dan ɛ lät wec ɛmɔ cual ɛ ŋa̱n duɔ̱ɔ̱r. Mëë ku wec ɛmɔ la founder. So jɛn ɛ wä kɛn tɔ diaal thop. Then cɛ lar ɣöö rɛɛŋ puɔ̱nydɛ jɛn ni ɛ thäk ɛ lär thaak in kualɛ mat ni wut mi la cual kɛ jiŋ. Kɛn ɛ ŋa̱t ɛ jɛn kualɛ cɔl nɛy diaal ciɛ rɛŋ ɛ tik. Jɛn kuan nar jɔn jɛn kulɛ ben rɛɛŋ. Alo tëë rɛy bok, nya rɛy bok, bok wee gɔr dhol bunyä mi ti mi ci rɛ thɛy la dɔk tëë kɛ yɛ bä thaŋ gua̱n ni. Kä wee lar kɛn ciɛ rɛŋ tëë. Kä kɛn kɔn kua wi̱i̱ dal yic kɛ tɔ diaal tɔ. Ɛ kɔŋ ya, ya kɔŋ ya. Ɛ kɔŋ diw, kɔŋ diw jɛn wä tɔ kɛn wä tɔ rɔl jɛn wee lat. Ɛ cu dan ni thin ni wä thin jɛ lat puɔ̱ny ni kɔŋ ka ni thin. Ɛn bok mɔ ɛ dedication ni jɛn. Ɛ ram kɛl kɔ details de me loc thok bɔ. Okay. Ŋa̱rɛ jɔl ni derɛ jɛ, ŋa̱rɛ gɔrɛ. Ɛ jɛn pany. Ŋa̱rɛ jɔl ni derɛ jɛ mɔ lɛ de ni PhD de. Kä connection Nuɛri kɛ bɛr. Yeah. Kɛnɛ connection CN kɛ ciɛrɛ. Kɛ ciɛrɛ kɛ jɛn. Kɛ connection ciɛrɛ kɛ Gaaguɔŋ. Kɛ Gaaguɔŋ. Ɛ jɛn ɛ PhD thesis. Sa jɛn gua̱a̱r jɛ. Duŋ gari yɔl derɛ jɛ. Yeah, duŋ derɛ jɛ, yeah. Correct. Ra. Lat kɛ gat diɛw ni kɔŋ. Lat kɛ gat diɛw ni kɔŋ, yeah. Kɔ jɛn ɛ jɛ ram mi te tëëkɛ kɛnɛ kɛ toc ni tɔŋ. Correct. Kɛ wun mi jɔl i̱ tuuli ni kɔŋ. Jɛn pany ciɛ ŋa̱c puc. Jɛn bok mɔ ji̱ kɛ yɛ te puɔ̱ny mɔ thin. Ɛn ɛ ram ti diaal bi lɛ ben ciɛ ŋuɔ̱n dit. Aŋa go̱o̱r ben nhial. Ji̱ bo̱o̱ luɔk la da̱a̱ kulɛ ciɛ kap rɛy cuɔ̱ŋ cɛ la duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Ɣän däman nan wut da̱a̱ wä riɛk kɛ ɣöö bo̱o̱ luɔk bä dee mi dee thiec ɣöö kɛn ciɛ nyier kɛ ŋa̱a̱ni kɛ yɛn ciɛ nyi ja̱a̱ni. Mat dee yɛ kɛ ciɛ ca̱a̱ny kɛ ciɛ ɣɔw. No, ci ca̱a̱ny kɛ thi̱n. Ɛ Waw kɛnɛ Nyajani kala ciɛ Nyajani. Ɛ Waw kɛnɛ Tɛy. Kɛn Tɛy, Tɛy. Tɛy Nyajani kɛ ci gɔl Tɛy. Tɛy Guɔ̱ŋ. Ɛ Waw Tɛy. Gaat Waw, ɛ jɛn, ɛ Waw Tɛy, I mean, kɛnɛ Gɛy Tɛy. Kɛnɛ Gɛy Tɛy, kɛn gaat Tɛy, kɛn la gaat Ciɛ, kɛn la Nyanyiɛɛr. Kɛn gaat Nyanyiɛɛr. Wut ya Bo̱o̱k mɛ gɔl lɛndiɛn. Bo̱o̱k Ca̱a̱ny gɔl lɛndiɛn. Tɛy jɛn kula däman Ca̱a̱ny. Ci Ca̱a̱ny Bo̱o̱k, Bo̱o̱k jɔl a Bo̱o̱k kɔn, kɛnɛ Tɛy kɔn. Kɛnɛ Tɛy kɔn, okay. Yes, yes, Bo̱o̱k, Bo̱o̱k. Lam Bo̱o̱k da da Kurmut. Cual man kɛnɛ rɔl duar miɛt kɛ ci lɔk jaat, kɛ ŋa̱t kɛ ci, kɛ lɛ, kɛ ci lɔk jaat, rɔl duar miɛt. Ɛ man yɛ. Lar lɛ bä ni ji̱ pa̱ny. Lɛ bä ni ji̱. Kala ni bä kɔnɛ kɛnɛ tɛn ran ŋun gurɛ cual man diɛn rɔl duar miɛt kɛ lɛ. Oh, okay. Thank you. Kɛ lɔk jal. Thank you. Wut na dhɔn ku wut bere ku. A guam mi ri jɔm bɔ yɔ mi liŋ jɛn an liŋ jɛn. Liŋ ji̱. Liŋ ji̱. Liŋ ji̱. Ah, okay. Jɛn an cɛ lar malɛ. Cɛ lar malɛ Peter. Yɛn ɛ yɛn ti kɛ nyam kɛ bidit kɛ wunɔ kɛ bɔlɔk kɛ Michael Ben Guk. Yeah. Kɛ bɔl. Yes. Ya, ɣän ca lɛ Bol Nhial Diak. Ya, kɛ first time ba ben ŋa di ca conviction la mɔk mɔ ba ɛn la jɔ rim mɛ. Kɛ mɛ lɛ yɛn kɛ last Saturday. Yeah, last Saturday. Yeah, I think they will continue the coming Saturday. But the day they get like cia tong no gan cia tong no family na ku bi kɔn na. Tong no ɛ thaa ŋuan. Europe. Yeah. Okay. Yeah, very interesting. Don't know answer na mɛ la ti yɛn. La gor ngo la ran gor ngo bɛ ŋac. Ko bɛn bok na bɛ da kon. Ci na ben wa yi jɛn kɔn tin jɛn na cɛn tam ni kwan sɔn bɛ jɛ. Ka ben bok bɛ lɛ jɔr ko is mɛ la bi jɛ. For example, ci ta yi dan ni bok kɔn bi dim. Ci yɛn ni na na bɛ dan kin kɛ bok. Kɛ cuɛ ni dial kɔn mi tëëk mi gɔ̱a̱r kɛ kui̱ di̱i̱r ni da piɛw yɛ. Ani di ŋa̱c ni ŋa̱c mi kɛl tɔɔk kɛ dhol mi da dhol dee kɔn dee kula tɔɔk kɛ dhol mi san. Yep. Yɛ ŋa̱c lolo mi yɛ tɛk mi da ba̱ny jɔk thin ani bi tëëk ram mi yɛ jiök ni mɛ lolo ni dee kɔn dee jɛl kɛ dhol yɛ ŋa̱k kɛ nɛn. Mi tëëk ram mi jiɛ ram mi kuɛn yɛ ci ram mi kui̱. Kä kɔn i̱ riɛ kɔn dee kɛn cok i̱ dimɛ. Dee history da dee guac kɛ history du kɛ mi dan ni daak na ci ni ci wä kɛ scholarship ni ka di du yɛn dɔm di bi yɛn na di. Dee thil, dee wä kɛ lɛ bärɔw. Dee thil wä kä dee population di. Thil gua ba nyuɔth rol bi ni kɔn wä ka bi ni ba di ba yɛn kɛ da bi ni kɛ. Gua mi gua nɔm di da. Question ni wä Ala jɔk mi bi mi dan mi jäl kɛ jɛ te jäl kɛ jɛ kä kɔn ji̱ kɛny kɛ ben i̱ bɔ kɔn mi dan. Kɛ mi tɔ dee gɔr gɔr an mi tëëk mi lat kɛ ba wä duŋ na in mi na. Cɛ jɔk mi jäl mi dan cɛ ben di mi cɛ kɛ si ca ya ku kɛ ri kɛ di kɛ mi mi dan tekɛ kuar kɛ tekɛ ni ŋa̱c ŋa̱c kɛ wi ma mɔ. Ma pan ruac inɔ kɛ jɛ mɔ. Dɔ̱ŋ bi gɛn bɔl ŋa̱c. Mëë dan lon ɛn dɔ̱ŋ tap in lon ran kɛ gua̱n ran kɛ la jɔw. Kä gua̱n dɔ̱ŋ lon jɛ ram kɛl jɛn kɛl kɛnɛ la jɔw dan. Ndiɛ jɛn bi Christian kui̱ gal bi di cɛ cia. Ɛn mëë dan ni cɛ bɛ tɛm bä mɔ. Ruec ni kulɛ mi ni ruac ni ka jiɛ rɔ kɛ ruac ma ka jak ko bɛ ni wä kɛ na mëë dan. Ruac lɛ pi ko bi kul bä kam ni dɔŋ bɔn. Jɛn dee wut ti ja gat bɔl kä kä ni kɔn dee jɔl dee jɔl dee jɔl dee mɔ ko kui̱ ni dee bä rɔ lan. Kä ŋa̱a̱ni ti jɛn kɛl kɛl a jɔk. Bi na wun cop kä cu na wun wun ti cɛr ti yɛn la tiɛn la cu na wun kɛ gua̱c jɛ cɛ ni. Lun wä na mi jɔw bi na bä ben kä paak bi na bä ben bi na bi bɛ ja̱a̱ŋ wanɛ mɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ jäl kɛ na. Kɛ mi kun na wä kɔn cɛ mɛ rɛy bar kɛn rɛy duuk bi na wä mi jɔw ɛ jäl jäl. Bi na wä ben bi ciɛɛr. Ɛnɔmɔ mɛ tëë kɛ buɔ̱m mi tin dee gɔaa buɔ̱m gɔaa kɔk dee kuɛn dee na rɔl rɛp kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ na dɔ̱ŋ dee kɛ juɔk. Kä mi tëë kɛ ram ti duɔl lɔn gɔaa dee cuŋ kä mi tëë kɛ mi ŋäc ram lɔn gɔaa mi tëë kɛ na kɔrɛ kä tëë ram mi jiök na mɛ lɔn gɔaa tëë kɛ mi ca ba̱ny gɔaa. Ɛ kɛl nɔmɔ mi dee diɛn. Ca thiec mi na bɛ ki na mɛ mi ca gɔaa ŋɛl gɔaa wɛn mɛk ji̱ käny. Apart from each other and why? Cia ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ mun kɛ ta̱a̱ nan kɛ bi kɛ observe kä nɛy dee tekɛ Sudan diɛw jɛ. Ji̱ ka̱ny diɛw kɛn mi ka̱n wee yɛn ji̱ ka̱ny diɛw kɛ yɛ kɔn tekɛ Khartoum. Cɛ wä kɛ wa ben kɛ 1987 jɛn ɛ luɛn jɔk kɔ. Ka̱n duɔl mɛ yɛn tëë kɛ gat jak gat ni gat jɛ. Buan nɔŋ dee problem kɛ thin problem dee kɛ ro̱l duni. Kä ta̱a̱ dee jɛ. Nɔŋ dee a kɔr kɔn te kɔn bä lar ni gat jɛ rɔɔd yɛn. Ni dan ni ci ni jɛ lat na ra yur ki yir ŋuan an kur ki. Ba i̱ wet ki dee la kuany. Bi guac dee ne ti. Ni jɛ lɛ tudan mɛ ci rɔ bä lat dɔ ni dor bɛ jɛ ni wä kɛ ji̱ kɛ jɛ biɛn. Ci ciaŋ rɔ bɛ rɛ bɛ la ci ciaŋ bɛ jɛ ɛ cɛ kɔn ci daar. Nɔmɔ pɛy jɛ. Lun wä kɛ mi tɔt i̱ cɛ bɛ nyɔn ni kɛ nya wan ni wan arɛ. Mɛ wan arɛ kɛ 1972 lun wä. Kä mëë cä bi liŋ kɛ wee wä na ri lun cu Gaa-jaak mi te wuni ciaŋ li chapter ŋa̱t mi te kaŋ chapter. A ci wä ri kɛ ŋa̱t kɛ köp. A wa yi kɛ lo̱k wä ri kɛ napɛ a lo̱k kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ ci rɔ ŋa̱t kɛ dɔ̱ŋ kɛ thɔli wa mi ci li cop bi köp. A wa cu lɔw kɛ wee yiëk yɛn cia na mi ci kɛ pɛl yɛn kɛ run kaŋ ŋɔt rɔ mɛ kɛn kɔt kɛ ci wä wä kɛ jɛ ca kɛ da̱a̱ nɔmɔ mi jɛn ci kɛn kɛ wä kɛ bɛn kɛ ca kɛ lo̱k. Ciöt ti nɔmɔ lun kɛ cuaŋ a in wä ma. Kɛ ram wä wä na rɛ wä ci ni ca nɛ yɛ kɛ mɔ yɛ wä jɛ. Ti di wä ni wä ci a ta ŋa̱c kɔ de ba ti wä ta to. Mɔ nɔmɔ bi nyɔk 1996. Wä ni wä bɛ yɛ kɛ bä kɛ. Wä ni wä kɛ lu dɔl Gaa-jaak. Dɔl Gaa-jaak ni wä kɛ kɛ lu bɛ gor ni wä kɛ nyɔk kɛ wä ka nɔk. Kä wut yal nyan kol thin. Mɛ cɛ wä kɔ bi ka wä nyɔk lɛ ni yɛ. Mɛ cɛ wä nyɔk kɛn wä la in wä gar kɛ kɛ lɛ jɛ man la. Ɛŋu la ciɛ man kan jam kɛ kɛ maar ɛlɔ̱ŋ kɛ lɔw ɛŋu la maar yɛn. Kä lɔ a ko na jɛn na kɛ jɛ ɛn nɛr ko la lɔ a lɔ ɛn nɛr gat lɔ guur. Wee jɛ lɔ lɔ nɛr in kɛ dial jɛ jɛ ci ram in jɛ lɔ ko maar kɛ ram ci kɛ gan man ci kɛ jɛ. Bala wee maar kual kɛ kuɛn ma wee ni na ma kiɛ in kɛ. Kɛ jɛn na daar wee jɛ jɛ daar ko kɛ kɔn ti ci. Kua cal kɔn ti bi la riɛl nɛ ti kany cal kɛ jam. Biɛw jɛ kɛ riɛn an dala ni cɛ a lar ndo be dan ni ci liw. Ci dɔl mi lo jɛ ndo gor kɛn kua guandiɛn. Kä ji̱ ku cin ŋuan la kɛn a lar. An ndo gor kua guandiɛn wa cua cut mi ca cak ndo kɛn kɔn ŋuan. Kä mi ci jɛn lɔ dɛn kua cal kɔn ti be dan kɛ kɔn kɛ jɛn an de dan. Kä mɔŋ mɔŋ yɛ mɔŋ dan. Liɛŋ ji̱, liɛŋ ji̱. Thank you. Yeah. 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 Kɛ question ti gɔw kä kɛn la history a nööŋ kɛ history nööŋ question thilɛ mi gua̱ bi thin kɔlɔ. A jɛn question dieth mɔ kɛn ɛ ŋaŋ nɔm. A jɛn gua̱a̱th a kɛn man, a kɛn man kɛn a gua̱n. So question ti rɔt ci nööŋ dɔ. Kɛ wä naath ɛ jɛ wä naath kɛ 1972. Nathɛr kä na wä rɛy kɛ jɛ thil nɛy ti ci wä rɛy kä Nathɛr kɛ nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tëë kɔn ëë ci wä headquarter in di̱i̱t ëë ku nɛy diaal jiɛɛn kä tɛɛdɛ. Kɛn ɛ gua̱th diaal tëë jiɛɛn Ga̱a̱c Tut thi̱n kɛ Ga̱a̱c Tut mëëdan kɛn ɛ nyuɔn ba̱ny tekɛ kä bi la cɔal Wudiɛɛr. Cikɛ tekɛ tɛɛdɛ. Mëë kä te Wudiɛɛr tëë kɛn kɛ gaatdi kä Liɛt Nyaruacni dhol Gaa-jaak. So mëë ca ŋut mëë ca näk kä ci nyuɔn kɛnɛ Ga̱a̱c cikɛ jiɛɛn. Direction ëë ca kap kä gaatdi diaal ɛ Akobo, cua jac ni Akobo kɛn diaal mɔn di dhol Gaa-jaak. Kɛn diaal ɣän thilɛ detail ti gɔw ti cä liŋ kɛ kɛn nyin Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Gaat kɔn ni Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ mɛ la lar thilɛ kɔn ka̱a̱cni mɛ ka̱a̱cni ka̱n thi̱n kɛ la duɔl la ya wi̱i̱ mɔt pal la kɛ dup ti ci ka ti cua tɛth thuɔ̱k. Cɛ wä liŋ gat di ca kɛ tuk mëë dan kä gat di ca tuk ni kɛn diaal dee tëë tuɔk kɛ. Wut ëë na dee näk ŋut diɛ dee cɔal i̱ Po̱o̱l Liɛm. Jɛn amɛ wa ca wä tuk ɛ ga̱a̱c tuk dee wä ji̱n ci gat di ci näk ci dee ben kä kum. So Po̱o̱l cuɛ ben ni kä Makal cua bɛ moc kɛ la̱t ɛ Cuɔl Juaac kä lät ɛ kɔn tëë la lät caapni. Gaat di Gaa-jaak ti ŋuan tëë wa ci ben. Cuakɛ ben nɛn kä Tuŋ Kuac ba ŋɔ̱a̱ŋ mëë ci Tuŋ Kuac mëë ca nööŋ ɛ wut la cɔal i̱ Cuɔl Juaac. Nɛy tëë kɔn tëë jäl kɛ cua bɛ la̱th nath keerä cua la̱th kä thijun kɛnɛ polis. Ala group mi di̱i̱t lɔŋ ni. Kä Gaa-jaak ti wa ca wä tuk kä Akobo ɣän ka̱n kɛ nɛn. Ŋa̱c jɛ wut mi yɔal i̱ Dɛp Thɛm, wä Dɛp Thɛm ca lath gua̱a̱ lath mi di̱i̱t ni kä Makal duel wal. La akim daar wal, something like that. Kɛn gaat ti tɔ̱tɔ̱ tɛ ŋa̱c thilɛ Gaa-jaak ti ŋuan ti cɛ ŋa̱c ti ca wä tuk kä thilɛ history diɛn mi gɔaa mi cɛ liŋ. Kɛ wä dun mɔ kɛ jiɛndiɛn kä Duɔl Col cikɛ lɛ wä kä Akobo tëëkɛ mi ti thi̱n mi la gat di jaat döt kä gat di lɔɔkä kɛn muaŋ ti la muɔŋ nati. Kɔn pɛny kɔn Gaa-jiök Gaa-jaak kɔn daar. Ala wä mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben la Gaa-jaak la Gaa-jiök a kɛn kɛ diaal cikɛ na go̱r ba Gaa-jaak ba kɛ moc. Nɔmɔ moc ɛ gaat Gaa-jaak kɛ ciaŋ kä wä ba kɔn nyir ɛ kɛn. Rɛwdɛ kɛn kɛ ɣöö thilɛ kɛ nɛy ti di̱t ti te nhiam. Kä kuäl la ca wä dääk Gaa-jiök. La kɛn ɛ guic la guic kɛ cɔɔr mi ci nen. Mi la ca di ɣöö kuändan ca kam nɛy ti di̱t ni jɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛ tëë kɔn thop kä kɛ gɔ̱a̱r kɛ wuk ki̱t ëëdan. Thilɛ mi la Gaa-jaak a jek ala thuɔ̱k mi la thuɔ̱k in la lar kɛ. In wi̱i̱ tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mi ciɛ nɔmɔ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn in dee ku la duer dee ɣöö yɛn thilɛ nɛy ti kual päl kɛ. Ti kual ka̱n ɛ Gaa-jaak. Mat kɛ tɛk, mat Gaa-jiök tɛkdiɛn kɛ tɛk Gaa-jaak. In la min wäkä jiök kɔw in dan in jiök kɔw thin. Min la duŋ jiök kɔw kɛ duŋ Nathɛr kɛ diaal kɛn wäkä Gaa-jiök. Bi duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ bi rɔɔdɛ bi rialikä mëë ci DK cɛ may wut kulɛ wä kam raar. Cuɛ kulɛ ben cuɔ̱ŋ cu Bol Loth cuɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kä cu wut mi la cual Cuɔl Cɔt Pɛr. So cu kulɛ wä kä Bol man kɛ kɔr run kɛ run dan kɛ kɔr run de ti go̱o̱l. Ɛ jɛn ɛ gua̱th ɛ jɛ gua̱th ɛ dan kɛ taŋ muaŋ. Ɛ jɛ gua̱th ɛ dan ɛ bi Gaa-jaak bikɛ ben päl thi̱n ɛ gua̱a̱th mɔ kä gua̱th cikɛ tekɛ gɔ̱a̱r ŋuan. Tekɛ kɛ dho̱l bä mi dhap bit mi ji̱ lɛ thi̱n ɛ mi nɛ kɔn wä dhɔr ɛ ni. Cɛ ciötdɛ cä päl wei. Lun lun nɛ jɛn da̱a̱n la Gaa-jaak ko kɛ Gaa-jaak kɛn a kueth la kɛn a kueth kɔn. Yeah, Dɛŋ Kuac, very good. Thank you. Dɛŋ Kuac. So Gaa-jaak te kueth la kɛn a kueth kɔn ɣöö Gaa-jiök kɛ cueer. Ɛ cueer an mëë da̱a̱n nɛ ca na nööŋ kä jiök kɔw nɛy tëë la ben la ti ciɛɛri. And then kɛ nɛy tëë kɔn la wee kɛ kimni. And then kɛ nɛy tëë la bä la police kɛ wut ëë la cɔal i̱ Ba̱ny Kɛt. Kä karam ni tëë kɔn tëë la ka̱n kɛ tëë ku la tëë ti la tuɔɔk kɛ ko̱ri ba karam ni ku la ka̱n kɛn. A wa kɛn kɛ Gaa-jiök, Gaa-jiök ɛ cueer cam nɛy jɛn ɛ ku la tekɛ rit nɛ Gaa-jiök cam nɛy kɛn. Ciɛ wä ci na wä yɔm ɛ ca Gaa-jaak wä pɛc. Ɛ kɛn tëë kɔn tëë la tëë kua na la ŋi̱i̱c ca kɔ a duel gɔ̱r lɛp kä Malual gɔ̱r kä ca lɛp kɛ jiök kɔw. Ɛ ku ti ciɛɛr Gaa-jiök la ben bikɛ wä ŋi̱i̱c. Nɔmɔ jɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn no̱o̱ŋ kueth ɔ min mi kuɛth kɛ naath. Rɛw ti no̱o̱ŋ mi cikɛ wä kä Nathɛr cikɛ ruaŋ wec cikɛ na guic kɛ ɣöö ɛ Nathɛr bä cäŋ ni kɛn Gaa-jiök. Ci mi rɛn ɛ kɔn ji̱ pi bo̱o̱r bä kɔn kɛ Gaa-jaak tëëkɛ history kɛn mi bä la̱r yɛ. Ca duel gɔ̱r dak gä kä Wubɛl. Kɛ ɣöö wä ki̱n ëëdan la naath mɔc kɛ yio̱w, Minister of Education. Mɔ ci nɛy to̱o̱r raar kɔn dholi pi bo̱o̱r kɛ dholi Gaa-jaak diaal, dholi Malual, dholi Jokɔa, amäni dholi Maŋök kɛ te yat dee liep tëë thi̱n. So mëë ci nɛy cop kä Nathɛr, ca ciöt kɛ ca kɛ gɔ̱r kɛ yɛn ŋa̱t ɛ kɔn dholi pi bo̱o̱r, dholi Wandiɛŋ, okay. Ca kɛ jiök yɛn a ci yɛn a ji̱ Nathɛr bia wä ni kä Akobo, yɛn kɛ yɛn ji̱ Akobo ci yɛn ɛ nɛ kɔ. Kä ca kɛ kɔn lo̱k thaar ji̱ Akobo yɛn kɛ yɛn ji̱ käc kui̱ yɛn ɔ kui̱ yɛn gua̱a̱rdun. Kɛ kɔn ji̱ kuec bunyä. Cua yio̱w cua kɛ da̱a̱k cua nɛy dak ram ëë dääk yio̱w ɛ wut a yɔal i̱ Bäny Piny Col. Kä ram ëë la kuäär ëë ku la kuäär education ëë wut yɔal i̱ Go̱l Yɔɔ. So cua kɔ dak kɛ yio̱w cua dhol Gaa-jaak cua kɛ moc kɛ yio̱w cua kɛ moc kɛ thurbiɛli. Ti naŋ kɛ kɛn kɛ jiök kɔw kɛ free. Kɔn cua kɔ tɛth piny cua kɔ kir nan cua kɔ ŋok kɛ cuk kɔ. Cu nɛy jäl kɛ ni̱n ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Ɛ jɛn ɣöö rol Nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa la nɛy tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱th ɔ ba nɛy moc bi nɛy mi cam nɛy bi nɛy jek. Bakɔ wä wä inɔ thilɛ kɔ mi ca kam nɛy. You see? Mi luni nɛ Nasir puɔ̱nydɛ jɛn ɛ gua̱n tɛ̈r raan kɔn diaal kɔn nɛy tëë na̱n amäni ciɛ läŋ tëë te raar, amäni ciɛ waŋ tëë te raar, amäni ciɛ yɔl. Kɛn nɛy tëë kɔn tëë thia̱k kɛ thar rɛ̈ɛ̈k kɛn nɛy tëë kula ji̱ rɛ̈ɛ̈k ca̱ny kɛ naath ɛ kɛn. Ti cien tɔ̱tɔ̱ ci Gaa-jaak dee guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ kua mistreat ni kɛ la kɛn kärɔ̱. A jɛn kua̱c history nɛmɛ lɛ lat kɛ Nasir puɔ̱ny nɛmɛ ni mëë ci nɛy cuɔk bi nɛy wä thi̱n. Cua wä thi̱n nɛy kɛ run cuɔp kɛ diɔ̱k. Ti la nɛy maath ni cak ti la kual kɔk kä Lɔw. Bi nɛy wä la moc kɛ thok kɛ kɔ thil kɔ nɛy ti la nɛy kɔ. Kä kɔn Gaa-jiök. Thil ram mi lot nɛy. Nɔmɔ dee lar kɔ Gaa-jaak kukɛ feel bad. In la thuɔ̱k kɔ Gaa-jaak cieŋ, cä cieŋ kä kɛɛl gua̱a̱m bäär. Mi kɛ jɛ 1972 mɔ. Mäni dimɛ kɛ 1970, 1995, 94. Jɛn ɛ kun nɛy lɛ ben däk piny kä ciaŋdiɛn ta̱a̱ kɛɛl kɛ ri̱cni kä diaal. La ɣöö ŋäc kɛn kä ŋa̱cɛ kɛ. Kä ŋa̱cɛ ciaŋdiɛn ŋa̱cɛ mi lo̱k kɛn kä ŋäc kɛn mi da̱a̱n nɛy la Gaa-jiök a lät. Ko la nɛy kueth kɛ kɛn. Kɛn gat tëë kɔn ti can ni thi̱n te kɛnyak ni thi̱n dee cor nɛy diaal nyin ŋuan. Ɛ jɛn mɔ. Kɛ question mi ci thiec kɛ ja̱ Lat Jɔ̱ɔ̱r. Lat Jɔ̱ɔ̱r jɛn jälɛ kɛ na kɛɛl. Mi ŋäc ji̱ ciɛ juc ɣän kɔn kɛ, right? Mi ŋäc ji̱ ciɛ juc. Ciɛ juɔc wɔŋ kä ciɛ Nyathol. Ram kɛl mi la leader mëëdan kä gat tëë kɔn tëë jäl kɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r kɛɛl. Mi ŋäc ji̱ Both Ko̱o̱r, Both Ko̱o̱r Duɔ̱ɔ̱ŋ, ram kɛl kä leader tëë jäl kɛɛl kɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r. And then mi ŋäc ji̱ wut mi cɔal i̱ Duac Baŋ Lo̱k, ram kɛl kä ciɛ Nyathol kä Gaaguaŋ kä Nyaŋ. Ram kɛl ŋäc ji̱ Men Diɛw kä Ciɛny Cany, ram kɛl mi la leader. Then kɛ Yac Kɔk kä ciɛ kä nɛy la cɔal kɛ Ciɛŋ Waw. Kɛ thuk duëli kɔn tekɛ kɛ na kɛ wut mi cɔal i̱ Liny Thiec, Liny Thiec Ga̱a̱c Gut kä Thiäŋ kä Ciɛn Ta̱a̱. Nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tëë kɔn la ji̱ thuk duël tëë kɔn kulɛ buɔ̱m kɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r kɛ la ŋuɛ̈ni tëë kua dɔl ɛ tul ɛ kɛn. Ca kä kuany thuk duël ɛ bikɛ dɔl bikɛ ni kulɛ take care ɛ kɛn. A kɛn nɛy tëë kɔn ɛ jäl kɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r kɛn nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱. A lat ben buk la cie wä wä ɛ tut bin yac kuɛ ɛ gat tɔt wee wee ba jɔɔc wee cia thok Lat Jɔ̱ɔ̱r ka. Tut bin, tut. Tut bin jɛ ni thin kɛ nɛ dɔɔ wä yac tɛ. Okay. Thank you, Baba. Yeah. Ɛ jɛn ɛ duɔ̱r kɛ nɛy ti cin tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ti jäl kɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱r mëë dan ɛ bä na. Cɛ ca cikɛ jiɛth kä Maluth. And then cikɛ wä kä Ko̱r Adaar jɛn gua̱a̱ cikɛ wä ti thi̱n. Ruɔ̱n ëë dan ɛ jiath kɛ yiër jɛn ruɔ̱n ëë dan ɛ bä kɛ Turuk kɛn kɛ 1821. Mëë bɛ bi pɛy ni ja̱a̱ŋ ɛ jɛn tuk development ɛ nɔmɔ kä te Lat Jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ group de kɛnɛ rɛy ko̱o̱r kä mi ri Ko̱r Jaw. Cɛ kɛ da̱a̱k kamdiɛn tëë 50 mile away kɛnɛ gua̱a̱th ëë tɔ̱ɔ̱l thi̱n. And then män mëë cɛ wä mi jälɛ mä mëë cɛ ben rɛy dɔaar mëë cikɛ cuɔp rɛy kä göl guukni. Gua̱a̱th ëë jɛn gua̱a̱th mi lar bɛ da̱a̱k thi̱n. Min dee lar yɛ ciɛŋ gua̱n di̱i̱ni yɛn nɛy diaal ni li̱ŋ ti mä nɛy ti bi liɛŋ thaar. Thilɛ ji̱ käny ci wä ro̱l bunyni. Nɛy tëë kɔn tëë wä ro̱l bunyni kɛ ji̱ käny Gaa-jaak. Mëë ca dɔr jiäk ɛ wä kɛ cikɛ wä gua̱a̱th ɛ jak kui̱ cay ni mɔ. Cikɛ wä rom kɛ lo̱k liec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi cam ɣɔk kɛ lo̱k liec ɛ gua̱n tɛɛr nuäärä mi di̱i̱t. Gua̱a̱th mi tekɛ lo̱k liec ci nuäär ci dee rɛ thi̱n. So mëë ci lo̱k liec ɛ ɣɔk cɛ kɛ wä cam, and then cɛ kɛ wä moc kɛ juey mi näkɛ. Mi cɔal i̱ guɔ̱ɔ̱r kiɛ juey mi dɔ̱diɛn, epidemic. Cɛ na wä thuk, and then ci na rɔ jɔk kɛ mi ri̱i̱k kɛ jɔk. Ci na bä pua̱t kä yɔm. Thilɛ wi̱c pa̱a̱m mi ca cuɔp. Kɛ ɣöö mi lar kɔn ɛ kɔn canɛ wä ni kä Damɛ Dol, ɛ kiɛ canɛ wä ni kä Jimɛ. Kuna ɛn tëk dee kɔn wä tëk kɔ päm ni kɔn dony ni wal cikɛ pay dony. Kä tëk gua̱th ci ɣɔk dee ro̱ŋ thi̱n kä kɔn, kɛ ɣöö kɔn la kɔn nhɔk ni gua̱a̱ mi tap, mi rɛy tɔ̱ɔ̱r mi mat. Kɛ ɣöö mi̱th jäl kɔn wä kɛ ɣöö mi̱th kɔn ni kɛ. Lot wä nɛnɛ ni ɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ känɛ wä ro̱l bunyni. Cɛ rɔ ri̱t kɛ nɛɛkɛ mëë cɛ na da̱a̱k. Cɛ Gaa-jaak jakä wä kɛ east. A dɔɔr yɛn bi kɛn ɛ wä jäl. Cɛ Gaa-jiök cɛ kɛ la̱th kä west. Bɛ dɔɔr yɛn bi kɛn ɛ wä jäl mëë cikɛ cop ni kɛ luɔ̱k peny ni. Ɛmɔ mɛ ci na wä cop ni kui̱ yiëër mɔ. Ɛmɔ mɛ ci wä ni buɔ̱ŋ jaak mɔ mi wä luny jɔk kɛ jua̱th. Ci Gaa-jaak yɛn i̱ wä kɛ päm la jaak kiɛ wä wi̱n i̱ thin nɔ. Cɛ kɛ wä däk kɛ wä päm la jaak puɔ̱ny bä tëëkɛ tëë lo̱k liec mëëdan. Gua̱th ti̱en tɔ̱tɔ̱ tɛmɛ kɛ wä kua mɔŋ lɔ moc kɛ tiaar tha̱a̱ŋ gua̱th dee lan nɛ ci na cop thi̱n thilɛ dee di cop thi̱n. Wä mi nhiam dee dee kɔc. Rɛwdɛ ɛ päm diɔ̱ɔ̱kdiɛn thil waŋ ŋuandiɛn thil wa̱a̱r dee ja̱l kɛ na. Dee na tëk wi̱n thi̱n. Kä rol ɛ wal thil bi̱i̱n ciaŋ ciaŋ ni ku luɔɔk. Kɛnɛ kɔ kuan ni deet kɛ kuan ni lee ni ɣɔ̱kɛn ba kul duny kual cɔl dual. Bi rɔ kul kum jɛ kɛ bi kul yan thaar mi ji̱n ciɛ. Kä ti ciɛ tɔrɔ ɛ very painful wɛ jal mi di̱i̱t ɛlɔk ɛlɔ. Kɛ rik ti buɔ̱m buɔ̱m duno kɛn kɔn kɛ nɛn ɛn dɔɔrä mɛ cuan dɔɔran kɔn ji̱ känyɛ. Ca jiäk kɛ gɔy jiäk jiäk kɛ tuɔl ma jiäk jiäk kɛ rik ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ duno dɔɔr mi ciɛ jiäk in gua̱n gatdä la gatdä yɛ ku la wä jiäk bɛ wä enjoy yɛ la kɔn tok dɔl. Mëë dan kɛn pua̱ny kɛn ci kɛn tok dɔl. That is why canɛ rɔ moc kɛ mi la cɔl lat jɔɔ dream. Kɛ lat jɔɔ dream ɛ dundan kɔn diaal ɛ everybody is involved mi ci guur dɔɔŋ ci cak jiɛth kɛ wath ŋo̱o̱k. Lot ɛ dundu. Thilɛ gua̱ndɛ mi cɔal i̱ gua̱ndɛ. Lot ɛ ɛn mi dee la̱thi̱n ben la̱thi̱n kä tëë mi go̱o̱ri dee promote ko jɛn la̱tkɛ ni promotion ko ci dream ji̱ käny cɛ bi wä dɔɔr lɔrɔ baaŋ. Ɛ thil gua̱a̱th mi lotdɛ. Even though ca forget kɛ kɔruni ca ben tim kɛ kɔruni again. Ɛn ɛmɛ cɛ loc ji̱ piny cɛ bi nyɔk bi wä ni jɛn mi wëë nhiam. Kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ thi̱n nyin kɔn diaal ti bikɛ da̱k. Nath kɛ nhiam ni ti Nuer community cakɛ ruac kɔn ɛ wut mi di̱i̱t mi ci yiëëd jiɛn thar kä jɛ mi cɔal i̱ Kuey Tut Kuey Guɔŋ kiɛ cɔal i̱ ŋu. I̱ gat Guɔŋ mi kuɔ̱r di̱t kuɔ̱r ben tiw cɛ ben kä New York run mi kɛ 19 kɛ ŋa̱t kɛ 202. Mëë bikɛ ben guny kɛ 202 kɛ 203. Mëë ba liɛth ba ben gɔny liɛth ɛ ca cam jɛ lamni. Kɔn mëë ca kɔn wä guil. Ci nɛy ruac ci wä ŋa̱a̱ni mɛ tëëk la thok ni da̱k guɛl nɛy ti kɛ nɛy ŋa̱ nɛy lat jɔ̱ɔ̱r ca wä kɛ wä jäl nɛy kɛ dhol kui̱ cieŋ. Ɔ kɛ yɛn nɛy lat jɔ̱ɔ̱r cɛ wä cɛ gɔaa lɔ̱ŋ gɔaa ni cä ji̱k yɛ. Dhol ti wuni wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä ja̱ tëë dee dun. Ɛn täämɛ kuɔk yɛn ɛ ti yɛn mi cɔal i̱ Nuer community mi lät yɛn Nuer community ma thilɛ luɔt Nuer community ɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r duŋ ken ɛ rol ɛmɛ ken ɛ ben expand ɛ bɛ märkäth da̱ŋ diɔ̱k ɛ tëë bä kɛ bäŋ ka̱m raar. Pangak, Akobo kɛ Nasir cɛ wä thilɛ wä mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ nɛy la̱t history cɛ wä mëëdan ëë ca nɛy cɔl ɛ Ja̱a̱ŋ kä Rumbek. Kɔn mëë cakɛ wä ci Lɔw cop ci ji̱ Pangak cop ci nɛy ti la cɔal i̱ ji̱ Kucieŋ cakɛ cop gua̱th ni kɔn diaal. Mëë cakɛ cop ca wä luk ba lat run ci Riɛk Macar wä thilɛ luk ba lat mi kän ji̱ käny ni cop. Ji̱ käny ɛ kɛ kɔn ben. Mi wä yɛn ɛ wä lat ɛ yɛn cia luk ja̱a̱ni cia bi luɔ̱ŋ luk ja̱a̱ni bi luɔ̱ŋ ji̱ käny. Cɛ wä cu nɛy ji̱ käny lep kɛ juɔk. Yeah. Cɛ wä cu nɛy ji̱ käny cu nɛy lep kɛ juɔk. Mëë wä ji̱ käny wä ben wä dhol cɛw ciɛw rɛ cɛw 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 jäl kɛ yuɛt di ku yuɛt di ku yuɛt. Cɛ wä mëë cikɛ ben anɛ la lär kɛ thiaŋ wä ji̱ käny cikɛ ben ca wä okay. And then cɛ wee ca cikɛ rɔ kuany ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ kuany mëë cikɛ wä. Ca ja̱a̱ŋ ka̱m riet ci ja̱a̱ŋ ruac. And then cɛ ben kä te nuɔ̱ɔ̱ri ci gat di da̱ŋ rɛw yɛn jiɛc. Cɛ wä dhol tɔr mëë wäkɛ ruac mëë wäkɛ ruac. Cɛ wä la pan la nɛy pan i̱ tet kɔ la nɛy pan i̱ tet kɔ la nɛy pan i̱ tet kɔ te wä te liŋ li̱th thi̱n. Kɛ wä luɔc kɛ yɛn thok. Cɛ wä kɔr mëë ci ruac wä guut ci pa̱a̱th ni nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wä ci pa̱a̱th ni kɔn. Kä pa̱a̱th ɛ pa̱a̱th kɛ kɔn duŋ mi cikɛ yɛn ji̱ käny ci nɛy dee pa̱a̱th kɛ kɔn in gaari thilɛ mi thilɛ ruac mi ŋäc nɛy ɛ lɛl kɛ kɔn ŋäc nɛy ni ko̱r ɛ gɔaa. Cɛ kɛ jiök yɛn a yɛn ti ci bä raar ɛ wuni lat jɔɔt rum ɛmɛ mi ca ka̱m raar ɛ dho̱o̱l ɛmɛ. Wuni jakɛ jɛ kä ja tëk. Kɛ ɣöö lat jɔɔr ɛ jɛ la waŋ ɔ kä kɔn nuääri diaal. Kɛ ɣöö rul ɛmɛ mi cɛ latdɛ. Täämɛ jɛn go̱o̱rkɛ kumni diaal thi̱n ɔ. Kä kɛn mi ci duŋ wec mi cɛ ben la kɛn i̱ cuŋ jiɛɛk rɛ cikɛ rɔ a yuth jɔk. La kɛn a lät mi tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti lo̱k kɛ lɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ lo̱k kɛ ji̱ käny cikɛ lo̱k nɛy diaal. Cuɛ ti ŋuan cuɛ kä lat. Lot wä jɛn kualɛ lat nɛmɛ kɛ jɛn lat jɔɔk duŋ mɛ ɛ duŋdan kɔn diaal. Ɛn raan tëëkɛ luaŋ wä derɛ lɛp. Dee i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n, dee i̱ na invite thi̱n, tëëkɛ ruac mi go̱o̱r dee i̱ ben ca̱a̱t, tëëkɛ i̱ thor bi la na ciɛ min pay lar. Bo̱o̱l luɔ̱ɔ̱k. And then mi cɛ jiɛk ɔnɔ bɛ lat cɛ gɔ̱r, kala derɛ ben dee la lär. Derɛ ben derɛ ben lat di for the kɔw dee lat kä media. So dee liŋ everybody. Kɛ kɛn kɔn go̱o̱r kɔn development mi wä kɔn ku kɔn promote ni Ni durim Jikäny. That is it. Ji̱ ram mi thiec kɛn ɣɔn dee loc ji̱ tɔ̱tɔ̱. Mi cikɛ wä lɔcdu kä dee gɔaa kä mi tëë ki te diw ba kɔn luäk tha̱a̱ŋ ga̱a̱ni. Jɛn kɛn question ni kɔn ci thiec kɛn dee loc kɛ inɔ. Yeah, Bidit cɛ cua, yeah, Bidit, thank you, cɛ pär wi̱c. Yeah, thank you, cɛ ɣa̱c cɛ ma. Ŋa̱c ji̱ Bol, ŋa̱c ji̱ Bol Nhial, ŋa̱c ji̱. Ɣän ŋa̱c rɔ. Kɛ ko̱r mɛmɛ wanɛ, kɛ ko̱r mɛmɛ wanɛ a yil bär mɛmɛ di yil. Kɛ ko̱r ɛ wa tɛth ɛ wa lɛl ɛ gudi ca la ka lua lɛw mɛ lɔŋ wa lɔŋ. Ala ko̱r wa, ko̱r waŋ duaar, ɛ ko̱r waŋ duaar nɔmɔ. Ko̱r ɛ wa jɛn ko̱r ma ca wa mɛ gudi ca li tiɛp ŋa̱t ɛ kuan dɔm bi ka lua lɛw. Ɛ ti kuam ka bä wa ya na yo mak bɛ ka yo nɛ kɛ ŋa̱t ɛ ko̱r wanɛ kɔn lɔŋ. Okay. A jɛn duɔ̱ɔ̱p nan kɔn thiec ɣän min ci la tui̱ ka kuat ɣä kɛn a dhol kɔn mi ci ŋa̱th ɣän kɛn gua̱a̱ mɛ min kɔn ci yɔl diaal. Kɔn i̱ thiec cieŋ kuɛ kɔŋ ɣä wi̱i̱ ŋuan ti ca ŋiɛn gi̱i̱k kɔn ciɛ kuɛ cä gɛ kɔŋ kuak lo̱c in ri wi̱i̱ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ni lar ɣän däk na piny jɔ na wä. Ya, däk na piny rɛy, däk na piny. Ya, däk na piny rɛy ŋɔk rɛy duɔ̱ŋ jɔl wi̱ni mi ba wi̱i̱ tɔ̱ kɔl wi̱i̱ tɔ̱ wa wä mi thiam mɔ ni kɛ piny kɛ kɔr runi. La wec kɛl ji̱ kɛ bi na däk piny wec ɛ däk na thin ŋäc Peter Lɔaŋɛ. Dɔ̱ŋ bɛ lat kɔn yɔ kui̱ mi yɔl i̱ biɛl, something like that. Jɛ guath ɛ wä ciɛ läŋ, mɛ bi ciɛ läŋ ben jiɛn thin ɛn ɛmɔ kɛ ko̱r te ca tɛk. Kä ci Gaa-jaak kurum jiɛn, kä ci Lɔw kɔn jiɛn kɛ nhiam, ni kɛ 19, ni kɛ 1830. And then cu Gaa-jaak ben jiɛn kɛ 1846. Cu ciɛ läŋ ben jiɛn kɛ 1847. Then cu duɔth ci nyɛ lith raar kɛ ŋa̱t di. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ bi guut ben wec thin la cɛ cua ben wec kɛ lia̱a̱ Lat Jɔr. Mëë ci Lat Jɔr cɛ li̱w cu ruic cɛ yu pɛn kä guut dɔɔŋ. And then mëë ca guut dɔɔŋ mëë ca näk cu ruic kä kɔn ka jiök lakin cɛ ruac ni nɛy diaal kɛ ɣöö Lat Jɔr jɛn ɛ ku nɛy diaal ɛ ruac. Mëë ci na ben däk piny ca Gaa-jaak naŋ ɛ rueckiɛn. Then ci Gaa-jiök ci rot i̱ ti duɔ̱ɔ̱p mɛ kɛ rueckiɛn. Mëë ci Lat Jɔr ram mi di̱i̱t kä ci yieen yɛ jiɛɛn ci bi di̱i̱t cɛ lat ɛmɔ kän. Ɛn bi di̱i̱t puɔ̱nydɛ ji̱ ram mi dan i̱ lɔ na lɔ nyieny te dee dee. Mëë lɔ ciɛ läŋ lɔ nyieny kɛn ciɛ nyɛ liɛth. Mɛ kulɛ tekɛ di̱t la ciɛ läŋ a kɛ nɛnɛ i̱ ga̱a̱c gui̱i̱r ya ni bi di̱i̱t i̱ cam. I̱ kuec kɛ ji̱ näk rial ga̱a̱c i̱ bi di̱i̱t i̱ cam i̱ cɔal i̱ ja̱ŋ wan. So jɛn ni dan i̱ put kɛ ciɛ läŋ ɛn nɔmɔ. Mëë ci mëë ca ram mëë ca näk. Cu ciɛ läŋ cu puɔ̱t cu ben cua jɔk kiɛɛr so ban kulɛ ben discover kɛn. Ci ciɛ nyɛ liɛth cikɛ duɔth raar. Ɛ bi di̱i̱t. And then jiɛn guut dɔɔŋ rɛy ruec i̱ gua̱a̱th ɛmɔ cu ruec cuɛ wä kä wut mi la cɔal i̱ Piny Rɛŋ. Kä ciɛ rɛ̈ɛ̈n lo̱ny. This is how it go. And piny in ɛ jɛ ram ɛ dan ɛ ku yio̱o̱c lɛ jiɛɛn kɛ tet bi yio̱o̱c bɛ kulɛ jiɛɛn bɛ Pibor kulɛ wä take over. Bɛ kulɛ wä kä mi cɔal i̱ Ko̱r Tɔŋ. Ɛ jɛn mɔ. Ɣän cɛ loc kɛ teti. Ɛ ŋa mɛ thiec ni gal Bol, ɛ wut Nuɔr kɛ, ɛ wut Nuɔr ɛ Bol. Ɛ Bol ya. Ɛ Bol dɔŋ kiɛ Bol, ɛ Bol Nhial, Bol Nhial. Bol Nhial Jɔk, Bol Nhial Jɔk diɛ. Yeah. Dɔŋ kɛ jɛ a kɛ jɛ. Aŋa bä thiec bä tem bä thiec wä ca duŋ bi diet ca cua mi ca lat tem duŋ ti mi ca. Sorry. The thing that works for Wagner is he's so big at the position. Are you just basing it off this game, Ian, or just the whole season? No, I'm basing it on watching all year. Oh, okay, okay. Ti dee bi di kɛ cɔw duec. Aiwa, na gat dee mal lɛ jɔ. Ya, ya, na duec mi ci kɛ jɛn kɔn ti gat ma kɔn ti yi ma nan kɔn bi di mi tɛlɛ ro ka ti kɔn ti lat kɛ. Dɔn a jɛn kɔn ti kɛ cɛ yɛn na ŋɛny mɛrɔm. Ka ta cɛ ma ŋɛny mi dan. Ni kɔn ruany ka jiɔ rɔ din kɔn mi dan ne ti la jɔ yi ti mi di ti compound. Dee cɛ kam power ci wut cɛ kɛ gaŋ wan. Ci power ci lɔ nyɔk kɛn kɛ pɛl tɔt kɛ ci wut yɛ pɛl i̱ kɛ dual na kɛ jɛ kɛ ti kɔn yɛ ban jɛ cu gaŋ kulɔ ben bɛ ram i̱ kɛ bil kɛ ben wä kɛ yɛ duel bɛ dɔŋ. Ci wut yɛ ci kɛn a ci wä gua̱n in gua̱n ci kɛ way ci kulɔ kam pan. Nɛ cɛ kam pan bɔ nɛ kulɔ nyieny kɛ jɛ ŋɔ kɛ. Mi ni nyieny kä gaŋ na jɛ cuar bar bɛ ci lɔ nɛ cuar kum tɛ bi kira la kɛl ni na bä gaŋ na bä ki tiɛn dɛ. Ni ji̱ dhɛn ni bia jal gurgur ya. Na wä jɛ yɔ kɛ jara bi cuar lɛ pa lɛ nu wa tɔt ko ca ma wä jɛ lu jɛ kam. Wut ciɛ gaŋ wan. Wut ciɛ gaŋ wan ɛ wut ciɛ nya thol kɛ ci bal na kɛ kɛ ci ri dee kɛ pal ci ri. Gaŋ wan. Kä tɛk na mɛ yut cam, yut cam. Rol ŋuni ko yut cam ni. Cɛl mi wa jɛn language ni kä ciɛ yɔl ni yut cam. Rol la ŋu kä yut cam ti dee man wal puɔt cam. Yut cam, yut cam ruec kɛ kɛɛl kɛnɛ lat jɔɔt la kenɛ kuec ri jɛn kɛ lat jɔɔt diɛ wä jɛ. Ayi mi ma dan bɔ. Ala ŋu wal yut. Ala cam, cam bɔ lɛ ba. Ya. Cam lɛ cam bɔ lɛ. Ala wen cam, cam a duac. Ko jɛn bä bä tɔ ni tɛm ci kɛn jɔ cam ni cɔl kɛ. Kɛ kɛ. Ɛ cam, ɛ cam pɔt ala wen kuan ni cɛn bä kɔ biar mɛn ni cam. Ca kɛ mɔ cam a kɛ duac. Ya. La jɔr mat kɛ duac. Ya. Ɛ jɛ tɔ nan kɛ ti. Ni ro kɛ jɛ la wen. Ɛ kɛ cam ɛ jɛ ni ŋuan. Ɛ yut kɔn yɔm cam jiök. Ya. Ɛn ɛmɛ wanɛ mɛ thiecɛ kä ji̱ Bol. Ɛn cɛ cɔw ɛ nyal kɛ wut kɛ ɣöö kɛn gaat puɔt kɛn da̱a̱n dhieec. Kä yɛn ciɛn cɛ cɔw ɛ wut kɛ nyal. Bol ni. Ɔ, liɛŋ ji̱ ya. Ya, kä ta̱a̱n thi̱n. Mɛ bä na mëë dan bä mi ɣöö ɛn cɛ cɔw jɛn nyal. Ci la jɔrɛ an la ɣöö ɛ nyiman jɛn gawar. Oh. Lɔn ɣöö cɛ ci man mɔt cɛ cɔl la tuut. Okay, good, thank you. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ kul jal. I see, I see. Wonderful, wonderful. Go along. Go, ca understand. Can jɛ ram ɛ lär ɛ pan ɛ gaat puɔt tekɛ kɛ nyimandiɛn. Aiwa, ɛn gaat puɔt tekɛ nyim, ciɛ jɛ nyimandiɛn mɔ. Ɛn lɛn jɔr. Tekɛ nyiman mi ca kuɛn wut jɔr ram pen ja̱a̱ŋ, man di rɔm. Ɛ nyiman lɛn jɔr. Di rɔm kä cieŋ adɛ, kä cieŋ kueth. Kä cieŋ kueth. Di rɔm pen ja̱a̱ŋ, kä cieŋ kueth. Ɛn di rɔm puɔ̱ny ɛ pa̱ny man ni nyiman lɛn jɔr. Kä cualɛ di? Kɛ a jɛ bä go̱o̱r wa mi bä luɔ̱ŋ jɛ kɛ thil. Kɛ dee dhol mi jɛ ŋa̱c, dee dhol mi jɛ dhol dhɔaar, jɛn gat dhɔaar mɔ. Aiwa. Dɔ̱ŋ dee rɛ cak dee ŋa̱c. A jɛ bä go̱o̱r wa dee kɔn ti gua. Cɛ mi gua la dee mɛ wun dee. Ɛn ca cɔw puɔ̱ny ɛ pa̱ny. Ɛ gawar. Ɛ nya gawar mi cualɛ man jɛ mɔt. Ɛ nya gawar ca man mɔt. Ala ɣöö tämɛ ca tuut yɛn. Ala ɣöö ca kuɛn a gawar, ala ɣöö ci ŋa̱t ɛ kɔŋ ɛ cɛr mɛ la ran jɛl kɛ ni ma. Ɔ, cɛ kuɛn ni kutɛ. Cɛ ni ma ni kutɛ lɔl ɣöö jɛn cɔw dɛ gawar. Oh, nyal ɛ nya gɔal, ɛ nya puɔ̱dun ca kulɛ kuɛn ɛ gawar. A gawar cɛ kulɛ cɔl, ci cɔl ɛ tuut ala ɣöö cɛ mat. Cɛ mat mɔt, ca mat mɔt ca tuut la cuɔ̱ŋ, cuɔ̱ŋ yɛ la tuut, cuɔ̱ŋ yɛ la tuut. Okay, wa jɛn jɛn. Right. Okay. A guɛcä mi te di jɛ guam jɛ se jɛ guam jɛ guam. A tämɛ rɛy dhɔarun kä gaat duɔc puɔt, cɛ cɔw jam thi̱n te wur yal luc, luc kiɛ luɔc jɛn, luc kiɛ luɔc. Kɛ luɔc duɔc. Kɛ jur. Yeah. Kɛ luk. Ya, la jɔr jɛ la dhiec diet la kɛn da̱a̱n dhiec ɛ tɛm. Yeah. Jɛn. Ala diɔr wa kuën ram kɛɛl kä gaat yɛ jɛn kuën jɛ lɔ dhɔr lɔ kuɛn mi kuën la jul kɛ lök nɔ lɛ dhɔr mɛ kuɛ. Oh yeah, Doctor Kɛl kɛnɛ Jul. Okay. Wonderful. Ɛ cɛ kua jɛn puc. Ma jɛn tëëkɛ nɛy ti ŋuan tëë ku claim tämɛ rɛy dhɔaran ko tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä Nuɔ̱ɔ̱ri, Nuɔ̱ɔ̱ri tëë mi tuɔɔk mi la tuɔɔk kä kɛ. Mi ca kɛk mi liŋ ɛn walɛ ji̱n Peter Lua̱ŋ ɛmɛ, i̱ Peter Lua̱ŋ ca kuany la kuäär rɛy dhɔaran. La kɛnɛ wuɔr, bikɛ wuɔr i̱ Lua̱ŋ ɛmɔ ciɛ raandan, Lua̱ŋ ɛmɔ ɛ ja̱ŋ, Lua̱ŋ ɛmɔ ɛ tɛt. Ba i̱ go̱r kä gua̱th, ba i̱ go̱r kä gua̱th. Ɣän tëë gua̱a̱th bä ruac thi̱n kɛ kɛn jɔɔk, kɛ jɔɔk ni ran ti bee ti kɛ ɣöö Lat Jɔ̱ɔ̱r. Tëë kɛ gua̱th thi̱n kä na claim thi̱n jɛn Lat Jɔ̱ɔ̱r dieth nɛy ti, dieth nɛy ti. Cɛ na jiök gaar Lat Jɔ̱ɔ̱r jaak ni man kɛnɛ puɔ̱nydɛ kɛ nɛy diaal ji̱ dhɔaar in ka wanɛ mɛ. Kualɛ dieth nɛy ɛ ŋa? Nuɔ̱ɔ̱ri ti rɛy wutdiɛn wee thom ni. Okay, Galbol. Yes. Ai, nyiman Lat Jɔ̱ɔ̱r cualɛ Rit. Ca wä Lat Jɔ̱ɔ̱r Duɔ̱c sister. Rit Duɔ̱c. Ɛ Rit gɔ̱a̱r yɛ ŋu, ŋu, ar kɛ ŋu? Rit gɔ̱a̱r jɛ kɛ ar kɛ ɣa̱ kɛ yi kɛ ti. R I E T. Yɛ kä cuɛn mi te dinɛ, ɛ lol ni wä thok nath nɛ mɛ, Rit. Cualɛ Rit. Ɛn ɛ Rit. Duɔ̱c. Rit. I was married. Rit Duɔ̱c. To Penjang Kuen. Kuen. Rit Duɔ̱c. Okay. Ŋuɛn, Rit Duɔ̱c, aiwa. Okay, thank you. Rit Duɔ̱c. Jɛn nyiman Lat Jɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. Jɛn man Diw Rɔm. Jɛn man Diw Rɔm. Diw Rɔm, mëë ci na bändɛ piny, mëë ci la bändɛ piny kä wärä ni. Mëë ci buth ku li̱w ni. Cua ruec ku da̱a̱k, cua cieŋ thiot diaal cua ruac piny rɛn. Cua cieŋ duɔ̱ŋ cua bä ruac wut cua lɛ ma jiöthin. Cua kɛn cieŋ kueth, cua wä ruac jɛn Diw Penjang, ɛn Diw Penjang, ɛn Diw Rɔm mɛ la nyiman Lat Jɔ̱ɔ̱r. Okay, wonderful. Cɛ kua jɛn ni piny. Cua lɛ Rit. Jam Thompson wä rɛ kɔn kɛl. Ca wä jɛ kɛn cieŋ Penjang. Wilɛ kɛn ɛ ku te bi dom. Galbol, kamɛ ni yɛ te ɛn ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ lɛl. Ɛ ma pul yɛ wä duac jɛ din gal la ŋu la la jɛ thin. Ɛ wa la la cuth, la la cuth kɛ rɔɔth, kɛ rɔɔth, kɛ rɔɔth kɛ din. Ɛn ni ɣöö mi cia wä gɔaa bä dee yɛ la ji̱ mi tra bä wut min dee la rɛ. Kɛn ciɛ yɔl mi da̱a̱n lɛ kɛn nɛ yɛ juuth i̱ juc mi ken ɛn wut ci waŋ wut ruac kɛ ji̱. Lɛ kɛn nɛ yɛ juuth juc mi ken ɛn kɛ jɛn wut i̱ ɛ da̱a̱n i̱ ca wul kam wal. Ɛ däman lɛ jɔɔr mɛ mi ku duɔɔr bi loc. Kuc lɛ wä loc ciɛ wut ɛmɛ mi cɔal i̱ Gaŋwan, Gaŋwan kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wut mi cɔal i̱ ciɛ kä ciɛ Nyathor. Mëë bi yaŋ kulɛ kuoth, ɛ bi yaŋ ɛ bɛ nac mi tɔt mi guɔ̱ɔ̱rɛ wä ɛ ba ŋɛc wɛ na wi̱c jiök wɛ a ko̱o̱t nu yɛn wuni. Cuarɛ kɛ thuk yɔɔk kɛ ciɛ kɛ wä lo̱k wä nɛnɛ la la gɛk kɛ duel. Lo̱k wä nɛnɛ i̱ nyiec na kɛ ciɛ yɔl. Mɛ mëë ci na kɛ ben kan ma kɛ mɛ thuɔk na wä yɔal cuwa. Ala kua na yan mɛ kua kuoth, cua ku kuoth. Cua ku ŋɛc, cua na ku jiök kua ko̱r kap rot. Duni yɛn na wut tɔrɔ kɛ gaat maar cua kɛ. Mɛ kui̱ la leŋ ɛ ci jɛ gaat na dhieth kiɛn wä rɔ bia jal gur gur. So jɛn jɛ ɛn mɔ min cɛ ku lat wut. Ci puɔ̱ny ni kɔ ci kɛ lat lɔŋ. Mɛn ni mi kui̱ kɛ kɛn cien duec ni kɔn ni kua naan. Ci ni kuɛ baŋ tëëk mi tɔt kuɛ ram mi wä riöl kɛɛliw. Either tëëk mi jiääk mi te kɔɔri kiɛ ti lam mi te kɔɔri. Kɛ ɣöö wut ɛmɛ mi cɔal Lat Jɔɔr nööŋ cɛ bɛ lat nööŋ. A wee cɛ bɛ min ca wi̱c duŋ di̱i̱t cɛ bɛ nööŋ raari. Tëë ca Lat Jɔɔr ni ti ci duɔth. Cɛ Lat Jɔɔr jakä ja dhɔr kui̱ cɛ mi ci London wut. A jɛn kui̱ in ci luec. Ci lo ŋuan thuk dul kɔŋ ci yɔl. Anyway, jɛn ta̱a̱ ram mi cɔal i̱ ɣöö ram mi ci story lat. La diaal di̱ŋ ba la loc nhiam. Ɣöö cɛ ja pälɛ mi yɛ lat i̱ bɛ te bɛ riaw baaŋ. Kɛn tɔ lat kɔn kɛ ti gɔw, ti kɛ ti jiɛk. Kä mɔŋ mɔŋ kɔn ɣöö te kɔn te kɛɛl. Puɔ̱nydɛ ɛn jiök kɛn ɛ jak kɔn mi cɔl kɔn ka jiök kä gual in dan nyaŋ tëëk kɔn kɛɛl. Ala puɔ̱nydɛ ɛn wut mɛ mi kual cɔl i̱ Gua̱a̱ŋ. Do̱ ci kɔn lo̱k. Mi cɔl kɛ Gaa-jaak, Gaa-jaak diaal. Ci thiäŋdɛ wä kɔn we are out from Gaa-jaak. Yɛn kɔn lar ni yɛn diaal yɛn Gaa-jaak. Cɛn ti mi guic kɛ. Iyɔ cɔl kɔn kɔn ba kɔn ba bi ka jiök, but nyaŋ gua̱l in nan ja kɔn kɛɛl wan. Ci kɔn dee lo̱k bä. Gɔaa ni history ti di. Mi canɛ kɛ lat tɛmɛ ram bikɛ liŋ. Bɛ min gɔaa thi̱n bɛ nhɔk kä ram mi guic jɛn ɣöö cɛ rɔ derɛ min derɛ rɔ ɛɛt bä derɛ rɔ ɛɛt thi̱n. A jɛn ciaŋ thuk ɛn ɛmɔ. Luarɛ tɛth kuc ni jɔɔc walɛ. Nɛmɛ kɛ Saturday kɛn Friday, mostly a lɛ Friday. Ku kɛ Saturday walɛ. Yɛ ku thum pɛn kɛ Sunday tɛmɛ kɛ nɛy ca pa kɛn bi 16 kɛ Europe. Ca pa rɛw kɛ Peter. Ɛn ɣöö mi ca ji̱ bi na muɔ̱ɔ̱ŋ wiaa rial kɛn thiaŋ. Ci nɛy kɛ wä gɔaa. Mëë topic ci bär gɔaa ni di lat kɛ Saturday, kɛ Saturday, kɛ Friday, ku Friday. Cieŋ ni rar ni thin la buya Saturday run mi na la lɔŋ. Cɛ cɔt ni kɛ jɛn Saturday ni a lɛp kɛ tha̱a̱ŋ rɛw dee ku nyɔk mi kɛn ni. Yɛn gat piny diaal kɛ yɛn i̱ nhial. Lat lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Te can lat kɛ ti gɔw. Ani you continue, let us continue. Inɛ yɛ bi ba̱ny piny banɛ gɛ kɛɛl yɔ. Thank you. Wan ni tëëk mi an diɛ math in la ɣöö. Kä nɛy te te piny dɔ̱ŋ mi tëëk ram mi dɔ̱ŋ dee te te kam nhial dee kɔn jɔɔny. Dɔ̱ŋ dee te mi dee la bä math in an dee yɛn te dun kam nhial dee nɛy yɛ guic. Ala ɣöö bä yɛ guic bi diɛn bi wä ma ruac. Mi ci raan te te kam nhial bä nöŋ nhial. Kɔn kɛ däman da kɛn bä our colleague. Kɛn tin kɔn ruac jɔɔdiɛn mi daan ram kɛl mi ŋäc kɛ wut yɔl buk pal mɔ. Kɛ kɛn kɛn. Cɛ ɣɔn kɛ mi, cɛ kɛ ɣɔn kɛ mi kuath invite cɛ thɛr ram mi ciɛ loc la nyuɔth ɛn rɛt. Buk duŋ cɛ inɔ. Yɛn kɛ la ɣɔn mi tëë kɛ ram mi dɔŋ dee dɔŋ nɛ. Buk mi cɛ dhɔ bɛ bɛ lɛ ral bɛ ner. Okay, ɣɔn ɛ kɛ invite. Yeah. Ɛn ɛ kua. Bä tɛt kɛn buk mi. Ɛn ɛ ba. Ɣän dee yɔ̱ŋ yɛn ci lɔcdä tɛth mi naan ala ɣöö cär mi ci nyaŋ jɔk nɛn dee yɛt kä ta̱a̱n dee lɛl kɛny kä mi ta̱a̱ jɛl la ɣöö ta̱a̱ gɔaa mi jal. Cia bi liŋ lun ɣöö ci lɔcdɛ kɛ ɣöö cɛ ruɔmɛ cɛ jek. Kɛ cäŋ dɔ̱diɛn diɛw jɛn ban mɔŋ naan ban lɛl continue. Ɛ nyaŋ nɛn mi kula kuëth kuay lɛ kui̱c. Lan jɔk lian. Wä jin jɔk dɛn. Gat ɛ gɔaa lɔ kɛn ram dɔŋ mɛ la unity da gat yak ni wa kɔw yak. Yes, ɛ jɛ wa kɔw yak. A ko cär mi ci dɛ kɛ kuɛ jɔw dɛ kuɛ jɔw dɛ ci ci dɛ kɛ kɛ. Yeah. Bol luɔk pay kɛ ŋa̱c jɛ Michael. Ɛn bol luɔk lan nɛy jɛ kɛ rom. Kä ŋa̱t kä naath kɛn. Ɛn ŋa̱cnɔ ti kä Canada ɛn bol. Kä ta̱a̱ ni ta̱a̱ Canada di. Ɔ cɛr mi ciɛ lan ti kä Europe di. Ey, ta̱a̱ Canada mi dan thilɛ kɛl kɔn ɛ gac bi kä ɔn ta̱a̱. Ya la kɔn ruac kɛ run te ci wä la kɔn ruac ni. La kɔn ruac kä ni mi jɛ dee piny bɔn ŋa̱t ni mɔn lɛ jɔ kä mi ca ruac bi dan. Ca ruac thin pay. Yɛ thiec yɛn ɛ dee lɛ ni ci jiök mi la kɛ duɔɔr ni duɔɔr piny. Yeah. Ran ɛ ŋut ɛ wi̱i̱ jiök thin. Correct, correct, correct. Yeah. Ɛ cɛ gɔal. An thank you ka ci lɔc tɛth. Mani kɔn bä ci lɔc tɛth ji̱ bä lɔŋ, thank you. Gɔal lɔŋ kɛ you are attending. Yeah. Ɛn lɛ ku kɔ lɛ lɛ ni ŋɔkɛn. Ɛ jɛ nɔ. Täämɛ ci buk cɛ yiɛn kɛ yɔ nhial. Oh. Wa jɛ ma colleague ma lɛn ni thank you lar cɛn ci te ti ŋuan bi lat. Wut bɛ wut a buk jɛ ram kɛl dhol mi tɔt mi dan mi jɛl ni dɔr kɛn ŋuan ni de tian te kɔn de guɔr ni. So te nɛy kɛɛl kɛ jɛ kä Adith, te nɛy kɛɛl kɛ jɛ kä Abɔŋ, te nɛy kɛɛl kɛ jɛ kä Wubɛl, te nɛy kɛɛl kɛ jɛ kä Malakal, gua̱th ti nyin ŋuan in dee cɛ kɛɛl kɛ. Ɛn dee wakɔ di buk ŋäc diɛw jɛ. Kɛ kɔn kɛɛl kɛ Adith ɛ kɛn nɛy tëë kɔn dee bä kɛ nhiam dee kɔn jiɛɛn kä kɔn. Kɛ nath dee puɔ̱nyni kɛ nɛ thar jiath ci ga̱a̱c kɛɛl. Kɛ wuɔr jɔaŋ ciɛ dee kui̱c ɛ. Ba cä yɛ nɛr yɛn diaal, Professor Bol. Thank you. Tɛ lɔcdä loŋ kɛ ɣöö ci Lat Jɔr Foundation ɛmɔ ci rɔm thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛmɛ cɔal Professor ɛn ram mi ci ŋɔak ŋa̱c ɛ la puɔ̱nydɛ cɛ lɛl ci pɛn kä buɔ̱ŋ kɔn ŋi̱eec kɛ na duer gɔ̱rkɛn. Jɛn kua la cɔl ɛ Professor, wala ji̱n Professor ku ti la lat iti kɛ ruaacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛɛk bɛ kɛn nɛ kɔn diaal ɛn di contribute ni mɛn da̱a̱n mɛn ram mi a dɔ̱ŋ kilo wä piny ni. Cä kɛ liŋ kɛ gua̱a̱m ɛ bɛɛr. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛn kɔn ɛ la go̱o̱r wee tin la lat kɛ. Ɣän ciɛ ɣän historian kɛ by birth kä ciɛ ɣän politician ta̱a̱ ruac mi tɔ̱. Luɔt ɛn ɣöö kɛn tin kɔn ɛ a lat mi naan cɛ kɛ thap ɛ la ɣöö kɛ ti gɔw. Min tɔt dee riɛth thi̱n da̱a̱ ɣöö ɛŋu tɛɛk Gaa-jaak ɛn Gaa-jiök ɛmɔ ci kɛn jäl kɛɛl ci kɛn liŋ ɔ. Kä ci rɛ mi ci propose ɛ Bol Bol ɛ lat bɔ nɛn. Jɛn luɔt ɛn ɣöö ɛ nan kɛ ɣöö nana kɛnɛ leep kam ni nath. Leep ɛ tɔ̱ni ɛ kɛn ci na dee da̱a̱k tɔ. Kɛ ɣöö mëëdan mëë ci Gaa-jiök mëë ci wä duel gɔ̱rä, especially ci mi nyɛl. Mëë ci wä duel gɔ̱rä kɛ nhiam mëëdan. Kärɛ guic ɛ la ɣöö kɛ nɛy ti ŋäc ciaŋ. Kä Gaa-jaak kɛ la jiɛn dee kula wä peaceful da̱a̱n kɛn rɛy kɛ Nasir. So mɛni mëë ci na wä rɛy mëëdan. So kä Gaa-jiök kɔ kɛn thiek kɛ Gaa-jaak kɔ kɛ la ni cuɛ tɛrɛ tɔ. Kɛ kɛ la kuat wɛ kɔrɔ. So leep ɛ tɔ̱ni. Ɛ kɛn ci na dee nɔŋ gua̱c kɛ. Biɛ wɛ yɛ thilɛ gua̱c mi ci tuɔɔk mi cop ko̱r kiɛ mi di̱i̱t mi dee lar nɛy dee cikɛ gua̱c. Ɛ kɛn leep ɛ tɔ̱ni ɛ kɛn ci na dee nɔŋ ci na rɛ liŋ tɔ ci propose ɛ Bol Bol ɛ lat na. Ɛ jiɛn ɛ dee ma thin ɛ nɔmɔ. Kɔn kɛ kɔn gaat ni kɛ kɛɛl. Luɔt ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th dhiap i̱ ben ɛmɛ wä kumɛ South Sudan ɛn wee rɔ wä yath piny ɛ wee wä gɔaa. Ɛ wä kɔn wä tekɛ Malakal kɛn wa kɔn wä moc kɛ state. Luɔt ɛn ɣöö banɛ rɔ liŋ. Banɛ jal kɛɛl, especially mi wä wee a Malakal. Bɛ kɔn wä mat kɛ ɣöö bi kɔn nɛy rɔ̱ kɔ̱kiɛn, bi kɔn wä kulɛ wä dɔm ɛ nɛy kɛɛl. Diɛ wɛ thilɛ mi di̱i̱t mi ci gua̱c ɛlɔ̱ŋ kam ni naath kɛ leep ni kɛ leep jal kam ni naath. Kɛn ɛ nööŋ na ɣöö bi naath kɛ ci naar liŋ. Jɛn ɛ dee mat thi̱n ɛ nɔmɔ. Thank you. Kɛ kui̱ Gaa-jaak, Gaa-jaak luɔt ɛn ɣöö bi thiäŋ ɛ lar kɛn ciɛ rɛŋ i̱ kɔn cikɛ nɛy Gaa-jaak. Nɔmɔ jɛ luɔt ɛn ɣöö diɛ cɛ bi succeed. Cɛ bi ben go̱o̱di. Luɔt ɛn ɣöö biɛn ni te ca biɛn ni wal. Tɛkdiɛn la na nɔŋ riɛk ca biɛn. Guayɛ ca kɛ biɛn thi̱n mëëdan ɛn nɛy rɛɛ kɔn luɔt ɛn ɣöö te thokdiɛn ɛ Kuoth. La kɛn ŋɔak a lat ala ɣöö la Kuoth ka ɣä lɛt kä ciaŋ Nuääri. Ciaŋ Nuääri mëëdan luɔt ɛn ɣöö gaŋ Kuoth na kɛ cäŋ ni kɔn cieŋ na jɛ ni cäŋ duɔ̱n ɣöö i̱ kual i̱ yaŋ ran. Kiɛ ci näŋ ni duɔ̱ɔ̱r tɛl kiɛ ŋu kɛ ala ɣöö kɛn yɛ lar gua̱ndɛ. Luɔt ɛn ɣöö bɛ i̱ laak kiɛ bɛ i̱ nöŋ riɛk. Ca näk ran ala puɔ̱ny ran ca dee wä cak lar mëëdan guic Kuoth ŋɔak thi̱n. Ciɛ ni kulɛ buɔ̱m kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö dual na ɣöö mi ci duɔl lat li̱i̱ gɔl luɔt ɛn ɣöö bi Kuoth moc kɛ punishment. Mi a ci kulɛ thil in tamɛ. Rɔ laar na tɛl a ɣöö kual kɛ ŋɔak kä nak kɛ na kä la lɛ ŋu. In kuɔ ŋuɔ̱t näk kɛ na kiɛ jɛ na näk luɔt ɛn ɣöö ca pa̱r wec. So jiɛn ɛnan dee mat thi̱n ɛnɔ mani ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ guk ni buk. Ci lɛ ben bä ci lɛ riɛl bä. Mi ci lar, ca kɔn lar mi dan bä. Ɣöö jɛn, ɛn mi cɔal i̱ bullying, liŋ, ɣöö bi na liɛl lɛŋ. Lɛŋ la rɔ diɛ la na jak ɣöö bi na guac cäŋ yɛn dee muɔm la jial lɛŋ, la yɛn a guac a bia däk piny. Ɛnɔ. So, ji̱n liŋ mɔ jak na kä jak bi na ciɛ mi dan ni, kɛ 6 ni kiɛ kɛ 7 ni mi pay mal pay mi dan. Cɛl kɛ nɛy di. Ka jiök i̱ cäŋ na jiɛk na thɛr. Cikɛ nɛy diaal kɛ nɛy te center Nathɛr yɛ mi dee ciɛ min nyal mi kual lat ba ŋi̱c wun ɛnɛ i̱ cɛ ram mi ja guny ham ni ciɛ min nyal. Ɛnɔ. Ni nɛ raar ciɛ Nyathol kiɛ ciɛ Yɔl kiɛ nyi pi Bo̱o̱r kiɛ kɔn ciɛ la. Nan nɛ kɛ jɛ rɛk mɔ nɛ wä thin bä luɔn wä guɛk nɛ la wä kɔn ji̱ outside a liɛŋ ni wä guac ba thuan ni jur ti thin mɔ ciɛ Gaa-jaak rɔɔdiɛn. A wä mi ran Gaa-jaak kuakä la ben a bullying kɛ Gaa-jaak mi cikɛ ben wuni mi la kɛn bä kɛ nyin kiɛn ti bä kɛn tɔŋ kiɛn ni kɛ mim kiɛn kɛ dap kiɛn. Ba kɛ ben ja pay kɛn tɛk ni a kɛn. Ɛnɔ kä kɛt kɛ kɛ ca dukli kuac luan thuan pur Gaa-jaak kɛ mɛ diɛn. Ɛnɔ a wan mɔ ram mɔ la kuäär duel gɔ̱rä ba jäk kɛ Gaa-jiök. Ram mɔ la te duel wal diktur ba jäk kɛ Gaa-jiök. Bolit ba jäk kɛ Gaa-jiök. Sijun ba jäk kɛ Gaa-jiök. Ba bin mecleth ba jäk kɛ Gaa-jiök. Ɛnɔ nɛy lär dukan kɛ Gaa-jiök nɛy kɔn kɔak kɛ ŋuan wi̱i̱ thar beni cɛ min darɛ yɛ ni ŋɔ yiër ba bä kɔak wi̱i̱ thar. Di deri kiɛn Gaa-jiök ci Gaa-jaak rɔ di mi jɛk thɛlɛ kɛ gua̱a̱th thi̱n kuakä bullying. Ɛnɔ a jɛn iku Gaa-jaak lɛ yuuth gua̱a̱th dan mi kɛn wä Gaa-jiök mɛ a cuɔt ji̱ tɔrɔ kɔ ku ba kɛn ti diaal ba bä jek ca ku tul Gaa-jiök. So kɛn tɔrɔ la kɛn a jak wä nɛ bi na rɔɔdiɛn nyir thi̱n. Ɛnɔ cɛ lɔni wä na cɛ kɛ garam kɛl kɛ ŋɛc diaal lakin lep ti ci lat wä kɛ lep. Ɛnɔ bi ram bɛ nɛ mi jiɛŋ mi a lɛ ni jɛ bɛ wä la nɛ wä kiɛn. Ɛnɔ bi ram mi bɛ wä tɛ mi la lɔcdɛ kanɛ kɔn lat ni jɛ ku cɛ wä liŋ ral diɛn. Ɛnɔ so ti ci lat kɛn guath kiɛn kɛn ci cɛ kɔn lat mi lat bɔ kɛn guath kiɛn tɔrɔ. Ɛnɔ kɛ lip kɛn dak na tɔ bullying wä kun a rɔɔdiɛn dol kä kɛn a rɔɔdiɛn ti a kɛn jɔ wec lo Gaa-jaak ti ŋuan kɔ ni da. Ɛnɔ kä ram kɛl jɛn kɛn na. Ɛnɔ so ni ci lɔc tɛth wä ca ji̱ nɛn walɛ kɛ riet gɔw tɔrɔ kɛn dak kɛn jar na cɛ lo ni ci na mar. Thank you, thank you. Hey, brother. Thank you, Prophet Buk. Jɛ luɔtdɛ kɛn jɛ ni nan in jɛ ni na kɔn na mɔ mɛ pen jiök tɔŋ ɛ lar kɛ rɛy ka̱a̱ŋni. Thilɛ kɔn mi ca lath piny cie min cɛ ruac mi nan thilɛ ko̱r mi ca mi yath piny ɛ Gaa-jaak ni Gaa-jiök bikɛ yiëth. Thilɛ kä lɔw ti la ram a kɛn kula kɛ la nyieny dɔ kɔn ci kɔn nyieny. Kä lëëp ti ciëp ti lat yɛn ɛ can kɛn tin kɔn la riɛk kɛ la yɛ wa ca wee. Ca wee mɔ ca bil pal pɛn ba cu tek kɛɛr. Mi wi̱c mi tɔt wä lar mi ci thiek ɛ ni ci lat ba yuɔ mat kɛ mi wal. Yɛ duŋ ba ŋic jɛ yɔ thal yɛ mat kɛ mi wen. Ɛ jɛn moc na riɛk ɛ dun mi dan kun na lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ mi muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Kiɛ bi na dhɛ muɔ̱ɔ̱ŋ mi ca bek kɛ ta̱a̱ kiɛ mɛ ca lat ɛ. Duŋ mi ŋuan kɔn a kɔn ro̱l mi ro̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ nath ŋuan dee kɛ liɛŋ kä ci kɛnɛ dee lɛ wä nyɔk mi loc kɛnɛ. Dee cuɔ wä la ɣöö ku maar ku ɣöö mi wä ni jɛn kɛ mi wëë kä tëë kɔn dee kɛ cuɔ wä mi pal kɛ. Ko in that generation ni tɔt mɛ ca dee lɛ pith kɛ wi̱c mi cie wi̱c ɛ jiɛk ɛ dan ɛ kual ɛ däk ni ro̱l. Kä tämɛ ci na yom mat loc ciɛ mɔ ci na kɛrɛ te kɛrɛ tämɛ ro̱l Gaa-jaak ɔ dhor kɛn dhor kun diaal. Te ni te Gaa-jiök thi̱n kɛ pek kɛ ca kɛ moc kɛ wi̱i̱ wec ɛmɛnɛ ciöt wi̱i̱ ni kɛn. Kɛ Gaa-jiök diɛw däk kä ci na kuɛn ɛn ɛ dan bä ci kɔn kuɛn ɛn ɛ kuɛn dak ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ gat ni tɔt ti ci kuɛn ti including Taŋ Muaŋ cɛ ruac ca lat mi dan ram kɛɛl ɛ nyaŋ. Ɛn ɣöö ca wä moc kɛ ca bi la dee waŋ ɛ wä bɛ wä wee. Bɛ ŋa̱t bɛ ɣith kui̱ bɛ wä math wä te Taŋ Muaŋ te ca moc kɛ ca kuɛn ɛn ti yet tɔrɔ. Kɛn can nya jiök ni ko can nya jiök ŋäc is lɔk ni agɔaa. Can nya jiök mi wä da̱ŋ wi̱c la dee da̱ŋ wi̱c kɛ cäŋ dee rɔm bo̱r bɔy pak kɛ kac. Komɛ dan ciɛ mɛ bä yɛn ɛ kä Addis Ababa ti a cakɛ lɔ runi kä Addis Ababa. La kɛn warɛga kɛ gɔ̱r can kɛn group ni ba warɛga gɔ̱r warɛga mɛ gɔ̱r ɛ ŋak ba moc kɛ gua̱ndɛ kɛ ba kɛ la̱thin kɛn ni ko te ni kui̱ a thɛlɛ yɛn ɛ dan te kä Anyanya Two. Ba warɛga mɛ gɔ̱r ba la naŋ ni kä security kɔn diaal a nɛy gɔany. Cua kɔ resist. Cieŋ ɛn dan ɛ kɛn kɔn nɛy ti ci wä SPLA. Mëë cakɔ lɔ guic cakɔ ruac kɛ Riek Machar, Riek Machar nɛ jiök yɛn a. Thilɛ kumɛ mi la lo̱k i̱ ci te rɛydɛ. Yɛn cuarɛ gɔ̱a̱r wun mi cuarɛ bi nyäk. Ba yɛ käp very soon ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ kumɛ bucni kuɛ kumɛ kuɛ grill nɛmɛ kuɛ support. Dee yɛn te rɛy kumɛ kä thilɛ yɛ liŋ ku yɛn na la päth dup ni nyi yɛn kɛ lath kɛ jaani i̱ kɛ nuɔri. Cɛ wä nɔmɔ, it doesn't make sense. Luɔt yɛn cia duel gɔrdun cia close by yourself. Ɣän min dee lar yɛ, bia. A jɛ rɛ käp Riek Machar käp ɛ maktab SPLA kä Addis Ababa. Cɛ wä bia cɛ duɔl wä nɛy ni kä nyin ŋuan kɛnɛ Gatluak Mai kɛ dhol dup kä mëëdan kɛ ŋa̱n nɛy ni nyin ŋuan. Amäni mëë cɛ kɔ da̱a̱k. Ci tuŋ ɛ ci tey dhol lɔɔk diaal kɛ dhol kui̱ cieŋ diaal kɛ dhol Gaa-jaak te nɛy kɛn kɛ dhol Gaa-jaak ti tɔt kɔn Gaa-jiök. Te kɛn bä dhol Gaa-jiök bä te kɛn kɛ kɛ te lo̱k kɛ SPLA. Kɔn nɛy te cak kɔn dhɔk SPLA cua yo̱ lät kɛ SPLA. Amäni mëë cakɔ decision cakɔ kap raar cakɔ ca̱r ɛ ɣöö ɣaar ɛ wec näk rɔɔd mëë thuɔ̱k ɛ na kam Anyanya Two kɛnɛ SPLA. Cakɔ decide ɣöö bi na tekɛ mat. Cua nɛy ti ŋuan cua kɛ jak, including dhol ëë ca bä näk, gat ëë ca bä näk kɛ Buteng, kɛ Tito Ko̱r kɛ Gatwec Puɔc kɛ gat Tɛrbɛl, Tɛrbɛl, yeah. Cukɛ wä ni kä Thiëëŋ, cukɛ wä ni rɛy Thiëëŋ ni kɛ 85. Cukɛ wä ruac ni kɛ gat Thiëëŋ ni jɛn tuk mal kɛ rɔɔd nɔmɔ. Kɛ 86 cuakɔ tekɛ ability kä wä nɛnɛ bakɔ John Bany bakɔ invited. Mëë cikɛ wä kä ko̱k ɛ dɛm luny ni jɔk ko̱k ɛ dɛm cɛ dee jiök bä ben. Kɛ ɣöö mi cia lar yɛn dhol Gaa-jiök tɔ ëë cia lar bi ɣɔw te mal ɛ wä mal bä dee wä lɔ pak di. Kɛ ɣöö kɛn yɛn da̱k kɛ wec tɔ. Ɛ ɣän ɛ bä ben. Mëë ci Nyuɔn Bany ben kɛnɛ jɔk muɔ̱ɔ̱n kɛ Kun Puɔc kɛ Kɛrbin cukɛ ben jua duɔl in di̱t ben duɔl kä maktab SPLA. Cu nɛy ruac kɛ jɛ nɛy la tëëk cɛ wä kɛ lath cɛ wä yɛn ba jɛ kä piny bia wä ruac kɛ Kɔaŋ Col. Ala wä kɔn cua nɛy ko̱k luth ɛ wa ko̱k yak ti cua cu nɛy kɛ jɛ kä nhiam, kä da̱ŋ dhiec. Cu wä ko̱k wa duɔ̱ɔ̱p rialikä. And then bi nɛy ku lɔp ben kɔɔr. Mɔ kɔn bakɔ jiɛɛn ɔ kuakɔ lɔ wä cua buk teeŋ cua käp. And then cua bad news ca wä ɛn tämɛ thilɛ gua̱a̱p bi wä yɛ. Ca buk teeŋ ca käp. Even though Kɔaŋ Col ci master ci cuɔp ɣöö i̱ dhol duël gɔ̱r bikɛ ben. Ci mi yɔl rɔɔdɔ cɛ rɔɔdɔ yɔ yɔ̱a̱th thi̱n. Cakɔ pak. And then mëë cakɔ pak, ɣän kɔn ɛ wut rial Gatwec Puɔc kɛ wut rial Daga cakɔ wut a calculate ɣöö min bi kɔn lo̱k ɛ den ŋu. Then cakɔ go̱r ba DK Matthew ba cɔl kɛ ɣöö DK jɛn ɛ käc raar kä Sudan. Cɛ wä ni kä mi cɔal Tanzania. So cakɔ go̱r kɛ ɣöö bakɔ ruac kɛ DK. Then mëë cɛ nɛy gäi thilɛ gua̱a̱th ci da̱ŋ wä ɣän ni bä wä. Da̱k Ga̱a̱c ɛ politician ci da̱k ci jiɛɛn cɛ wä ni kä Tanzania. Cɛ wä la DK, ci DK cɛ agree cɛ wä ɣän a dee wä dun wä thilɛ ŋa̱t di ci buny mi nhök wä kɛ wä ciöt ja̱a̱r i̱ bunyni. Ɛ jɛn ni dan ɛ governor kä Malakal wa ɛ cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ näk kɛ na da̱a̱k. Mëë ci message luny kä kɔ cakɔ jiɛɛn ca wä kä buny amɛ lät kɛ na gan la cɔl a bar. Ca kɔ la̱tdɛ. Ca bar wä gɔaa cɛ wä bä mɛrɛ thi̱n bä wec. A bar cɛ wä report gɔaa kuɛ report thi̱n ci ruac mɛ wä ni kä security ca wä ya. Mëë ram mi bee ko bä kam gan ni mɛ wä la̱tdɛ a jɛ ram mi di̱i̱t ŋäth kɛn a bee. Cua DK cua moc kɛ visa bunyni. Then cu DK ben kɛɛl kɛnɛ Da̱k Ga̱a̱c kɛ Guk Rik, kɛ Guk Rik tëë kɔ kɛɛl. Ɛn jɛn mëë ci nɛy ruac kɛ DK la ɣöö dee nɛy wä kɛ jɛ lɔcda ŋot dee nɛy ma muɔc kɛ cay nuɔr bay. A ɣöö dee nɛy wä kɛ kui̱c mɔ ci wä tuɔɔk ci DK nɛy jiö dhɔɔlɔ cɛ wä yɛn a cia kui̱dun cia la. Ma lul a kua wä thiäŋ ɣän. Ɣän a ca wut di̱i̱t. Mi tëë riɛk mi wä jek a bä wä li̱w. Thilɛ cɛ bi lɛ diɛɛr jɛ ŋuan dee li̱w kɛ ɣä. Duel duel cä thuɔk dap. Duel kɔr duel kuak lɔ la da wa ram bi wä ram kɛl kɛ lɔ guuk mɛ jɛn bi nɛy wä. Bɛ nɛy kula wee noŋ pi̱i̱ wä bi nɛy wä thädi kä. Ci nɛy wä gɔaa cuɛ nɛy wä ba duel ti nɛy kɛ university gua̱th mɔ kä Arat Kilo. So gua̱th mɔ cu DK cuɛ wä kɛnɛ Da̱k Ga̱a̱c. Ɛ jɛn ɛ cu com ni kä kuac lɔw cua mal cua wä la̱t. Mɛ mëë ci mal wä gɔaa kɛ kɔr runä. Then kɛ 97 ci mal cɛ thuɔ̱k ca ma ca yɔt kä Nathir pay bä ŋuan kɛ 88. And then ci DK Cɛ te thɔŋ amäni cɛ ŋäc mëë ci Kɔaŋ Col cikɛ mat kɛnɛ Nyuɔl Ba̱ny. Cikɛ luny kä kɔ cikɛ ben. Nɛy ti nyin ŋuan cikɛ ben kä kɔ loc kɛ nɛy tɛth lɔaac kä ɣöö maluni cɛ succeed. Nɛy ben duɔl kä mi yual i̱ police garage. Gat Ba̱ny. Kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ nath Lin ni nath Joseph Kuɔ̱ɔ̱ŋ ni. Kɛ Ya̱a̱ Jarop. Inɔ. Cukɛ ben kɛn diaal a tɛth lɔaac mi di̱i̱t ca la̱r nɛy. Ci mal ci gɔaa cu lia̱a̱ cu ŋuɔk kä Nasir kä Anyanya 2 kɛnɛ SPLA. Kɛ kɛn lät kɔn tin la lat kɛ kɔn. Cakɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɔn arba ni buk gat gua̱a̱r canɛ lät ɛlɔ̱ŋ mɛ cäŋ ni mëë cia ŋal jiɛɛn cakɛ kui̱dan cakɛ kɔn lät. Ama lëëdan ɛ ŋo̱o̱k ko̱r ka ma SPLA kɛnɛ Anyanya 2 kɛn kɔn ni ti lat kɛ jɛ. Lorɛ mëë la lar kɛ ci wur a lar kärɔa ɛ wur a lar kärɔa dɛ. Cakɔ lat mi bumbum cakɔ lat kä wä mëë dan wä cakɔ kui̱ SPLA jɛn i̱ kuɛ lɛ jɛ gua̱a̱th duŋ kä Riek Machar ni jiök i̱ thilɛ kum mi di käp a ci te rɛydɛ. Kɛ ɣöö ci nyin kɛ diaal cikɛ bi ŋa̱c. Yɛn a mat rɔ rɛy. Bi duel bɔɔdun a bia kulɛ keep alive. Then cuanɛ cu nhɔk kä SPLA, cuanɛ moc kɛ yio̱w ku dhie ti la nɛy a käp kɛ pay. Yio̱w rɔ nɛy ni rɔ ba bi cam dholi nuɔɔri diaal wanɛ ma ci wi̱c däk piny ni. Mëë canɛ kuany ɣän ɛ Puɔc Wakä, Puɔc Wakä jɛ ram mi la chairman ɛn ran finance Wakä mɛ kuäär kä information. Dɔ̱k Kuɔth gak ɛ information kɛn dɔ̱k kɔn nɛy tëë ca kuany. La nɛy yio̱w no̱o̱ŋ Wakä bɛ no̱o̱ŋ a ran kilo ŋuan a bi nɛy kɛ bi cam cu nɛy rɔ yɔm mɛ nɛy. Ɛ la kɛl. Ɛ jɛ ta̱a̱ na la ɛ ci wä tuɔɔk kä kɔ kɔn cakɔ ti gɔw cakɔ kɛ lat kuan ɛ ɣöö rik ro̱o̱l a kärɛ wä mi jiac kärɛ ciɛ mɛ cikɛ rɔl nyɔk jiɛ cikɛ lɛ wä thuk tëë kɔn ɛ a lat cikɛ ruic kä cakɔ päl. That tɛr ci la ci ruac mi gɔaa ciɛ lat. Ciɛ ji̱ politician puc kä ciɛ ji̱n ŋa̱t kä ciɛ ji̱n ram mi dɔ̱diɛn kä ti kɔ kɛ ciɛ ji̱n historian, but ji̱n prophet kɛ ti lat i̱di̱i̱t. Ɛn prophet ji̱n la gua̱n naath ɔ ɛ ji̱n ku kɛn la di̱th kä kɔ̱kiɛn ti. Kɛ advice ti min di lät kä na lɔ do di ni jɛn thiɛk ni jɛn kä ba ŋäth ni jɛ. Rɛy kä mi dan cɛ Kuoth ɛ ka̱m rɛy muc ni ku. Kɔn mi dan ca kɛk ni wä liŋ ŋuɔ̱n ni kä kɛm. Tëëkɛ ŋa̱t ni ka̱thi̱n ni ti cia dit Ŋundɛŋ, dit Ŋundɛŋ mëëdan mi ca thuɔ̱k lar kɛ duun ji̱ Nuäär a lär thäŋ kɛw gal. Ɛn dit Ŋundɛŋ ni piny kulɛ thiëŋ ni ji̱n buk pal mɛ ji̱n ɛ wäk ɛ lath rɛy ka̱thi̱n ni kä Australia. Kuk lɛ nyɔk ɛ jɛ kä Africa. If I'm wrong kä ba lar. Ci nɛy kɛ wä liŋ ni ka di̱t, nɛy wä liŋ ni kä di̱t mɛ. Ɛ wä kɛ di̱t Ŋundɛŋ, kɛ wä di̱t Ŋundɛŋ ca kɛ dee pa̱r wec. Ɛ tɛmɛ ci Nuääri diaal cikɛ wä thi̱n ɛ te prophet mi cɛ ni kɛ dɔ̱diɛn. You are the source, ji̱n foundation of that. Jiök dhol America wuni. Pal ni Kuoth an raan gɔaa ni pal ni Kuoth mi naan ni Kuoth bu dɔɔni. Kuakɛ jɛ kä ka̱th thi̱n. Ni kual luak Kuoth.